Já, komið sæl og blessuð. Velkomin að Rauða borðinu mánudaginn 7. október. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér María Lilja Ingveldardóttir Þrastardóttir Kemp. Vertu velkomin. Já, þakka fyrir. Þú ætlar að vera með umræðu hér á eftir í þættinum. Við víkjum að því eftir andartak en við ætlum að byrja á eða öllu heldur þá ætla ég að snúa því við og segja ykkur á hverju þátturinn endar. Hann endar á rauðum heimsbókmenntum, getum maður sagt. Það eru bókmenntafræðingarnir Anna Björk Einarsdóttir og Benedikt Hjartarson sem eru gestaritstjórar ritsins, koma og fjalla rauðar heimsbókmenntir. Segja okkur frá áhrifum þeirra á menningu og pólitík. Þetta verða lok þáttarins en María, þú ætlar svo að fjalla tímamót. Já, það ár liðið núna 7. október frá innrás í rauninni af þjóðarmorðinu á Gaza og við ætlum að fá til okkar fólk bara víðsvegar að sem hefur tekið þátt í mótmælum þetta síðasta ár. Já. Og mótmælt stefnu okkar eigin stjórnvalda í málaflokkinum og hefur verið þetta mikið svona vinklað í allan aktivisma tengdan Palestínu og nú Líbanon. Já, sko upplifun margra að við vorum með svona ákveðna von, ákveðin þrótt, ákveðin kraft, kannski bara, fyrir hálfu ári en það mikið myrkur yfir og máttleysi kannski hjá mörgum og svona örvænting hjá mörgum sem hafa fylgst með þessu máli upp á síðkast. Kannast ekki við það? Jú, ég kannast við það og maður dettur alltaf niður í djúpa dali svona á milli en eins og hún Asil Al-Masri, vinkona mín sem hingað kom úr þjóðarmorðinu og misti fót og fjölskylduna sína alla, ungstúlka, sagði á útifundi núna bara síðustu helgi að ef við höfum ekki vonina þá höfum við ekki neitt og hún biðlaði til okkar Íslendinga og sína samborgara því nú hún íslenskur ríkisborgari og að missa ekki þróttinn sama hvað. En eftir að þetta ástand skapaðist þá hefur þú sjálf farið til útlanda í því skyni að bjarga fólki. Jú, mikið rétt. Við tókum bara fram fyrir hendurnar á íslensku ríkisstjórninni. Það er kannski bara einfaldast að segja frá því þannig. Þannig voru dvalarleyfishafar íslenskir dvalarleyfishafar fastir í stríði á Gaza og okkur fannst bara ekkert ganga nú rætt hérna, þannig að við skelltum okkur út. Líka við bara undir sólarhring og vorum við komnar á staðinn og reyndum bara okkar besta að ná þaðan út fólki sem svo tókst á endanum og við erum að tala þetta í kjölfar þjóðarsöfnunar og alls þess sem fylgdi í kjölfarið og við söfnuðum 90 milljónum og það komu 200 manns með okkur út og vegum sjálfboðaliða frá Íslandi. Það sem auðvitað aldrei gleðilegt líka í þessu öllu saman. Það verður spennandi að fylgjast með umræðinni hjá þér. Við ætlum líka að ræða hamp og kannabis við 4 konur. Það Lára Bryndís Pálmadóttir sem hefur tekið inn CBD-olíu vegna verkja. Hún kemur og Brynhildur Artúrsdóttir, hún móðir stúlku með flogaveiki sem hefur líka notað CBD. Nú kunnulegt andlit, Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir tekur þátt í þessari umræðu. Hún aðstandandi náttúrulega sjúkling sem tók inn kannabisolíur og Þórunn Jónsdóttir verður hér líka stofnandi og varaformaður í HAMP-félaginu. Hún stendur fyrir ráðstefnu HAMP. Ég held að sé næstu helgi en það skýrist betur á eftir. En við ætlum að hefja þennan fund með íslenskri pólitík, fjalla vinstrið, landsfund VG helgina. Hvað fannst þér svona standa upp úr þar, María?
Já, bara að þau hafi kannski ekki lagst alveg í kör. Já. En ég meina, það þú veist. Þau hefði svo sviðsmynd geta komið upp að þau bara pakka saman. Já, þú veist, maður finnst það svona eðlilegt, sko, en ég meina, svona tek ofana fyrir þeim, fyrir þróttin. Já, einmitt. Hann, Gunnar Smári, hann færi hér fjölda fólks til þess að ræða VG frá ýmsum sjónarhóðnum og sjálfur mun ég ræða við Ólaf Þ. Harðarsson, prófessor emeritus. Hann nú sennilega svona einn snjallasti stjórnmála skýrandi Íslands sögunar og við ætlum að velta því upp hvað tíðindunum helgina hverju þau breyta fyrir ríkisstjórnarsamstarfið og hverju þau breyta fyrir VG áfram. En það styttist í það þá að við hefjum dagskrána með pólitík vinstrið, hóp umræðu sem að Gunnar Smári stýrir. En áður en við fáum örlítil skilaboð og hefjum svo þáttinn þá minnum við ykkur hlustendur á það að það hnappur á vefsíðunni samstöðin.is sem ástendur áskrift og ef einhver ykkar langar til að styðja okkur og hvetja okkur til frekari verka, þá alltaf góð hugmynd að styrkja samstöðina. Þið getið eignast þennan fjölmiðil, hlutdeildið í þessum fjölmiðil með hóflegu mánaðargjaldi 2.500 krónum. Einnig að minna á það að ef þið hafið eitthvað gott okkar dagskrá að segja þá endilega segið fólki frá okkur. Við erum svona hægt og rólega að öðlast meiri útbreiðslu. Góðir hlutir gerast hægt, segir einhvers staðar. En við teljum að við skiptum töluverðu máli í þjóðmálaumræðunni og við fáum ofta að heyra það frá ykkur og við erum útvarpsstöð 89,1, við erum númer 5 á sjónvarpi Símans, við erum á hlaðvarpsveitum YouTube, við erum spilarinn.is, við erum ansi víða miðað við hvað við erum fá og smá, en takk fyrir að styrkja okkur, takk fyrir að horfa á okkur og eftir andartak hefst fyrsti kafli. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímaleigu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Nú ætlum við að ræða vinstrið, við getum sagt vinstrið eftir VG, við ætlum að vera kaldaðinn, en VG var með flokksþing helgina, þar sem var svolítið tekist á framtíðina, hvert VG ætlaði að fara og hvort það tekist að endurreisa, finna ræturnar eins og sagtir. Við höfum oft rætt VG hérna og ýmsir haft skoðanir á stefnu flokksins að undanförnu. Það var hópur á þinginu sem að vildi leggja það til að stjórnarsamstarfinu er slítið strax, að þetta væri fullreynt. Við höfum rætt að hérna við Rauðaborðu oft og ég man eftir einu sinni að þá vorum við að ræða þessa stöðu við Drífu Snædal sem frægt sagði að það var eins og að éta skít að vera í samstarfi við Sjálfstæðisflokkinn fyrir VG. Að hún sagði einhvern veginn að þessi lína eða þessi stefna sem hefði verið rekin undanfarin 7 ár hefði ekki bara eyðilagt VG, heldur eyðilagt vinstrið á Íslandi. Og þess vegna ætla ég að fá hingað fólk til þess að ræða svolítið VG og vinstrið á Íslandi. Hérna eru komin Rósa Björk Brynjólfsdóttir sem fyrrverandi þingkona, bæði VG, það ekki? Jú. Og Einar Ólafsson, skáld og bókavörður. Og einn af þeim sem að flutti þessa tillögu sem við nefndi hérna áðan að stjórnarsamstarfinu er slitið strax. Margrét Pétursdóttir verkakona sem var einu sinni varaþingkona VG, eða ekki? Já, og Guðmundur Auðunsson, hagfræðingur sem hefur kosið VG, varstu ekkert að lista? Ég var í framboði á sama lista og Margrét hérna, við unnum saman í þeim kosningum 2009. Þetta er fólk sem er
á allt fortíð inn í VG. Við getum sagt að hérna veri rætur VG, ég veit ekki hvort það veri rétt. Sem við erum að leita það núna, Einar, þetta rætunar? Ég var að hugsa að ég hefði kannski átt að bara nefna það hérna því að það verður nú að leita rótónum sko á þessum fundi, þá því kannski átt að segja, það þarna Rósa og Magga og Guðmundur Auðunsson og þetta eru rætur. Já, hérna eru símanúmerinn og ringi bara í þær eða þið vilja náða sambandið við þau. Það náttúrulega þannig í þessu flokki sem hefur skroppið svona mikið saman að hérna, ef maður er að tala gamla góða VG, þá er náttúrulega stór hlutið bara farin. Rætunar eru út allt. Já, ég veit nú ekki sko það er eitthvað slatti farin en kannski í rauninni ekkert svo óskaplega margir sko. Ég held að það sé meira kjósendurnir sem að fóru. Herðu, en tillagan hérna sem að þú lagðir fram með öðrum að slíta stjórnarsamstöðu strax, hún var ekki samþykkt? Ekki upphaflega tillagan sko, þannig að það varð niðurstaðan var að endurskoðana og flytja í svona veikari mynd, getum við sagt. Þú hefði viljað að bara niðurstaða núna í dag væri það að Svandís færi og tilkynnti Bjarna og Sigurði að VG væri fara út úr ríkisstjórn? Já, ég hefði viljað þó að það var náttúrulega upphaflega hugmyndin, en ég veit líka að það eru svo sem sko alveg rök með og móti því, þetta svolítið bratt að bara halda landsfundum einhverja helgi og viku og á mánudeginum standi formaður flokksins uppi með það að fundurinn hafi bara ákveðið að slíta stjórnarsamstarfi. Það gerði Samfylkingin í Þjóðlífskjallaranum 2009? Já. Það gerði Björt Framtíð á fundi sem að Heim í stofu, hann var náttúrulega að hluta til var hann rafræn, en það voru fleiri en komast fyrir í þessari stofu, reikna ég með. Já. Og þetta hefur gerst áður, þetta er bara klassískt, það hefur bara komið nóg, þetta er röng stefna á hættuminni. Já. En reyndar sko var nú í umræðum á fundinum, þá var nú verið að vísa í slegt annað svona eins og til þess þegar Björt Framtíð slit og svona og það eru kannski ekki alltaf sömu aðstæður þegar svona gerist þegar Samfylkingin sleit þarna á sínum tíma, þá var í rauninni ekkert annað í boði af því að það var bara Austurvöllur var bara dag eftir dag fullur af fólki og svona sko En hins vegar eins og ég sagði sko þegar ég var alltaf andvígur þessu stjórnarsamstarfi frá upphafi og ég sagði í ræður sem ég flutti á flokksráðsfundi 2017 þegar var samþykkt að fara í þessa stjórn og ég greiddi atkvæði á móti og þá sagði ég meðal annars að ég sæi alveg fram á það að það myndi halda áfram að verða fundir á Austurvelli þó að VG væri komið í ríkisstjórn og það sannaðist nú bara núna daginn þegar verkalýðshreyfingin hélt fund og þá var mér nú orðið sko að þegar að verkalýðshreyfingin væri farin að boða fund til að mótmæla aðgerðum stjórnarinnar fyrir utan alltaf fylgistap og allt það að þá væri náttúrulega komið kannski að því að vinstri flokkur eins og VG yrði bara að hugsa sig vel hvort að þetta halda þessu áfram. Flokkur sem á rætur í sósíalískri verkalýðsbaráttu verkalýðshreyfingarinnar. Já. Þegar verkalýðshreyfingin er farin að mótmæla slíku flokki þá er náttúrulega eitthvað stórkvæmt. Já, og þá er bara spurningi er hægt að halda eitthvað áfram. Nú það var samt sem sagt niðurstaðan var þessi að það var sest niður og þetta var náttúrulega líka svona spurningum það ef að það vissi í rauninni enginn almennilega hvernig færi með þessa tillögu ef hún yrði bara einfallega felld þá yrði það slæmstaða og eiginlega var sko forustan svolítið í kannski þeirri svona klemmu að vilja hvort ég láta samþykkja hann ég fella. Þetta ég var að útskýrta fyrir manni áðan. Það var þess að VG vildi taka kökuna og klíninni framann í Bjarna Benediktsson. Það vildi líka éta hana og geima hana. Já, það var kannski eitthvað svoleiðis. Þetta var svolítið svona óskikja að þú gætir eiginlega gert hvað sem við kökuna. Sko. Já. Sagt þetta en gert hitt. Já. Þannig að sömuleyti fyrir okkur sem stöndum fyrir utan VG þetta mjög skrítið niðurstaða sko. Þetta að lesa í hana, hvað merkir þetta eiginlega? Já, ég skil það vel og því leyti þá kannski þetta svolítið
svolítið svona ekki alveg nógu góð niðurstaða finnst mér og mér þetta er kannski of loðið en þannig samt komin hérna semst vilji landsfundarins að það verði farið að huga mjög að því að slíta þessu stjórnarsamstarfi í tillögunni eins og hún kom fram þá eins og hún varði á endanum þá gert ráð fyrir kosningum í vor en það geta þess vegna verið fyrir því að það líka gert lögð áhersla á að ráðherra VFD og þingflokkur standi mjög fast á félagslegum gildum í því sem þarf að gera núna og þannig er í rauninni undirtónni sá að það sé alveg hugsanlegt að slíta þess vegna. Engin undarlandssemi og það getur leitt þess að aðrir flokkar myndu henda VFD út úr ríkisstjórninni. Já. Herðu, Rósa, þú varst sammála Einari 2017 að þetta veri ekki heillaspor að fara í þessa ríkisstjórn? Það er rétt. Hvað finnst þér þess að samþykkt þannig endrast þetta hæðast á sig? Þetta er svolítið eins og pabbi dauður og við munum jarða neitt næstu missurum. Þessa ályktun? Já. Hvað lestu úr henni? Hvað þýðir þetta? Já, mér finnst eins og Einar segir sjálfur að niðurstaðan er mjög loðin og mjög svona útvötnuð frá upphaflegu tillögunni en ég held nú að á þess að ég hafi rætt við Einar fyrir þennan þátt og held ég nú að markmið með tillögunni hafi nú líka verið það að sýna kannski þungan í félögum og þungan í þessari kröfu flokksfélaga að það sé einhvers staðar komið gott en ég minna við vitum öll að það er nánast hérna hryglur í þessu stjórnarsamstarfi í hverju viku þannig að þetta verður erfiður vetur og það eru flestir gera ráð fyrir því að það verður kosið fyrir heldur en í október næstkomandi þegar raun og veru kjörtímabilið er hérna lokið. Og vor getur þýtt maí, vor getur líka þýtt mars. Og ég minna fyrir landsfund á segir náttúrulega Svandís það í fjölmiðlum að hún sé þess fylgjandi að stefna að kosningum í vor. Þannig að ég held að svona umræðan þessa ályktun og hvað í henni felist hafi kannski frekar verið markmið þeirra sem að stóða ályktuninni frekar en ætla að fara á mánudegi og henda nýjum formanni beint í það verkefni sko. En hefðu ekki viljað fá bara atkvæðagreiðslu það hérna réttu penn sem að vilja slíta stjórnarsamstarfi núna? Hefðu ekki viljað það? Sko þetta er nú dálítið til í þess sem Rósa Björk segir að það var kannski ekki endilega meiningin að það yrði hérna örugglega bara strax slitið í stjórninni en við hefðum kannski alveg eins viljað fá bara sko ég hefði gjarnan viljað kannski að það kæmi þá bara þannig að það kæmi með breytingartillaga við þessa tillögu það yrði kosið hana og það gengi þannig en þetta var dregin tilbaka og búin til svona já, svo var náttúrulega líka sú sko hérna áhætt að það kemur bara hreinlega frávísunartillaga og frávísunartillaga þarf bara að taka fyrir strax án umræðu og þar með hefði til að hann verið bara úr sögunni þannig að það var svona margt að líta með það að hvernig ætti að koma þessu í gegn þetta var En er það ekki, Rósa, stundum er það bara þannig að það er komið tími til þess að við segjum bara af eða á. Það er ekki alltaf hægt að búa til einhverja svona málamilun og já á það ber hins vegar að líta og hins vegar er náttúrulega mörg sjónarmið í þessu. Já, en það hefur líka bara spurning hvenær er nóg komið og hvenær er... En er það ekki komið þannig í sögu VFG núna þegar það er að mælast sko við 3%? Sko? Jú, það er raun og veru bara, fyrir mér persónulega finnst mér bara mjög dapurlegt að horfa á það að Vinstri-hreyfingin grænt framboð sé að mæla svona lágt og fyrir utan þing. Vegna þess að hérna við sem að sitjum hér við borðið, við náttúrulega höfum, eins og þú nefndir, höfum all okkar forsögu og sögu í þessari hreyfingu og ég get nú ekki trúa því að við viljum það að hún hverfi alveg, en allavega tala ég fyrir mína hönd að það er ekki... Flokkar er náttúrulega líka bara eins og hljómsveitir og það er bara... Já, og svo... Bara fyrir líð og stofna nýja hljómsveit og... Já, en ég minna það... Já, akkurat, en það fyrir eftir hvers konar hljómsveit það er. En skilur, maður getur líka veltið fyrir sér, sko, er fyrir löngu búið að draga þessa rauðu línu eða er löngu komið, sko, nóg? Akkur er komið nóg núna?
þegar við erum að nálgast kosningar. Það vandinn, sko. Ef þú ferð alltaf við þröskuldin og það á endanum verður að segja þótt að þröskuldur sem ég gæti farið yfir núna sé lágur með alla sem ég farið yfir hingað, þá bara komið og við erum komin á Ég hef ákveðin skilning á því líka að forysta vinstrihreyfingarinnar Græns framboðs með nýjum formanni svona vilji nú afgreiða þessi fjárlög fyrst sko, áður en að það dregur eitthvað meira til ég hef alveg skilning á því að klára fjárlögin sem að náttúrulega verið að fara að vinna í núna á þinginu. Gæti það ekki bara sprengt ríkisstjórnina líka? Jú, það getur líka vel verið, það getur bara verið til þess að það sé ákveðin atriði þar inni sem að bara verði niðurstaða að það bara sé ekki lengra haldið. Nokkur 1000 milljarðar sem gætu? Já, ég meina það líka. Ef maður tekur það sem Einar var að segja að það væri erindi þingsins til þingflokksins að þá það þannig að það bara mjög líklegt. Þú meina landsfundarins. Landsfundarins, þá það bara mjög líklegt að þingflokkur og ráðherralið VG gerir slíkar kröfur breytingar á fjárlögunum að Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn geti ekki kynnt í. Já, allavega held ég að núna þegar formenn stjórnarflokkana hittast og ræða saman að þá að sjálfsögðu þetta eitt af því sem að Svandís hlýtur að koma með því borði og við þau samtöl. Þannig að það ekki þetta svolítið vegur þyngra heldur en að einhverju þingmenn tuði eitthvað eins og þingmenn Sjálfstæðisflokksins heldur þarna heill landsfundur sem kemur og kemur sér niður ákveðan skilaboð inn í forystuna inn í þingflokkin þannig að það eitthvað sem að held ég að þurfa að taka upp í samtali við ríkisstjórnarborðið. Það alveg á hreinu. Margrét og Guðmundur, þið eru farin úr VG og eru ósátt við þá leið sem að flokkurinn hefur valið? Já. Ég nefndi að því að Drífa held ég að við satt þetta tvisvar við borðið sko, að þessi stefna sem við getum kennt bara við Katrínu að við ekki bara eyðilagt VG eins og við getum alveg sagt að sé staðan í dag. Það má vel vera að setja endur eins og VG en ég meina VG eiginlega þú veist, ég held að flesti sem hafa tekið þátt í hreyfingu bara þetta ekki þangað sem við ætluðum sko. En hafi líka eyðilagt vinstrið. Nei, ég er ekki sammála því heldur. En þá það margt í þessu sko. Hún segir að bara með því að gera þetta þá til þess að koma á vinstri stjórn og eitthvað fleira þá verður að vera tenging á milli VG og Samfylkingarinnar að með því að hafa vinstri svona bæði í og utan stjórnar og fleira. Ég held að hún sé að meina það. Já, ég held að við þurfum að kíkja aðeins að skoða aðeins sko hver grunnurinn af því að VG verður til og ég held að það sé mjög mikilvægt og ástæðan fyrir ég gerðist stofnfélagi í VG var meðal hans áskóð sína rætur í þessari sögu. Ég held að við ætlum að ræða vinstri svona breytt og stöðu VG að þá held ég að þetta sé svolítið mikilvægt. Það að þegar Samfylkingin stofnuð að þá það í uppgangi tíma þegar að blerismin að ná í gegn og í raun og veru Samfylkingin verður að nýfrjálshyggjuflokki með félagslegu ívafi. Og það var ákveðin að þetta á uppsveiflu nýju frjálshyggjunar þegar þetta gerist kringum aldamótin og það ákveðin hópur í samfélaginu sem að sætti sig ekki við þetta. Ég vildi kalla þennan kannski hóp kannski róttæklinga á suðvesturhorninu mikið þannig að þetta svona hei róttæka Reykjavík, við getum orðað að þannig. Til viðbóta við þetta einn grunnurinn af VG eins og ég sé þetta. Annar hópur það sem ég vil kalla vinstri sinnaða framsóknarmenn, svona í kringu Stengri og Sigfússon og sem að sættu sig ekki við þessar vegferð sem að Samfylkingin að fara og sérstaklega gagnvart alþjóðahyggju og svo framvegis. Og þriðji hópurinn mikið af ungu fólki sérstaklega sem kemur inn í umhverfisþáttum þá mikið í gegnum mótmælinga Kárahnjúkavirkjunum og þetta eru svona 3 kjarnarnir sem að verður til og Samfylkingunni í vinstri grænum svona ákveðnu liti gegn Samfylkingunni þannig að VG En feministar, eru þeir ekki þarna? Jú, feministar, en sko ég held að feministka byltingin hún gerist líka nefn Samfylkingarinnar. Þannig ég svona aðeins að finna sko, og ég held að það að gerast báðum megin á vinstri vagnum og þetta líka hluti af ákveðnu leiti svona sjálfsmyndar eða identity politics, svo ég sletta aðeins ensku, sem að það eru félagsleg málefni sem skipta máli
en VG allavega í upphafi leit á efnahagsmálin líka sem mikilvæg og Samfylkingin raun og veru búin að samþykkja það að nýfrjálshyggju hagkerfi sé það reyna rétt á og þá farið það bara að snúast félagslega lausnir ákveðnar og hópastjórnmál baráttu réttindamál, homma, lesbía, feminisma og svo framvegis. Og þetta held ég gerist og þetta bæði innan VG og Samfylkingar og þess vegna nefndi ég þetta ekki, en þetta vissulega þáttur inn í VG. Sko vandamáli við þetta og VG mátti eiga það, þeir stóðu, þetta var eini flokkurinn sem var að vara við frjálshyggjusöllinu, þetta sökkinu, sem að leiddi síðan til hrunsins. Og þess vegna var ég mjög ánægður með stöðuna sem gerðist, svo ég hlaupi líka bara hratt yfir. Sko vinstristjórnin 2009-2013 voru vonbrigði, sérstaklega fyrir róttæklinga sem mig. Og það voru tækifæri sem að genga okkur úr greipum, þó að margt hafi verið vel gert. Það voru tækifæri, til dæmis að allt í einu eignaðist almenningur í gegnum opinber félög og banka, stóran hlut, mikið af húsnæði. Hvers vegna var þetta ekki sett inn í félagslegt húsnæðisbatteri? Alla áspyrki og allar þessar íbúðir sem var að taka af fólki. Og svo þetta fyrsta sem að ríkisstjórn Sjálfstæðis- og Framsóknarflokks gerir að selja þetta fyrir slik. Þetta einn af grunnmistökum sem leiðir meðal annars til húsnæðiskreppunum sem við höfum í dag. Og svo kemur stóra sjokki, þannig að það er komin ákveðin vonbrigði þarna innan vinstri vangsins. Og svo þegar VG gengur í samstarf með Sjálfstæðisflokknum, að þá það bara allt og stór biti fyrir marga að gleypa. Ég veit að Einar hefur lengra langlunda geð en margir aðrir, en fólk fór skelfingu lostu og þetta frækt hvernig Drífa fór. Og svo var þetta verra og verra. Ég verða að viðurkenna það, ég sagði mikið alveg strax úr VG, en það tók mig ekki langan tíma að gera það. Og þá svona ákveð tráma sem að fólk að gangi í gegnum, sko, á vinstri vangnum. Ástarsorg. Og sem betur fer fyrir okkur, sem að komum úr þessum, sko, svo ég fari aftur í þessuna kjarnana sem upphaflega, svona þessu róttæka Suðvesturhorts kjarna, að við fundum okkur í sósíalistaflokknum, allavega mörg hver. Og ég held að það hafi bjargað því að við urðum ekki landlaus. Og ég held að það hafi skipt gífurlega miklu máli. Svo ég veit þetta er búin að vera svolítið löngu máli, en þannig ég okkur að komin að því. Ég held að sósíalistaflokkurinn hafi í raun og veru bjargað vinstrinu á þessu leiti að þessi róttækni, hún fær sér farveg sem getur haldið áfram. Þessi róttækni, ég veit að ákveði róttækt fólk innan VG, en ég held að þessi róttækni sé marguleiti farin, en það flokkurinn er mjög lítill á það sem ætti að vera höfuðvíð hans hérna Suðvesturhorninu. Framsóknarmennskan má ekki segja það að ekki alveg eins vel inn í framsókn heima. Umhverfisveisinnar eru bara finnst margir landlausi vegna þess að þeim finnst ekkert að vera gert. VG búin að vera ríkisstjórn, meðal annars átt að tryggja umhverfismálin þar. Þannig að staðan hjá VG ætti ekki að koma mannum óvart vegna þess að allir þessi þætti sem byggðu flokkin uppálega eru smátt og smátt að hverfa. Þó einstaklingar innan flokksins kannski tilheyra þessum mismunandi hópum. Þannig að þessi þrífætti kollur að hann er allir fættirnir farnir. Já, í raun og veru. Kannski hangir helst á framsóknarfótinu. Magga, hvað? Já, ég meina, þú veist, auðvitað er þannig að það er erfitt alltaf að sameina kannski marga hópa innan einhvers eins svona undir einhverju hulu, en ég held að það sem hafi byrjað að gerjast rosalega fljótt. Steingrímur J. var náttúrulega mjög sterkur karakter, sterkur pólitíkus. Ég held að framsóknin hafi komið með honum og ég held að hún hafi svolítið sýrt róttæknina í VG. Og á tímabili þá var eiginlega fannst mér sko það eina sem að var sterkasta afli sem var að vinna gegn því, það voru feministar. Þeir voru ansi sterkir í einhver ár og gerðu bara mun meira heldur en að ég myndi segja margur annar hópurinn gerði innan VG. En ég held að hafa ansi margir feministar farið einmitt úr VG þegar þetta samstarf byrjaði og það vantar alveg held ég mikið svona þann geira innan VG núna í dag.
Kannski fara einhverju tilbaka því að Svandís er orðin formaður, ég veit það ekki. En ég held að það taki jafnvel áratugi fyrir VG að finna einhverja róttækni aftur sko, vegna þess að hún var bara farin. Og annað sem er kannski einkennandi bara fyrir pólitíkina almennt í dag og svo sannarlega fyrir VG og mér finnst það hafa verið í svolítið langan tíma, sambandi við innra starfið innan flokkana, það er lýðræðið. Mjög algengt og það var það sem að pirraði mjög marga innan VG á þessum tíma og mig alveg svakalega. Það var hvernig var tekið á málum oft á landsfundum og aukafundum, hvernig öll málefni voru tekin, þau voru ekki rædd meðal fólksins, heldur átti þingflokkurinn að fá þau til sín og ræða þau. Þetta drepur þetta allt niður, allt starf, allar róttækni, allt grasrótastarf, ef að fólki sjálft fær ekki að meðhöndla málefni. Og þetta þoli ég ekki og þetta finnst mér einhvern veginn bara, ég fæ svona flashback þegar ég heyri hvernig var farið með málefni sem Einar kom með upp núna á landsfundurum. Það er alltaf, það er alltaf tekið og já. Ágættu súpu sem hann kom með að hún var þynnt út og endaði svo með eitthvað sem... Þetta kemur ekkert óvart. Svona öfug naglasúpa. Akkurat. Ég get að mörgu tekið undir þessa greiningu sem að Guðmundur var með hérna áður. Ég held þetta sé nú svolítið svip og ég var að tala mig hérna í viðtali við þig hérna fyrir nokkrum mánuðum. Þá held ég hafi sagt þetta á eitthvað í svipaðan hátt með tilkomu VG og þetta. En ég get líka sko tekið undir með þetta sem að þú vitnar þarna í Drífu með að hérna og það sem mér finnst kannski einmitt vera eitt af því sem er alvarlegt við þetta stjórnarsamstarf, það var í rauninni hvað það fer illa með vinstrihreyfinguna og má kannski segja þá að tilkoma sósíalistaflokksins breyti þar talsverðu en hérna Það er ekki alveg þannig Einar því að sósíalistar hafa verið að gagnrýna þetta stjórnarsamstarf og fleira og sem að veldur svona mikill úlfúð og ég tók sérna forsetaframboð Katrínar. Það var alveg ævintýralegt hvað það var eitthvað tilfinningasamt og því að við vorum bara að segja hér að við töldum bara enga líkur á því að myndi vera kjósið forseti. Að þá fekk maður yfir sig svona kulda og guðsu frá vinstrafólki sem að manni finnst þetta að vera mál sem að bara þessi frálegt að segja verið að kljúfa fólk sem að gæti átt einhverja samleið í pólitík sko, hvort að ykkur verið forsetið ekki. Já, ég tek bara alveg undir þetta sko, alveg. En ég held sko að, og það er náttúrulega það sem er sko hérna með þegar flokkur eins og VG fer í ríkisstjórn. Nú er VG og hefur bara alltaf verið náttúrulega bara svona, umbóta flokkur og ég sko gammal byltingarsinni og hérna fylkingu byltingarsinnar kommunistar svo hétt á sínum tíma eða þannig að semst að ég hérna ég leit bara á að það væri erindi fyrir flokk eins og VG þegar stofnaður sem að kæmi hérna róttækur umbótaflokkur með hérna umhverfisstefnu og sterka félagshyggju en það er samt þannig og þannig flokkur kannski hérna eða kannski alltaf í eðli þess flokks að leitast við að komast eitthvað í valdastöðu segi það ekki sko, þetta er ekki eins og litli byltingaflokkur sem ég var í gamla dagar en samt er það þannig að það er ekki sko sama hvenar. Þetta er talsvert ólíkt því þegar sósíalistaflokkurinn fór hérna í gamla daga í nýsköpunarstjórninni til dæmis. Sko, það sem að sko sjálfstæðisflokkurinn var til í að gera hvað sem er til þess að komast í stjórn og gaf mikið eftir. En það á bara engan veginn við þessa ríkisstjórn undanfarinn 8 ár. Sjálfstæðismenn halda því nú fram að þeir að vera að gefa mjög mikið eftir. Það er kannski þá að þeir gerðu ekki það sem þeir vildu. Það er ekki það eins og VG að við fengið eitthvað sko. Sko það má alveg sko ég get alveg hérna sko viðurkennt í sjálfsög það sjónarmið sem að margir hafðu þau rök fyrir því að fara í ríkisstjórn væri að koma í veg fyrir eitthvað annað verra sko og allt í lagi með það en það er þá alltaf spurning hversu dýru verðið það er keypt. VG hefur fengið hitt og þetta í gegn þá má tína til ótal mál sem að VG hefur fengið í gegn, það er kannski eftir svo stórt að það veit í mikla athygli þegar allt er tíð saman. Ekki eins og nú bæta á í nýsköpunarstjórninni? Nei,
þannig að það þessi fórn sem að er þá til dæmis eitt sko að ég hef stundu sagt að sveitarstjórnarstiginu hafi verið fórna fyrir þessa ríkisstjórn því að ég misti bara hérna á það sem að Guðmundur var að tala róttæka fólkið hér á suðvesturhorninu að það VG eiginlega horfið út úr sveitarstjórn á því en það styrkti sig hins vegar í framsóknarmennskunni í Skagafirði og hér og þar einhvers stað fyrir austan Já, það hélt sínu á nokkrum stöðum fyrir norðan og austan en til dæmis Kópavogi, Hafnarfirði í Reykjavík það er núna 1 fulltrúi í staðinn fyrir 2 og þetta þýðir að það er mjög erfitt að halda upp einhverju starfi til dæmis í Kópavogi þar sem ég bý eða í Hafnarfirði og Árborg og svona og sveitarstjórnarstigi er mjög mikilvægt og er alltaf að vera mikilvægur er alltaf að koma fleiri og fleiri mál inn á sveitarstjórnarstigið en svo eins og ég segi sko að svo var náttúrulega líka að sko VG sem að kannski var dálítið og leit allavega á svo og var kannski dálítið mikið í forystu fyrir vinstri hreyfingunni á Íslandi, svona pólitískri forystu, að það er bara ekki lengur og VG og þetta með þessu ríkisstjórnarsamstarfi var líka, má segja sko, vinstri hreyfingunni að vissu leyti fórnað. Já, má ég aðeins koma bara inn í þetta þessar hugleiðingur vinstri af því að sko Íslensk samfélag er gríðarlega mikið efnishyggju samfélag og það er mikil einstaklingshyggja sem að ríður hér ríkjum og ræður hér ríkjum og það eiginlega raun og veru er Íslensk samfélag svona gegnsýrt af bæði markaðshyggju og einstaklingshyggju og Það er svona republikana Ég myndi kannski ekki alveg ganga svo langt að segja það en svona miðað við mörg lönd í Evrópu, já þá er Íslensk samfélag ansi hægri sinna og það er í raun og veru þessi frálshyggja sem er farin að teygja sig ansi langt inn til dæmis í skólastarfi þar sem verið er að hrófla við aðalnámskrá og viðskiptaráð til þess að vera þess til þess að vera einhver aðaleikara í því að tala menntamál þjóðarinnar og svo framvegis. En sko ég velti líka fyrir mér sko að því að mér finnst þetta áhugavert eins og með sósíalistaflokkinn og maður er náttúrulega alltaf að horfa yfir og hefur horfið yfir sviðið og það er ljóst að VG eins og Einar er að tala sko hefur þurft að fórna gríðarlega miklu og er náttúrulega að taka út fyrir þetta stjórnarsamstarf núna. Samt er sósíalistaflokkurinn ekki búinn að vera að mælast neitt í neinu skoðanakönnunum og Heyrim VG Já, ég meina á tímabili skilurðu, ég meina stundum hefur VG haldið sér inni og verið að detta í raun og veru niður og aldrei hreyfist sósíalistaflokkurinn neitt almennlega fyrir ekki ég bara, þannig er það. En ég vil bara taka fram að sko sósíalistaflokkurinn er vinstra með VG. Já, bara ég ætla aðeins að klára. Aðeins að ég heyri þetta svona, fekk 4,1% í síðustu kosningum. Næsti flokkur sem hefur náð árangri við að vera vinstra megin við Alþýðubandalagið VG held ég að fengi 0,2%. Sósíalistaflokkurinn mælist inn á þingi þrátt fyrir að ekki náði inn á þing sem er einstakt í sko Íslandssögunni. Þannig að sko staða sósíalistaflokksins við að mælast þar sem að sósíalistar eru ekki þátttakendur í öllum þessu kastljósum og öllum þessu silfrum og öllu þessu það sem að sko pólitíska umræða fer fram út frá þinginu. Sósíalistar hafa ekki verið þar þannig að sömuleyti er merkileg staða sósíalistarna að mælast þó þetta. Já, ég er ekki að ráðast á sósíalistaflokksins. Ég er bara aðeins að analysera svið. Að mínu viti þá hefði verið eðlilegra að sósíalistaflokkurinn myndi mælast mjög hærri heldur en hefur verið að gera af því að fylgi hefur verið að fara af VG, samfylkingin hefur verið að fara lengra til hægri í sínum áherslum með nýjum formanni og hefur verið að uppskera og taka fylgi frá bæði Framsókn, Sjálfstæðisflokki, Viðreisn hreyfist ekki, Píratar hreyfast ekki. Þannig að ég spyr mig sko býtunum við og maður náttúrulega spyr sig sem manneskja sem er félagshyggju og hefur verið að starfa í pólitík vinstra með hefur miðju. Veitu, hvar eru vinstri sinnaðir kjósendur? Hvar er félagshyggju fólkið? Við höfum lagt saman í Gallup bara síðast, tökum bara VG og sósíalista saman að það var það kannski 9%. Alþýðubandalagið sko 1990, þau hefðu viljað sjást í svona 16-20%. Já, og ég meina VG mældist náttúrulega 16,9% í, hvenær var það? 2016 eða 17? Þannig að það er að máli veltaði fyrir sér hvort að vinstri sinnaði kjósendur sé farin að dreifa sér of mikið til hægri.
nei á sósíalista, eitthvað vinstri grænum ennþá og eitthvað inn í samfylkingunni, jafnvel eitthvað af því fólki sem að hefur farið í Flokk fólksins sem að tala fyrir hag öryrkja. Þannig maður myndi náttúrulega freka vilja sjá þetta fólk og þessi kjósendur vera sameinaðri heldur en ekki. En við erum líka að sjá þetta með hægrið. Hægrið er að tvístrast og sundrast út og suður og allt umkring. En þannig maður saknar þess náttúrulega að vinstrið sé þá ekki þetta sterka, öfluga mótvægi við þessa frjálshyggju, einstaklingshyggju og markaðshyggju sem að tröllir í hér ríkjum og hefur verið að gera Þá komum kannski að því sem Drífa er að segja að það sameinast ekki vinstrið með hlutaði inn í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokk. Hvað ætlar að fara inn í andrið á Valhöll og sækja vinstrið þar? Já, ég bara velta þessu upp að því að það er líka áhugavert að segja, akkur eru við þá ekki sameinaðri heldur en þetta, akkur þurfum við þá ekki öll einhvern veginn að vera þá sterkar og sameinaðri heldur en raun ber vitni. Ég held þetta Að því að ég má aðeins klára, því að eins og Magga er að segja, það er ekki þannig og kannski er það einhver þróun sem er að gera sem að mér finnst að vissuleiti varhugaverð, það er að segja inni í stjórnmálahreyfingum eiga þrífast alls konar skoðanir. Það eiga að vera róttækur armur og það á að vera armar sem eru að berjast fyrir ákveðnum málum og svo framvegis. Það er mín skoðun allavega að það sé betur farið að við getum þá verið þá stærri inn í herberginu eða jafnvel húsinu frekar en að dreifa sér í íbúður í blokkinni og eitthvað. Þetta er gagnrýnin sem hefur verið sett á Bjarna Benediktsson formann Sjálfstæðisflokksins að hann unir engum, þannig að þess vegna klofnar flokkurinn bara aftur og aftur í höndunum á honum. En það má líka segja það VG Katrínar Jakobsdóttur að það bara allir sem eru ósammála eru bara farnir og eftir situr bara Einar og hinir sem eru sammála. Já, en ég meina það er líka bara, það er oft líka sterkur leiðtogi með mikið persónufylgis á sínum tíma sem að kemur sér og er náttúrulega, það var ekki þetta að horfa fram með því að þetta er einn farsalasti farsalasta stjórnmála sem við höfum átt, en leið að þegar það er mjög sterkur leiðtogi sem er ekki það vantar líka liðið með. Þá þarf náttúrulega hópurinn að kunna það að vera með eitthvað leiðtoga á þess að láta hann drotna yfir á hópnum. Við getum alveg tala okkur endalaust það, hvernig það er. Ég er bara að reyna að analysera hvernig vinstrið er komið og í hvaða brot við erum farin að sjá. Það er sem að skildi kannski marga líka eftir svolítið og mig allavega sem að fór út var það að fyrir það fyrsta hvernig datt forystufólki VG það í hug að þeir getu haft einhver áhrif á hægrið að reyna verja eitthvað vinstri innan þess samstarfs, svo sannarlega ekki femínískar áherslur. Það hefur ferið samstarfi flokk sem er bæði stærsti rasistaflokkur á Íslandi og með mestu perrana og hafa verið að halda verndarhendi yfir perranum sem er Sjálfstæðisflokkurinn. Hvernig dettur þeim í hug að þau missi ekki fólk? Það er annar flokkur sem er að ógnar þessum Ég veit það núna, já, hann er að vera stærri en svona var staðan Auðvitað fer fólk í burtu. Ég held að þetta sé þetta er mörguleiti lykilatriði er það hvar finnur fólk sig. Þessi kvörnun eða þessi svona 9-10 þingflokka alþingi er bara svipuð þróun og við sjáum í nágrannalöndum okkar. Þannig að við þurfum ekki. Ástæðan fyrir því er ekki endilega, ég held að ástæðan fyrir því er það, við lifum á skrýtnum tímum, ég veit þetta verið sagt áður, er það að eftir hrunið, þó við höfum ekki fengið vinstri sveifluna sem við byggast við, þá leystist, að má segja sem að vitni nú í Gramsci, er það að gamla samfélagi er dáið en nýja samfélagum gengur svolítið illa að fæðast. Og það er akkurat á þessum viðsjárverðu tímum sem að alls konar, þá kvarnast það sem að fólki finnst vera lausnin. Ég held til dæmis að sé ekki tilviljun að Sósíalistaflokkurinn kemur fram og hann kemur fram með mun róttækari stefnu heldur en hafði verið hjá vinstrimönnum almennt bara síðan allavega Sósíalistaflokkurinn gamli var hér. Og þetta er nýtt. Þetta er nýtt inn í umræðuna. Síðan getum við sagt að það verður til ákveðin uppstokkun á hægri vagnum að þetta sem að getum kallað svona velferðar íhaldið að það fær nóg. Og það birtist meðal annars í Flokki fólksins.
og þannig að það stokkast upp líka þessar breiðfylkingar sem voru til á hægri vagnum vegna þess að þrátt fyrir allt að það er að tala það í áratugi að það hafi vinstri flokkar verið klofnir en hægri flokkarnir er alltaf sameiginlega og þá veit ég ekki, það var nú kannski Framsókn talið með þessi vinstri flokkur vegna þess að þeir áttu auðvitað ákveðna sögu í alþýðuhreyfingu sem voru samvinnufélög sem breyttist auðvitað svo allir þekkja og en samt þrátt fyrir þetta voru þetta breiðfylkingar þessi flokkar VG var eins og ég var að mennast á áðan ákveðnu leyti breiðfylking og alþýðuflokkurinn kannski síðst vegna þess að það klofnaði eiginlega allt sem, út úr þeim flokki sem að vildi eitthvað annað en þannig var fjórðflokkurinn til og það var frekar svona stabílt gerfi og núna á þessum tíma það er mörguleit ekkert óeðlilegt kjósendur vita ekki hvert þeir vilja fara það er bara að taka dæmi að Framsóknarflokkurinn sko hann sveiflast alveg allt svakalega núna er hann komin niður í 6,5% í skoðanakönnunum 6,2 og ég minni á það að þeir fengu 4 borgarfulltrúa og kostnað í seinustu kosningum og þeir voru með engan og svona hreyfingar á fylgi eru algjörlega nýjar í Íslandssögunni. Samfylkingin næstuði hvarf og núna er þetta orðinn flokkur mælast með 25-30% og við erum það er margir búin að gleyma því að það er ekki langt síðan að Samfylkingin náði engum þingmanni á Suðvesturhorninu. Ekki einast og allir leiðtogarnir voru það. 2017. Við erum með formanni sem í efsta sæti í kraganum. Við erum með fyrrverandi utanríkisráðherra og fyrrverandi flokksins í efsta sæti í Reykjavík og náðu hvorugir inn. Þannig að það er alveg gífurleg hreyfing og kjósendur eru að reyna að finna sér farveg. En ég held að þetta sé líka þetta er bara ákveðnar í takti ákveðnar samfélagslega breytingar að yngri kjósendur eru ekki eins leiðhollir flokkunum út í rauðan dauðan og eru meira færanlegir og það er eitthvað sem að flokkarnir þurfa líka að hlusta á og við erum líka kannski að upplifa það að við erum, að þú ert að tala um þetta gamla samfélag og við erum að bíða eftir að nýja taki við. Við erum líka kannski, það er mitt mat allavega, að varast svolítið, þessar gömlu skilgreiningar vinstri og hægri. Það er alls konar risastóra áskoranir sem við erum líka að glíma við sem kannski ekkert endilega snúast svona mikið þessar gömlu skilgreiningar. Við erum með loftslagsmálin, við erum með mannréttindamálin, við erum með lýðræðismálin sem eru risastór, við erum með bakslagi feminisma sem allavega ekki margir flokkar á þingi eru raun og veru andum. Þannig að mér finnst líka umræðu efni íslenskra stjórnmála ekkert sérstaklega spennandi vegna þess að þau eru ekki að tala þessi stóru mál fyrir utan náttúrulega gervigreind og áhrif þess á vinnumarkaðinn og svo framvegis. Ég meina þetta eru bara risastórar áskoranir sem við stöndum frammi fyrir og við erum náttúrulega líka á þessum degi 7. október þar erum við að sjá hernaðarhyggjuna vaxandi og það er raun og veru teljandi á fingrum annarra hendar þeir öflugu þjóðleiðtogar sem tala fyrir friði. En maður taka þetta því að Guðmundur segir að gamla samfélagið er runnið og því nýja er ekki tekið við. Róttækir sósíalistar myndu segja mín staða er hjá nýja samfélaginu sem er ekki orðið til. Það er ekki mitt hlutverk að vera að tjasla upp á þetta gamla sem er að fara. Það er ein leið til þess að sömuleyti að þegar þú ert að segja ekki munur á hægri og vinstri á þessu stór verkefni sem við gætum kannski unnið með hægrinu, það er svolítið kannski línan sem VG valdi að reyna að vinna með hægrinu að einhverju náttúruvernd eða umhverfismálum eða auknum kvenréttindum og eitthvað fleira. En ég myndi halda að ef maður er róttækur sósíalisti, þá erum við bara alltaf þarna megin. Við vinnum hjá samfélaginu sem gæti orðið. Já, það er nóga liði sem er til að tjastla upp á þetta sem já, meina hugmyndin betra samfélag, hún er náttúrulega útópísk og hún er það sem er alltaf verið að reyna að vinna af. En einhvern veginn dó hún inn í VG sem var verið að lýsa róttæka fólkið á Suðvesturhorninu, það fann sig að flokkurinn sinnti því ekki. Og þá er spurningin, er þetta kannski það að hafa trú á því að við getum byggt upp í grundvallaratriðum betra samfélag?
Ég held að við hljótum nú öll að sameinast það að allavega vera ekki svo neikvæð að við getum ekki byggt upp betra samfélag. Ég held að Er með því að fjastla upp á það gamla eða með því að breyta einhverjum grundvallaratriðum? Við hljótum að vilja gera samfélag okkar betra. Ég meina það er allavega held ég við hljótum vera nokkuð sammála það og yfirleitt fólk sem að tekur þátt í alveg stjórnmálastarfi eða eru atvinnupólitík og svo allavega vil ég trúa því að flestir séu vegna þess að þau vilja gera samfélagi betra. Þannig að það held ég sé nú alveg svona heilt yfir vil ég trúa, kannski barnalegt að mér en Ég mótna þessu einu sinni þegar maður hefur boðið upp á þáttastjórnanda að segja að ég og Óli Björn vildu bæðir vinna að því að gera samfélagi betra og öllum líði betur og ég sagði nei, það er bara ekki rétt. Já, ég með því að bara náttúrulega mjög ólíkar sýn á það. Þeir hafa ekki þá stefnu að allir hafi það betra í þessu samfélagi, þannig það bara. En ég held að það er náttúrulega alveg rétt að yngra fólk, ég hef sagt bara fólk bara innan við svona miðjan aldur, hvað sem hann nú hefur miklu minni tilfinningu fyrir hugtökunum með vinstur og hægri heldur en var áður. Það sumir segja bara að vinstur og hægri séu úrelt og svona. Ég reyndar mjög ósammála því vegna þess að vinstur og hægri, það eins og við stílið það bara í þessu auðvaldsþjóðfélagi að það byggist á þessum stétta andstæðum milli auðvaldsins og alþýðunar og það bara ennþá það verður ekki breyst síðan á 19. öld með það að hér eitthvað auðvald og hér eitthvað alþýða. Vandi okkar það auðvaldi að stjórna ríkisvaldinu og það bara höfuð vandamál Íslands samfélags. Já, og síðan það þannig náttúrulega að eins og var þegar Vinstri-hreyfingin Grænt framboð stofnuð að þá það að vinstri menn sem vildu taka inn umhverfismál og feminisma og svona, þeir litu svo á að hægri flokkarnir, þeir mundu aldrei hafa neina forystu í þeim efnum og þannig það náttúrulega að því leyti sem að loftslagsmálin eru kannski orðin meira og minna svona viðurkennd af öllum fyrir utan einhvern svona fámennu samsæriskenninga hópi að sé alvarlegt mál. Það var það ekkert þegar var verið að stofna VFD fyrir 25 árum sko. En hægrið kaupir þetta eins og flokkur sem þeir eru með í ríkisstjórn. Kaupir til dæmis loftslagssjónarmiðin með því að þeir sjá þarna möguleika á því að hefja stórfelldar einkavirkjanir á Íslandi. Einmitt, þú sagði nákvæmlega það sem ég ætlaði að segja næst. Þannig að lausnirnar eru allt aðra sko. Menn sé að segja þetta í hátíðaræðum að þá horfum við með áherslu skulið þekki þá. Já. Þannig að þegar gripið kannski upp það að því að endan þá það náttúrulega alltaf þessi vinstri sjónarmið sem að vinna smá saman á. Þannig hefur það verið bara frá því snemma á 19. öld að þetta sem að verkalýðshreyfingin og vinstri flokkar búin að juðast í án þess að vera nokkuð tíma í valdaðarstöð, það smá saman síast inn. Bæði fyrir þessa þrautsegju vinstri manna og verkalýðshreyfingarinnar og svo líka vegna þess að það kannski svo þróun sem eðlileg. En hægri flokkarnir þeir taka þetta smá saman upp og breyta því svo eitthvað þannig að þeir geti farið að hagnast á því eins og þeir eru núna að reyna að hagnast á umhverfis loftslagsmálunum og þeir alltaf náttúrulega bara gróða menn hafa alltaf alveg ótrúlega mikla lagni á að búa sér til hagnað úr öllum fjandanum sko. Og líka það held að þetta sé alveg rétt hjá Einari og þetta svolítið athyglisverð þróun og mörguleiti þróun auðvaldssamfélagsins hefur verið svo að það eru sífellt færri og færri staðir sem að möguleikar fyrir fjármagni til þess að skapa arð og þeir eru alltaf að færa sér lengra og lengra og þetta byrjar svona með nýfrjálshyggjunni þá komust þeir að því að það væri að fyrsta skrefi var að einkavæða framleiðslutæki sem hafði verið þjóðnýtt eða almannaveitt. Næsta skrefið var að markaðsvæða samfélagsþjónustuna
og það hægt að gera vegna þess að þeir vita það að samfélagsþjónusta mörguleiti mjög vinsælt fyrirbæri. Þú hreyfir ekki. Fólk vill hafa samfélagsþjónustu. Svo þeir uppgötuðu það að með því að markaðsvæðana, og þá fyrst oft byrja á því að markaðsvæða þetta innanfrá, þar að segja búa til sjálfstæðar einingar, til dæmis í Bretlandi var heilbrigðiskerfinu skipt upp í einhverja svona tröst og þetta var í samkeppni við innan, staðan fyrir þetta var eitt stórt batteri sem var bara sem vel stjórnað. Og svo út úr þessu verið að búta eitt og eitt í viðbót sem einkavætt. En svo alltaf að segja, nei, þetta ekki einkavætt, við erum bara að fá einkaaðila til að reka þetta. Og þetta með hjúkrunarheimilin eru mjög gott dæmi þetta, að þetta voru almannaþjónusta, annarkvort í höndum hins og opinbera eða í höndum líknarfélaga eða félagar aldrara sjómanna þetta var allt samfélagslega rekið. Þetta nefnilega svolítið merkilegt fyrirbæri að það mörguleiti gott að skoða vegna þess að í raun og veru stór hluti á almannaþjónustu í raun og ekkert annað en fólk sem að vinna. Þannig að í raun og veru langstæðsti kostnaðurinn laun. Og hvernig ætlar að græða þessu? Þú sparar ekki einhverju yfirbyggingu með því að einkavæða til dæmis að yfirbygging í öllum þessum smá einingum sem eru í öldrunarþjónustunni í dag miklu starra, miklu dýrara heldur en að vera með eina yfirbyggingu yfir þessu öllu á landinu. Það bara segir sig sjálf. Þannig að það eina sem hægt að gera að keyra niður launin. Þá raun og veru með því að einkavæða þetta, þá segja stjórnmálamennirnir oft, já, við getum sparað. Þeir bjóða bara 95% af því sem við vorum að tala. Hvað gera þeir? Ræsting annað dæmi. Þeir reka allar þessar reynslu miklu ræstinga mest konur. Þetta ræstingafólk sem hafði verið til dæmis á spítölunum voru sérhæft starffólk og ráða síðan farandverkafólk, hvort sem það innlent eða erlent, einhverju 3 til 6 mánaða og ræsting á sjúkrahúsum sem dæmi þetta lífspursmál. Þetta eitt af grundvallar atriðum á sjúkrahúsi, grunnþjónustunni. Og þessi markaðsvæðing samfélagsins það sem að þeir hafa verið svo sniðugir að gera og ég held að þetta sé hægrimenn og auðvaldið, það búin að fatta nýja leið til að græða og vindmyllurnar annað dæmi. Og svo það svolítið merkilegt líka það að því að þú myndist á artificial intelligence, íslenskt orðið? Gervigreind. Að þetta dæmi byltingakennda þróun sem að í raun og veru hvar verður þessi tækni til? Hún verður til innan samfélagsins, inn í háskólunum. Hún verður til meðal fyrst og fremst innan háskólana. Það þar síðan taka einkaaðilarnir þegar að búa að gera allar grunnrannsóknir sem þeir tíma ekki að borga og búa pening úr þessu. Þetta, ég alveg sammála þér að Rósa, að þetta alveg gífurlega stort mál vegna þess að núna erum við allt í nú komin við höfum séð sjálfvirknivæðingu innan framleiðslugeirans, verksmiðjunum með róbótum og svo framvegis. Þetta fyrsta skipti sem að stóri hlutar í þjónustugeiranum getur verið sjálfvirknivæðir í gegnum þetta og þá kemur stóra spurningin. Að þetta í eðli sínu þetta samfélagslega gott að við erum að sjálfvirknivæða ákveðna þætti. En hver tekur arðinn af þessari? Eða setur reglur? Ekki bara reglur. Ég vil ganga miklu lengra að segja það að það arðurinn sem skiptir máli vegna þess ef almenningur ætti að stjórna þessu, ef við erum komið með tækni sem gerir það verkum að við þurfum að vinna bara 15 til 20 tíma á viku til þess að halda samfélaginu gangandi, þá myndi almenningur vilja það. Allir í þessari sjálfvirknivæðingu innan kapitalíska kerfisins, innan auðvaldskerfisins, það verður alltaf, ef eitthvað þá að lengja vinnutíminn. Og það verður að mjólka meira út af starfsfólk. Hvers vegna? Vegna þess að það hagstæðara, það sem að þeir græða mest á
og þeir hugsa þetta allt út frá sínum eigin hagsmunum og auðurinn til auðvaldsins sem hluti af þjóðargangunni hefur stækkað. Ég vil ekki ágætis dæmi hérna sem sjálfvirkni væðing fiskvinnslu. Við tökum bara síðustu 30 ár að fólki sem var að vinna í fiskvinnslu á þeim tíma og það er launatekkar sem eru farnir út úr fiskvinnslunni eru svona, þegar ég reiknaði þetta fyrir 2 árum var eitthvað 36 milljarðar á ári. Það var ekki hagur sem að fór til þeirra sem að voru í fiskvinnsluna eftir. Nei, þeir fengu bara ekki betri kjör. Það fór ekki til samfélagsins, það fór ekki til sveitafélagana, það fór bara til eigenda fyrirtækina sem að stóðu í þessari sjálfvirknivæðingu og þannig mun þetta gerast í öllu það sem að sjálfvirknivæðingin kemur. Nákvæmlega og þannig komum við að grunnum, svo ég ljúka þessu máli mínu, þetta er það að þarna skiptir hægri vinstri alveg gífurlega miklu máli vegna þess viljum við sko ef við ætlum að nýta þessa tækni til hagsbóta fyrir mannkyn að þá verðum við ákveða það að ágóðin og framleiðnin sem sköpuð með þessari tækni hún tilheyrir fólkinu, ekki eigenda fjármagnsins, auðvaldsins og þetta er lykilatriði inn í framtíðina, annars situm við uppi með eitthvað svona eins og Hunger Games, þar sem að 10% samfélagsins búir í einhverju virki og tekur alla ágóðana samfélagi. Rósa, henni verið haldið fram að hægri og vinstri hitt vísmáli? Já, ég held nú líka að Guðmundur sé nú líka hitti kannski svolítið naglan á höfuð með því að tala 10% sko þeirra sem að búi ákveðnu virkja því þannig er staða núna í dag að það er þetta 1% eða 10% sem að hvað mælikvarða sem við höfum sem er náttúrulega alltaf að verða ríkar og ríkar og þeir sem að þetta bil er alltaf að breyka og það er það sem við höfum verið að sjá þá þróun eiga sér stað núna síðustu árin og áratugina og af hverju getum við ekki spornað við því af hverju erum við ekki með nógu mikið aðhald, hvort sem það er verkalýðshreyfingin eða fjölmiðlar eða stjórnmálahreyfingar eða bara almenningur sjálfur, hvernig stendur á því? Að þetta bara gerist alltaf óheft og óbundið. Ég velti í þeim. Við gætum sagt söguna að þessi gaggbylting auðvaldsins sem er nýfrjálshyggja, sem við getum rakið bara til 1970-1980, hún átti sér stað vegna þess að vinstri raunverulega lagði niður vopnin á sumuleyti. Það var ekki sérstök andúð við þessu og tók þetta upp víða og eitthvað fleira. Jú, það var náttúrulega gríðarleg mótmæli í Bretlandi þegar verið var að leggja niður námuvinnslur í tíð Margaret Thatcher. Það voru blóðugustu og fjölmennustu mótmæli bara eftirstríðs árana, sko. Þannig að það er ekki hægt að segja Við förum aldrei aftur í þetta, við förum aldrei út í svona harða verkalýðsbaráttu. Við tökum Tony Blair, þannig að þeir fóru, það ég að segja það, vinstri sömuleyti gafstu upp. Síðan kemur hrynur heimsmyndin, hrynur þessi heimur nýfrjálshyggjunnar 2008 og þá gerist það ekki að það verði til þess að vinstrið rísi upp. Að mörguleyti voru þeir flokkar sem að tóku þátt í því sem voru fyrst refsað fyrir 2008 voru vinstri flokkar í Evrópu sem höfðu tekið þátt í því að byggja upp þetta samfélag. Við sáum sósíaldemókrata í Hollandi og út allt í Frakklandi og þið sjáum þetta út allt og hérna á Íslandi náttúrulega bæði VG fyrst og svo sérstaklega Samfylkingin 2016 og 17. En síðan þegar líður tíminn að þá er það sem er að rísa upp tímabili, leit út að vinstri myndi ná sér eins og með tímabili Corbyn og Bernie Sanders frambóðið og það virtist vera svona, en við erum ekki lengur á þeim tíma að hægri kratar náðu verkamannaflokknum og hröktu bara vinstri sósíalista út úr honum og þannig að þau verðum að tala um vinstrið og jáfnvel núna þegar hefndin eða refsing kjósendur komið á klassíska hægrinu að þá fer það ekki yfir á vinstrið, þetta fer það yfir á nýhægrið. Og það sem hefur náttúrulega stjerst svolítið er líka það að sko þar sem að var sko þó að ég segi að í grundvallaratriðum hafi samfélagi og einar pólitíska og efnahagslega andstæður í samfélaginu Þetta er breyst síðan bara á 19. öld, það er svona í grundvallaratriðum en auðvitað hefur að gerst að mörgu leita, það er orðið miklu fyrir venjulegan mann í samfélaginu, þá er ekki hérna eitthvað sem er bara, hér er bara vinst, það sem er til vinst og hér er það sem er til hægri, þessi heildarsýn á heildarsýn á eitthvað sem er til hægri og til vinstri, hún hefur brotnað mjög mikið upp.
Já, en fyrir ekki að ég bara greið fram í Einar, ég líka að því að ef við tökum þetta eftir hruns viðbrögð samfélaga við hruninu, að þá verður náttúrulega gríðarlegar jarðskjálftar og jarðhræringar í einu pólitíska samfélag, hvort sem það er hér eða í Evrópu eða í Bandaríkjunum, það kemur upp þessi vantrú á stofnanir, uppspretta nýja stjórnmálahreyfingar sem eru raunur anti-kerfi, móti kerfunum, móti stofnununum og í bland við populisman sem að þrífst á náttúrulega aukinni hernaðarhyggju sem þrýstir á all kerfin og hvort sem það er í Úkraínu eða Miðausturlöndum eða hvað það er, að þarna verður einhver blanda sem er ansi hættuleg, finnst mér allavega. Þetta er í rauninni hún er hættuleg. Það er bara populísk og ég var svolítið En er ekki vinstrið anti-establishment? Hvað segirðu, er ekki vinstrið anti-establishment? Ættu þeir ekki að vera að taka þátt í þessu, að benda á að kerfin sem ykkur var treyst þau töldu að myndi redda öllu? Ég segi frekar, er ekki vinstri frekar að halda vörð þær stofnanir og þær regluverkið og búa til reglur, það má ekki setja neina reglur hér neitt hér í íslensku samfélagi. Hvort sem það er símanotkun í grunnskólum eða bara alls konar reglur. Það kannski helsta mistökin sem við gerðum líka í hruninu, vinstri, það var akkurat þetta, að byggja nákvæmlega upp eins sömu bygginguna eins og hafði verið áður í staðan fyrir að byggja eitthvað allt annað. Við höfum tækifæri til að berjast betur fyrir stjórnarskrána til dæmis og mörgu öðru, en við gerum það ekki. Hvað það er, ég veit Já, það er náttúrulega eitt og það er, en ég alltaf rifja upp tíma fyrir aldamót þegar er að verða þessu uppstokkunni á vinstrinu hér og það er ýmislegt að breytast bara í vinstrinu víða og það er að koma þá líka dálítið fram þessar populísku hreyfingar. Ég var til þess í Noregi fyrir kringum 1990 og þá er það þannig að þá skynjaði það svolítið þannig Fremskrittspartið er að koma sem er hægri sinna svona populískur flokkur þar sem hefur svo bara komist til nokkur áhrifa að þar er náttúrulega búið að byggja upp, þar er sósíaldemókratarnir búin að vera að byggja upp velferðarsamfélagið í áratugi og svo kemur þessi Fremskrittsflokkur þarna með framfaraflokkur með gagnrýni á velferðarkerfið og að mörgu leyti þá sýndist mér að fólk tæki undir þá gagnrýni af því að þetta var orðið svo mikið kerfi og þó að kerfið þessi kannski í grunninn kannski gott að byggt upp til að búa til eitthvað gott þá upplifði fólk það svolítið að þetta væri orðið svo mikið kerfi. Svo er það bara öryrkja á Íslandi, þeir ekki þetta grátið yfir að eiga viðskipti við Tryggingastofnun ríkisins. Einmitt, já. Það finnst það hryllileg stofnun. Og mér fannst svolítið að vinstrimenn og til dæmis verkamannaflokkurinn, kratarnir í Noregi, gátu ekki alveg svarað þessari gagnrýni á velferðarkerfið og þetta er svo sem þetta er ný gagnrýni, hefur verið svona mallandi lengi en þarna kom hún mjög upp. Og þá í staðinn var farið að taka dálítið undir kannski nýfrjálshyggjuna í staðinn fyrir að bregðast í staðinn fyrir að styrkja einfalda og líka bara endurskapa kerfin. Það er nefnilega svolítið þannig að vinstrimenn lendi því að vera að verja kerfin og missa þar að leiðandi einu sem áttu vinstrimenn framtíðina. Og við töldum að við værum á leiðinni til aukins jöfnuðar og jafnréttis. Nei, ekki, við alltaf í vörn við að verja kerfin sem að Sjálfstæðisflokkurinn byggði upp. Í kringum 68 þá kemur náttúrulega líka þessi gagnrýni á kerfið hjá 68 tíðslóðinni. Það er orðið átt síðan verið fint. Við erum þetta nefna hérna áðan heyrðu þið fréttaflutningin hjá RÚV í sambandi við daginn í dag? Já, við höfum kannski kallað okkur vini RÚV hingað til en sveimir þá ég væri til í að sjá það bara út í hafsauga eftir hennar fréttaflutning. Það þjóðarmorð Ísraels á Palestínumönnum á Gaza er Hamas að kenna. Það er stefnaði á RÚV. En þarna þegar þessi gagnrýni á kerfið kemur 68 þá er kannski þessi tilfinning með hægri og vinstri dálítið skýr og það verður hjá 68 tímsson komur rótættir vinstri hópar og svona Þetta er orðið svolítið öðruvísi þarna 20-30 árum seinna rétt fyrir aldamótin þá vantar kannski þessa vinstri tilhneigingu hjá
hjá mörgu kannski og yngra fólki til dæmis og svona, það svolítið farið og þá koma popúlistaflokkarnir og það ennþá sama staðan og það líka dálítið það kannski sem hefur líka gert náttúrulega það að vinstri flokkarnir, að sambandi milli vinstri flokkana og verkalýðshreyfingarinnar hefur rofnað og það svo sem einhverjum að kenna held í sjálfur sér, ég held að sé að sumuleyti kannski eðlileg þróun. Það var ekki bara mistök. En að kannski einhver leyti mistök, en vinstri flokka til dæmis hefur mér fundist það alltaf hjá vinstri grænum að það hafa alltaf vantað dálítið svona tenginguna við verkalýðshreyfinguna. En ég vísaði til útlanda vegna þess að við erum með flokka sem að eins og Enendlisten eru núna á móti mjög óvinsælli ríkisstjórn, að mælast með svona 7%. Sem eiginlega bara, það ættu bara að fá það í kosningum svona reglulega, fengum mjög slæma kosningu síðast, Rautt í Noregi sem svona kannski flokkur svipað og sósíalistanir, þeir eru að mæla, þeir eru held ég sem 11 þingmenn held ég. Það samt eru þeir ekki að mælast meira með 5,5%, þannig ég bara velta fyrir mér erum við kannski á tíma það sem að vinstrið eða sósíalismin þarf eiginlega bara að hugsa rækilega, hvernig ætlar hann að komast í gegn með sitt erindi, því að ég held að við öll trúum því að sósíalismin sé lausnin. Ég held að þarna sért að hitta naglan á höfuðu svolítið, það að svo ég vitni sem að Rósa var að segja áðan, það að það hefur aukist einstaklishyggja í samfélaginu og það er svolítið merkilegt með til dæmis aldamótakynslóðana og setokynslóðana það að hún er með sterkari einstaklingshyggju heldur en margar aðra kynslóðir en á sama tíma er hún með töluvert víðsýnni, það er að segja gagnvart homum, lesbíum eru kannski með sterkar réttlætiskennd en vantar þessa svona samkenndar hugsun og það getur verið að sé fyrir svona róttækaflokk eins og sósíalistaflokkin og Rautt og Enendlistin eins og VG ætti að vera og eins og VG ætti að vera og var kannski einhvern tímann eða var það, einhvern tímann allavega var hluta við erum að predika og ég held að við verðum að gera það að við þurfum að auka samvinnu vegna þess að það var samvinna almennings ekki bara á Íslandi heldur út allan heim sem breytti samfélagsins betra. Taka sem dæmi það voru verkalýðsfélög og ef við lítum til Íslands þá vorum við með stóra alþýðuhreyfingu í sveitunum sem voru kaupfélögin og samvinnuhreyfingin. Við vorum með verkalýðshreyfingin voru alþýðuhreyfingarnar í bæjunum. Og þetta skapaði þessa að fólk fann til samkenndar. Það var ákveðnu lítið svona samfélagslegur andi. Vandamálið í dag er það að við náum þessu að hluta til í gegnum málefni eins og við erum búin að ræða málefni í Palestínu að fólk réttlætiskennd, það er sterk réttlætiskennd hjá unga fólkin, það vantar ekki. Það vantar bara þessa samvinnu. Hún birtist ákveðnu leyti í ákveðnum málum eins og baráttunni gegn þjóðarmorðinni í Gaza og þá kemur kannski þetta unga fólk út og segja og þá byrjar það að vinna með öðrum og það er vonandi að hinn góða en við þurfum að segja að unga fólki hafi bara oflitla jákvæða reynslu af félagslegu starfi og nákvæmlega það sem ég var að segja og ég held að líka það hefur breyst það eldri kynslóðir að það kynntust félagsstarfi þeir voru ekki með síman og sjónvarpið einu sinni kynntust félagsstarfi í kringum ungmennafélög, gegnum skáta þetta voru allt og þetta pólitísk félög eins og samvinnuhreyfingun og verkalýðsfélög og þetta vantar svolítið og ég held að það sé hlutverk okkar sem vinstrimanna, við hefum ekki að segja já það er svona verður þetta bara svona eins og mér finnst til dæmis Píratinn gott dæmi það að þeir spila á þessa einstaklingshyggju og vilja segja ok, við erum með spillingamál, við erum með réttlætismál og þetta höfðar ákveðnu leyti vel til ungu kynslóðana en það verður það sýnt sig en þetta eru einstaklingshyggju-flokkur og okkar hlutverk sem að við viljum veg hins vinstri sem best er að skapa
samvinnuflokk, ekki einstaklingaflokk til þess og virkja yngri kynslóðunar og svo... En þá líka spurningu, hvernig getum, að við vorum að tala vinstrið og hvort að það bara deyja drottni sínum eða hvað, hvort við getum halað það upp aftur. Þurfum við þá ekki akkurat þessa samvinnu innan pólitíkusina líka, að við getum, í staðinn fyrir að vera alltaf að sameina flokka, eins og svo oft hefur við rætt að við getum fundið okkur bara bundindu kosninga og tekið málefnin. Já. Ég veit það ekki, það er aldrei verið farin svo leið hingað til, þannig að það er kannski eitthvað nýtt. En það til dæmis eitt af því sem ég hef gagnrýnt þetta stjórnarsamstarf fyrir, það er að eins og komum að hérna áðan að þá ef ég lít svo á að það sé svona vinstri, svona félagshyggju hugsjónin sé frá það er samfylkingin að Vinstri græn, það er sósíalistaflokkur fyrst og fremst og svo má finna eitthvað kannski annars staðar líka brot í öllum. En þarna gerist það að einn vinstri flokkur er komin í stjórn en aðrir vinstri flokkar í stjórnarandstöðu, sem það er innan þings eða utan. Og í staðinn fyrir kannski að þegar við þurfum einmitt að stefna á samstarf vinstri manna alveg frá þó að einhver vinstri menn mjög gagnrýnir á aðra þá er grundvallar kannski atriði sem að skiptir máli, einhver félagshyggju hugsjón sem að skiptir máli og það er þessi og ég reyndar hugsa það þegar eitt flokkur tók upp nafni Samfylkingu. Ég þarf endilega að segja frá því að á fundi hjá Vinstri grænum í Kópavogi eitthvað tíma þegar þessi flokkur var svona tiltölulega nýr þá kemur þar inn maður sem að býr þar sagnfræðingur með mikla þekkingu á sögu verkalýðshreyfingarinnar stendur upp á fundunum og segir ég er samfylkingarmaður og fór þá ýmsa en hann hafði bara akkurat en mér líka akkurat ég held að það var þetta samfylking, þessi gamla hugmynd samfylkingu vinstri manna þó þeir sé ekki allir í einum flokki. Ég held að þetta eru mjög góði punktar eins og bæði Magga og Einar eru komið inn á með að gangast bara bundin til kosninga og segjast vilja vinna saman og við erum að sjá það í Evrópu að það sem úrslit Evrópuþingskosningarna núna í júní urðu þannig að það er raun og veru fylgi að fara út í jaðrana, miðjan að minnka, græningjarnir líka vinstri flokkarnir svona sumstaðar, þeim gekk vel sumstaðar í Evrópu en annars staðar ekki en að því ég búið í Fraklandi núna síðustu 2 ár og hef áður búið þar og unnið og lært þar til dæmis hefur það gerðist eftir hrunið að það náttúrulega gjörbreytti frönsku landslægi stjórnmálana eins og víðar annars staðar en það sem hefur að gerast núna undanfarin ár er ansi merkilegt að fylgjast með og það er einmitt þessi sameining vinstrimanna sem að hafa tekið sér saman loksins og sameinast inn í þinginu sagt við ætlum að vinna saman, já það eru náttúrulega auðvitað núningar og áherslumunur en þau hafa komið fram nokkuð saminuð og auðvitað gerist það núna þegar boðað var til kosninga mjög óvænt eftir úrslit Evrópuþingskosninganna þar sem að þjóðurnis öfgahægrið vann þar að þá kemur þá koma þessi vinstriflokkar mjög saminaðir og unnu sigur og áttu líka mjög farsælan forsetaframbjóðandi og röðum vinstrimanna Jean-Luc Mélenchon sem var hársbreidd frá því að komast inn í aðra umferð forsetakosningar þannig að þetta er hægt með því að vinna saman og ég segi mér finnst allavega að koma tími til þess að velta því upp vegna þess að hægrið er líka sundrað það er ekki bara sundrað í úr þessari breiðfylkingu sjálfstæðismanna inn í miðflokkin það er líka Viðreisn þar sem að svokölluð frjálslyndu Evrópusinnaðir hægri menn eru og síðan er eitthvað fólki er í flokki fólksins það má kannski segja það og eitthvað hefur líka farið inn í samfylkinguna núna allavega í skoðanakönnun svo hefur náttúrulega bara eftir að sjá hvað kemur úr þessum vetri því að ég held að þessi vetur verði ansi áhugaverður
verður mjög áhugaður. En athyglisvert það sem voru að tala samvinnu vinstrimanni eins og var gert í Fraklandi sem mjög gott, að í raun og veru rótin að þessari samvinningu var það var búin til ný flokkur. Fraklandi Insumi og það voru og þetta það vantaði ekkert flokka á vinstrivægnum, eða þeim fannst það ekki, mörgum fannst ekki vanta, en þeim fannst sósíalistaflokkurinn og kommunistaflokkurinn alltaf fastir í einhverju stofnunum. Þannig að þetta róttækt vinstriaflið og upprisa þess og árangur í kosningu varð einmitt ástæðan fyrir því að vinstri náði saman. Já, svo má líka alveg segja að það hafi líka ástæðan fyrir þessari samvinnu hafi líka verið að sósíaldemókratarnir nánast hurfu, þannig að þeir neyddust til þess að fara inn í samstarf. En það er líka fuglinn Fönix Já, það er allavega, ég meina græningjar í Austurríki fóru ríkisstjórnar samstarf og bara fóru allalegir niður í 2% fyrir 2019-18 og þau fóru allsherjar bara grundigt vinnu við það að leita aftur í ræturnar og þeim tókst nú að koma sér aftur inn í ríkisstjórn sem ég held að sé að slátra þeim aftur í annarskipti. Þetta er áhugavert og ég heyri það alveg að við sósíalistar, ég nota voða sjálf þetta vinstri, af því það er náttúrulega búið að útvatna það svo mikið. Sósíalistar með litlu essi, meinar já. Að við ættum að koma oftar saman og ræða lausnir. En takk fyrir að koma við, Rósa, Einar, Margrét og Guðmundur, sem eru hinnar umræddu rætur VG sem að flokkurinn er að leita. Getur bara að horta á þáttinn hér. En við höldum áfram að greina samfélagi við rauðaborðið. Næsti kafli eftir augnablik. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og blessuð og velkomin í þingið. Við höfum síðustu vikur verið svolítið mikið að ræða við þingflokksformenn flokkana á Alþingi, en í dag ætlum við að brjóta út af þeirri venju. Við ætlum að ræða landsfund VG við einn þann stjórnmálaskýranda sem við teljum í fremstu röð. Hann heitir Ólafur G. Harðarson. Vertu velkomin til okkar, Ólafur. Takk fyrir. Hver eru svona helstu tíðindi þessa þings, þessa landsfundar að þínu mati? Og þá er ég ekki kannski að fiska endilega eftir því að við vitum jú að Svandís er tekin við sem formaður og fleira, en hvað svona fannst þér stærst, fréttnamast og hvað hefur mesta þýðingu fyrir flesta landsmenn af því sem að þarna gerðist helgina? Já, ég held nú kannski að það sem að stendur upp úr svona, ef við skoðum stóru línundar, sé kannski tvennt í fyrra lagi, og það er ekki endilega sjálfgefið hjá flokki sem er að berjast fyrir lífi sínu, að á þessu landsþingi ríkti mikil eining. Það var eining forystuna, rússnesk kosning ef þú vilt, það var eining málefnin og það var eining það að það væri komið nóg af þessu stjórnarsamstarfi. Og það er í rauninni seinna atriði sem ég vildi nefna, að þó að það hafi verið ljóst lengi að það hefur verið mikill ófriður á stjórnarheimilinu, eða ekki á stjórnarheimilinu sjálfu kannski, og þó, það er ýmsir ráðherrar hafa verið með yfirlýsingar sem að minna á gamla tíð þegar það var svona meiri háreysti innan ríkisstjórna. Og það hefur verið ljóst að margir bæði í Sjálfstæðisflokki og í VG hafa lengi eiginlega vilja þessa ríkisstjórn feiga. En þarna fáum við fyrstu skýru flokkssamþykktina sem felur í rauninni í sér að Vinstri græn vilja slíta þessu stjórnarsamstarfi og kjósa ekki seinna heldur en í maí. Ef ég skil þetta rétt, og þeir tala þetta kjósa með vorinu, það geti nú líka þýtt apríl sem að oft hefur oft verið kosið í þeim mánuði, jafnvel í mars eða jafnvel enn fyrr, en líkurnar eru held ég núna þær að það stjórnin haldi eitthvað fram á vorið, þó má ekki aldrei verið alveg viss, en að það verði kosið í vor. Ég held að það sé alveg klárt. Hvort
jókst lífvænleiki ríkisstjórnarinnar að minnstakosti til nokkura mánaða eða minnkaðan, dvínaðan við þessa afgreiðslu? Já, það sem kom þarna í ljós það að það eiginlega algjörlega búið að slá það út af borðinu að stjórnin sitji fram á næsta haust eins og sumir voru að tala hins vegar hvort að það hafi auki líkurnar á því að hún héldi til vorsins. Ég held að það hafi ekkert breyst. Ég átti aldrei von á öðru heldur en að hún héldi til vorsins. Þegar þú nefnir að þarna var ekki mikið deilur, það gott fyrir flokk sem hefur farið úr mjög góðu fylgi við síðustu kosningar, átti einn vinsalasta stjórnmálamann landsins langt árabil, sá leiðtogi farinn, reyndar komin önnur öflug, hún Svandís, en hefði ekki sumpart bara, hefðu tímanir ekki sumpart kallað á aðra nálgun, ég hef heyrt fyrrverandi vinstrigræna félaga mína segja, þetta veruleika fyrt fólk, að það ber ábyrgð á öllu þessu sem það hefur verið að gera, það hefur setið í stjórn, það talar eins og það hafi ekki verið í stjórninni og svo eru bara allir einmitt eins og þú nefnir, bara voða góði vinir og einhvern veginn heldur fólk að það nái að fara úr þessum 3% bara upp í hellinga þingmönnum en samt þá vorum við að sjá einhvern merki þess að þeir muni grafa sig upp úr þessari húlu. Já, þeir þurfa nú ekkert að fara upp í fullt af þingmönnum. Aðalatriði fyrir VG núna að komast bara úr þessum 3-4 upp fyrir 5. Já. Og þó þú fáa þingmenn það mjög mikilvægt að halda áfram einhverjum þingmönnum á löggjafarsamkundunni. Nú, ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara þessari spurningu, felur hún kannski í sér að það hefði verið miklu betra fyrir flokk að landsfundurinn hefði bara snúist upp í innbyrðis rifrildi það hverjum þetta væri að kenna og hvort þetta hefði verið tóma vitleysa. Það sem þau í rauninni gera held ég það eina eða það sem mér hefur sýnst núna tölverða hríð að sé það skynsamlega það sem að VG getur gert, það að segja og það hafa þau sameinast að leita aftur í ræturnar, fara aftur, reyna aftur að presentera þá ímynd að flokkurinn sé þrátt fyrir 7 ára ríkisstjórnarsetu með íhaldinu eins og sagt var í gamla daga, að flokkurinn sé ennþá flokkur róttækni, vinstri sósíalisma, umhverfishyggju og feminisma. Það auðvitað þannig að mörgum mun áreiðanlega finna alltaf í þessu sé hólur hljómur vegna þess að flokkurinn hafi ekki verið þessu trúr síðustu árin eða þessi ár sem hann hefur verið í ríkisstjórninni. En hvað annað getur flokkurinn gert? Ég held að það náttúrulega engin leið að segja það hvort að þetta dugar flokknum eitthvað. Mér þykir nú líklegt að þetta dugjunum ásamt öðru kannski að flokkurinn komist upp fyrir 5% í næstu kosningum. En það svo sem ekki á vísan að róa með það. En ég held að í rauninni í þessari erfiðu stöðu að þá hafi nú ekki verið margt annað sem að VG gat gert til þess að reyna að tryggja sér setu á þingi eftir næstu kosningar. Mér langar aðeins að víkja því að ég veit alls ekki 2 vikur eitthvað svoleiðis þá hefst svona töluvert áköf fréttaumræða hvað hefði geta gerst á þessu landsfundi með því að þessi tillaga Höllu Gunnars og félaga, hún rædd og ég held að flestir hafa nú svona átt von á því að ég held að flestir hafa átt von á annarkort bara einhver svona óbreyttu ástandi eða þá að stjórnin væri bara að springa eftir þessa helgi sem nú liðin en þau fara þarna einhvern milliveg, það ekki? Jú, það má alveg segja það var nú reyndar ef ég hef tekið rétt eftir að í fyrstu drögum að þessari tillögu stjórnarslit
var ekki tímasetning. Nei. Þannig að það var ekki í rauninni tillagan var ekki það að það eitt að slíta á morgun. Nei. Síðan ræðaðu þetta á landsfundinum og ná þarna lendingu sem að virðist vera breið sáttum sem í rauninni það að það sé ekki rétt að slíta alveg strax en hins vegar þá eigi að vera kosningar í vor. Og ég held að þetta sé að mörguleiti hyggilegt fyrir VG í þeirri erfiðu varnarbaráttu sem að flokkurinn stendur núna í. Það getur verið ágætt að fá nokkra mánuði til þess að reyna að skerpa þá áherslu að flokkurinn sé ennþá róttækur flokkur vinstri sósíalista og það nú eins og þú varst nú að í að áðan þá mun það áreiðanlega vera erfiður róður gagnvart ýmsum vinstrimönnum sem að telja að VG hafi svikið í þessari ríkisstjórn en það kemur nú ekki á óvart þó að VG næði einhverju. Nei, á öðrum stað í þessum þætti í kvöld rauðaborðinu önnur umræða VG og ég gæti trúa að þar sé rætt að sko samfylkingin hafi þótt bera mikinn keim af blerisma til þess að sumir hafi sætt sig við það og það hafi verið ein ástæða þess að VG var til. En maður spyr sig svolítið sko þetta framboði kynnti sig sem svona í bland róttækt feminist umhverfissinnað en líka eins og hérna sumir segja svolítið framsóknarlegt með Steingrím Jóð og hans sín á vinstri mennsku sko einhverja líkur á að sko kjósendur kaupi VG sem róttækan prinsip umbóta flokk eftir þessi 7 ár og bara eftir þennan landsfund. Já, það nú stundum lítil takmörk á því hvað kjósendur geta fyrirgefið og það víst stigið. Varðandi stofnun VG og samfylkingarinnar þá hafði ég reyndar aldrei trú á því að það yrði hægt að sameina alla vinstrimenn í einum flokki. Hefðin annars vegar kratíska hefðin og hins vegar vinstri sósíalíska hefðin voru bara hér og annar staðar ansi hreint sterkar og það sem gerðist við stofnun VG held ég að hafi verið það að í fyrsta lagi þá hafði Steingrímur J. Sigfússon tapað formannskjöri gegn Margréti Frímannsdóttur og hans framboðið að frami var alls óviss í nýjum flokki en aðalatriði held ég kannski hafi bara verið það að þarna var hópur manna sem var lengra til vinstri, meira svona hefðbundnir vinstri sósíalistar í bland við umhverfissinna og feminista sem að áttu mjög erfitt með að sjá sjálfa sig inni í svona nýjum breiðum krataflokki og á þessum árum þá var nú svona víða hjá jafnaðarmannaflokkum í Evrópu, þróun í áttina til svona blerisma, það að segja verið að koma meira til móts við markaðinn sem að þessum vinstri sósíalistum líkaði auðvitað mjög illa. Sú þróun hefur hins vegar snúist við, sérstaklega eftir fjármálakrísuna 2008. Þá hafa margir krataflokkarnir hér og erlendis svona meira sótt í sínar rætur, lagt meiri áherslu á lífskjör venjulegs fólks og horfi kannski aðeins frá markaðsáherslum og líka frá svona þessum félags- og menningarlegu áherslum sem að mörgum verkafólki fannst ekki vera við hæfi fyrir flokk sem að það vildi styðja. Nei, en sko ég horfði fylgdist með hluta af útsendingu frá þessum landsfundi. Mér finnst ekki mikil áhersla á verkafólkið og láglaunafólkið hjá VG. Maður svona svolítið að velta þið fyrir sér, eru bara sósíalistarnir þeir einu sem að nú orðið sjá fylgi í þeim hópi? Já, flokkur fólksins náttúrulega.
Nei, nú er ég, skal ég ekki segja sko, hins vegar vitum við það að verkafólk og fólk með styttri skólagöngu hér á landi og erlendis undanfarin ár hefur í vaxandi mæli hætt að kjósa hina gömlu sósíalísku flokka. Það er að segja hefðbundna vinstri sósíalista og kratana. Og hér á landi til dæmis fylgi VFG og samfylkingarinnar í undanfarandi kosningum miklu meira meðal, segjum, fólks með háskólapróf heldur en þeirra sem eru bara með skildunám. Þannig að þessir gömlu verkalýðsflokkar sem að þeir vildu nú oft kalla sjálfa sig, að þeir hafa svona í vaxandi mæli orðið flokkar háskólafólks, ef þú vilt, þó að auðvitað kjósi þá líka margir sem að eru með framhaldsskólamenntun eða grunnskólamenntun. Og svo breytist þetta landslag sko með þessum fjölda innflytjenda, ekki satt. Sumir hafa ekki kosningarétt, aðrir leggja minni áherslu á að kjósa, eins og færi fyrir mér ef ég færi til einhvers lands aðalega að vinna með höndunum. Mér væri eiginlega skítsama við stjórnarfarið bara meðan ég fengi launatekkan minn og ég væri bara fulluð þarna að vinna, hvort sem ég ætlaði að vera til lengri eða skemmri tíma. Þarna er líka kannski einhver svona breyting sem kemur verfið suma flokka. Þrátt fyrir sko mikla fjölgun innflytjenda undanfarin 10-20 ár, gríðarlega fjölgun, þá eru nú fæstir af þeim með kosningarétt, að minnsta kosti til Alþingis. Það eru heldur rýmri reglur kosningarétt til sveitastjórna. En til þess að geta kosið til Alþingis þá verður að vera ríkisborgari. Og þar að auki höfum við núna síðustu árin upplýsingar frá Hagstofunni kjörsókn eftir uppruna kjósenda og þar kemur í ljós að innflytjendur þeir kjósa í miklu minna mæli heldur en innfæddir Íslendingar. Kjörsóknin meðal innflytjenda, fyrstu kynslóðar innflytjenda ef ég man rétt einhvers staðar á milli 40 og 50%, en kjörsóknin hjá hinum innfæddu Íslendingum í marga ættliði fer yfir 80%. Þannig, en þetta ekkert rosalega stór hópur. Þannig að hann skiptir nú væntanlega ekki sköpum. Við höfum hins vegar ekki miklar upplýsingar það hvort að þessi hópur kýs öðruvísi heldur en aðrir kjósendur. Við höfum einfaldlega gögnin sem við höfum til dæmis í kosningarannsókninu okkar duga ekki á þetta fólk, meðal annars vegna þess að það skortir á að innflytjendur taki þátt í könnuninni. En það í rauninni mjög mikilvægt bæði að reyna að gera útlendingunum eða innflytjendunum skulum við segja auðveldara með að kjósa, hvetja þá til þess að kjósa, veita þeim upplýsingar og að skoða betur pólitíska þáttöku innflytjenda. Það í rauninni mjög mikilvægur þáttur í lýðræðinu og í þeirri inngildingu innflytjenda sem að flestir virðast nú vera sammála að stefna beri að. Já. Víkjum aðeins þá að svona íslenskum almenningi. Þú náttúrulega þekkir þá gagnrýni vel að þessari ríkisstjórn hafi ekki orðið of mikið úr verki. Og það stundu talað íslenskan almenning sem þolanda svona ákveðins limbo ástands vegna þess sundurlyndi sem sannarlega hefur verið inni í ríkisstjórninni og talsmenn stjórnarflokkana sjálfra eru bara fúsir til þess að ræða opinberlega það má segja að það sem hefur breyst núna upp á síðkastið að í staðis að vera svona sópa sandi yfir einhvern veruleika þá viðurkenna bara stjórnmálamenn þessara þriggja flokka að þetta gangi ekki vel og augljóslega búið að taka ákvörðun það stúta þessu. Það sko hvenær sem kosið verður þá náttúrulega þekkjum við að það ákveðin spenna sem að fylgir því þegar styttist í kosningar að það eru líkur á að stjórnmálamenn reyna að ná sér í atkvæði með sínu fjárveitingavaldi og áhrifavaldi. En á sama tíma þá kannski ekkert víst að þetta sé gott fyrir almenning. Hvers má vænta núna í þessum efnum? Verður áfram
sko, hætt á verðbólgu hvetjandi kosningasmölunar ákvörðunum hjá þeim sem ráðherrum og öðrum slíkum þetta vont fyrir, kannski dragi þetta bara saman í lokin í þessa einu spurningu, er þetta limbo að þetta sé svona áfram eins og það hefur verið, er það vont fyrir Íslands þjóðfélag? Já, það nú kannski erfitt að svara því. Það hins vegar alveg klárt að þegar það nálgast kosningar þá falla margir valdamenn, því að stjórnarandstaðan getur það ekki, þá falla margir valdamenn ráðherrar í þá gryfju, ef menn vilja kalla það svo, að setja aukna peninga í alls konar mál sem að þeir halda að gagnist þeim í kosningum, en þetta gömul saga og ný og yfirleitt menn nú ekki að tala mjög vel þessa tilhneigingu, en hún bara staðreind. Menn hafa talað að ríkisstjórnin sé verklaus. Það spurning nákvæmlega hvað það þýðir. Ég held að það sé ósanngjarnt að segja að hún sé verklaus í þeim skilningi og hún komi engum málum í gegn. Hún hefur komið ýmsum málum í gegn, en ég held hins vegar að kannski það sem að menn eiga frekar við þegar þeir tala verkleysi ríkisstjórnarinnar að ríkisstjórn af þessu tagi, þar sem spannar bilið algjörlega frá hægri til vinstri, að það eiginlega í hennar náttúru að halda þjóðfélaginu fyrst og fremst bara í því horfi sem það og hefur verið. Það sko, þú getur, í svona stjórn mun ekki fara í róttækar nýfrjálshyggjubreytingar. Svona stjórn mun ekki fara í róttækar breytingar til vinstri. Hún í rauninni að þýleitinu kannski frekar ríkisstjórn stöðnunar, óbreytts ástands, status quo, frekar heldur hún sé algjörlega verklaus. En nú líkar kosningum afleitlega við þetta ríkisstjórnarsamstarf og við erum að sjá í rauninni minna traust og bara sögulegar mælingar á flokkum eins og Sjálfstæðisflokknum. Miðflokkurinn spýtist upp með leifturhraða, sumir skilja ekkert á hverju. Ert þú í þeim hópi sem að telja að með skoðanakönnunum núna séu margir sjálfstæðismenn að senda sjálfstæðismönnum einhvers konar aðvörun með því að segjast vera að kjósa miðflokkin í skoðanakönnunum en snúi svo aftur heim? Það engin leið að segja til það hvort það snúa aftur heim. Við vitum hins vegar að það gerir stundum í sumum löndum, í sumum kosningum, að kjósendur sem að þegar nálgast kosningarnar að þá þeir gefa kannski upp svona annað 4 mánuðum fyrir kosningar heldur en þeir svo gera þegar það kemur að sjálfum kosningunum. Það að segja að þeir snúa heim að einhverju leyti, en hvort þetta gerist og í hverju mæli ómögulegt að segja. Hins vegar mjög auðskiljanlegt af hverju margir sjálfstæðismenn flykkjast núna yfir á miðflokkin. Í fyrsta lagi þá það nú bara einkenni okkar tíma og hefur verið það á Íslandi alveg frá að minnstakosti frá hruni að ríkisstjórnarflokkum hefur verið grimmilega refsað. Fylgi allra ríkisstjórna og ríkisstjórnarflokkana yfirleitt hefur verið grimmilega refsað í kosningum og allar ríkisstjórnir eftir hrun hafa fallið í kosningum nema ríkisstjórn Katrínar 2021 þegar COVID bjargaðinni fyrir horn. Þannig að þetta almenna myndin og að þessu leyti þurfum við ekki að vera undrandið á því að þessi ríkisstjórn hafi líka tapað fylgi og að ríkisstjórnarflokkarnir séu með jafn lítið fylgi og raun ber vitni. Hún samt ekki að tapa meira fylgi heldur en gengur að gerist? Hún kannski hún sé methafi. Hún að með það kosti nálægt metinu. Gamla metið held ég að hafi verið stjórn Samfylkingar og VG sem að árið 2013 sem að hafði fengið meiri hluta atkvæða 2009 en flokkarnir samanlagt fengu 23% atkvæða í 2013. Það var gríðarlegt tap sem stafaði nú reyndar að töluverðu leyti ekki af því að kjósendur væri að flykkjast yfir á Sjálfstæðisflokkin eða Framsókn, heldur urðu 12% atkvæði í þeim kosningum dauð vegna þess að það voru margir litlir flokkar, allir eiginlega langflesti til vinstri, sem að skiptu á 12% á milli sín og fengu engan þingmann út á það. Hins vegar þá
þá núverandi stjórn í einhverjum könnunum enn fyrir neðan þetta, en svona ef við skoðum þetta svona nokkrar kannanir, þá núverandi stjórn á svipuðum slóðum og stjórn Jóhannu Sigurðardóttur var í lok síns ferils, þá var hún reyndar orðin minnihlutastjórn. En það ekkert pottlokk, sko, maður sér til dæmis Jón Gunnarsson núna fara mikinn að ef hann hefði fengið að selja flugvél Landhelgisgæslunnar og sameina sýsluembættin, sýslumannsembættin eins og hann vildi, þá væri fjárhagur ríkisins skárri og svona menn eru bara mikið að spila sóló núna virðist vera inn á þessu stjórnarborði og mun sjálfst bara aukast. En finnst þér sem sagt í kjölfar þessa landsfundar Vinstri grænna, finnst þér líklegar en áður að ekkert svona óvænt atvik muni sprengja ríkisstjórnina? Ég á síður von á því. En eins og ég sagði, ég átti reyndar ekkert endilega von á því að eitthvað óvænt atvik myndi sprengja ríkisstjórnina. Það sem ég hafði talað fyrir núna töluvert lengi var í rauninni sú hugsun að það veri líklegt og kannski líklegra ef að Svandís yrði formaður sem hún nú orðin, að VG myndi sprengja og þá kannski á einhverju tilteknu máli, en aðalmálið væri þó að VG stilti sér þannig upp að þau vildu ljúka þessu stjórnarsamstarfi, gerðu það algjörlega hreint og í rauninni eru þau að segja líka að eftir næstu kosningar þá komi ekki til greina að VG fari aftur í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum. Hins vegar mjög athyglisvert að fylgjast með viðbrögðum annars vegar VG núna og hins vegar Sjálfstæðisflokksins. Því að Sjálfstæðisflokkurinn nú svona á sínum kvarða næstum því jafn illa staddur og VG. Hann að vísu ekki í hættu með að detta af þingi, fyrir mætti nú vera með flokk sem áratugum saman naut fylgis 40% kjósenda, en þegar að flokkurinn að mælast í mörgum könnunum með 12, 13, 14, 15%, þá það náttúrulega gríðarlegt áfall fyrir flokkin. Og hvernig bregðast flokksmenn við, hvernig bregðast ráðherrar eða fyrrverandi ráðherrar eða þingmenn eða aðrir áhrifamenn í flokknum við, já þeir tala svo sannarlega ekki einn í röddu. Margir að segja að flokkurinn eigi að leita í ræturnar, reka harðari nýfrjálshyggju ef þú vilt, harðari hægri stefnu, það sé eina leiðin, hins vegar hvort að það dugar til að stoppa flóttann til Miðflokksins önnur saga. Flóttinn til Miðflokksins stafar auðvitað því að við vitum frá kosningarannsókninni 21 að þá voru kjósendur Miðflokksins álíka langt til hægri í skoðunum eins og kjósendur Sjálfstæðisflokksins, en kjósendur Miðflokksins voru miklu meiri þjóðlegir íhaldsmenn heldur en sjálfstæðismennir voru og það ekki ólíklegt til dæmis að innflytjendamálin hafi rakið menn frá Sjálfstæðisflokki til Miðflokks og líka sú gagnrýni sem að heyrist á hægri vængnum að Sjálfstæðisflokkurinn hafi bara rekið einhverja miðjupólitík í efnahagsmálum í þessari ríkisstjórn. VG skammað fyrir að fara of langt til hægri, Sjálfstæðisflokkurinn fyrir að fara of langt inn á miðjuna og það í sjálfu sér allt tiltölulega eðlilegt. Svo íslenska þjóðin svolítið skömmuð núna fyrir þessar skoðanakannir sem mæla fylgi Miðflokksins svona hátt, maður heyri það ofta á kaffihúsum, fólk neypir í mann bara út í búð og segir hvað í gangi og þá vitnar fólk til þess að þessir tveir þingmenn Miðflokksins þeir eiga báðir fortíð. Já. Og maður hélt jafnvel að fortíð hvors sig myndi bara kosta þá framtíð í stjórnmálum. Ekkert til sem að heitir prinsipp þegar kemur að því að ganga að kjörborðinu? Já, prinsippin nú ekki alltaf höfð mjög í heiðri og Íslendingar og reyndar allir nú kannski ekkert endilega rosalegir prinsippmenn. Það nú allir sjómenn skilja
að það getur verið skynsamlegt að haga seglum eftir vindi. Nú, það líka þannig í pólitík og sumir segja nú sem betur fer að eins og ég nefndi áðan að mörgum fyrirgefið mikið. Já. Og ég hef nú... Þú talar eins og Njáll á Bergþórs. Ég hef lengi haft, ég hef lengi haft þá, eða sagt það svona í hálgerðri alvöru, að ef að stjórnmálamaður lendir í spillingarmáli eða hneykslismáli sem að allir halda að muni drepan, að þá bara eitt ráð, eða minnst kosti eitt skásta ráðið, það bara játa og gráta. Og iðrast svo beisklega. En þessi tveir hafa ekki gert það, ekki þessi miðflokksmenn? Nei, þeir hafa nú kannski ekki iðrast en þeim samt fyrirgefið. Og það náttúrulega orðin tölvöru tími síðan að Klaustursmálið var uppi. Já. En það voru 25.000 manns fyrir utan Alþingishúsið. Var það 2017? Það sem að Sigmundur Davíð var borinn út úr þinghúsinu, hreinlega. Það var 2016. 2016? Já, hann var í rauninni, þau mótmæli skiptu mjög miklu máli, en það sem gerðist formlega var það að Sigmundur Davíð var settur af sínum eigin flokksmenn. Og þeir gerðu Sigurð Inga að forsætisráðherra og Sigmundur Davíð fór á Bessastaði og vildi fá óútfylltan tékka til stjórnar, til þingrofs af því forseti lýðveldið sem Ólafur Ragnar sagði á þeim tíma. Ólafur náttúrulega synjaði því, en þeim ber ekki alveg saman. En sem sé, mörgum getur fundist þetta skrítið, en svona nú bara veruleikinn. Íslensku veruleiki með skosti? Já, og reyndar ekkert bara íslenskur. Nei. Mönnum nú víða fyrirgefnar tölverðar syndir. En samt það þannig í nágrannalöndunum að ráðherrum sem verður lítið á eins og dæmis í Skandinavíu, þeir þurfa bara að stíga til hliðar af því þar hugað svo mikið af þessu trausti, vamleysi. Já, það er bæði í Bretlandi og í Skandinavíu miklu algengara að ráðherrar segja af sér heldur en hér þó að það hafi nú reyndar mjög aukist í seinni tíð hér á landi að ráðherrar segja af sér. En bæði í Bretlandi og Skandinavíu þá eru þessar afsagnir að verulegu leyti tákgrænar. Það eru symbol og það algengara en ekki að þessir ráðherrar sem segja af sér þeim ekki hent út úr pólitík, þeir koma aftur, verða jafnvel ráðherrar og jafnvel forsætisráðherrar. Þannig að þar er nú líka svona það boð heilara ritningar að fyrirgefningin sé dyggð, dálítið höfð í hávegum. Ég veit að svona rétt í lokin þá var ég komin aðeins frá efninu sem ég fékk til þess að ræða en kærar þakkir, Ólafur, fyrir þetta spjall okkar og við kannski hér við Rauðaborðið fáum þig síðar til þess að ræða þá bók sem að margir Íslendingar eru að tala núna sem er bók forsetans okkar fyrirvænandi Ólafs Ragnars Grímssonar. Já, ég að byrja að lesa hana og ég hlakka til að klára hana og vil gjarnan ræða hana í góðu tómi. Spennandi. Kærar þakkir fyrir komuna. Og við látum þetta þá gott á pólitík í þessum þætti í kvöld og víkjum yfir í aðra sálma. Þarftu hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Herðu á helgina á föstudag og laugardag verður ráðstefna í Salnum í Kópavogi sem heitir Hampur fyrir framtíðina, fjallar hamp, þessa jörðurt sem heitir líka kannabis sem hægt að byggja úr en það líka hægt að taka hana inn og hún þykir vera góð lækning eða ekki kannski lækning en lína þjáningur fólks og hjálpar fólki við að eiga við ýmsa erfiðleika. Til að ræða þetta málefni og kannski ráðstefnuna líka hingað komin góður hópur af fólki. Hérna Lára Bryndís Pálmadóttir sem hefur notað sér CBD-olíu til aðstofar. Og Brynhildur Arþórsdóttir sem á flóðveika stúlku sem hefur líka notað þessu olíu og Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir sem er leikkona og
áhuga manneskja hamp, lögleifingu, myndum að líklega segja. Þess og Þóra Jónsdóttir sem stofnandi og varaformaður hampfélagsins. Verið öll velkomin. Takk fyrir. Takk fyrir. Það hérna, ég veit ekki hvað við að byrja á, hampur náttúrulega töfraefni, marga mati. Algjörlega. Það eru það planta sem að getur gert ýmislegt fyrir okkur og gæti verið svona ein lausnin að grænni framtíð. Því að það ekki ein lausn, það eru margar lausnir þurfum við alltaf að vera með og þar er hampurinn mjög sterkur. Bæði fyrir umhverfið okkar, sem fæðubótarefni, sem lyf, fyrir sjálfbærni. Þannig að þú getur byggt úr honum. Þú getur byggt hús, þú getur gert föt, þú getur gert reipi, segl, þú getur búið til plast, þú getur búið til einangrun, ég get haldið áfram í 50.000 vöruflokka ef þú vilt, ég haldið áfram. En ekki fólk að þessu, ef þetta svona gott, þá lítur fólk bara að búa til föt og hús og... Ég í Hampból til dæmis og við hefum byggt eitt hamphús á Íslandi eins og staðan og erum að láta fylgja því eftir og sjá hvernig við komum út í íslensku aðstæðum. En jú, möguleikarnir eru bara einfallega endalausir. Þessi planta, þú getur búið til dæmis bensín, biodiesel, þú getur búið til ethanolúrinni, þú getur búið til, það er bara, ég get ekki hægt að telja, það eru möguleikarnir endalausir í það, þannig að hvaða fyrirtækja sem vart með eða framleiðslu, þú gætir alveg komið hampinum inn í þína framleiðslu til þess að gera hann aðeins grænni. Og hann vex vel hérna á Íslandi? Hann vex rosa vel á Íslandi. Við þurfum samt að fá kannski freka fræ frá Alaska eða Kanada heldur en Evrópa þegar við erum þetta meira svona á svæði þess. Þannig það er bara þróunardæmi en það er alveg til pottitt góð fræ fyrir góða framleiðslu á Íslandi. Ég sjálf hef ræktað 10 hektara og það voru allt upp í 2,5 metra háa plöntur sem uxu hérna á 4 mánuðum. Og það bara er ekki spurning að þetta passa vel inn í hringin hjá bændum þannig að þetta passar inn í hringrásina hjá þeim og þetta gæti gert þeim mikið bara sem auka afurð og gæti hjálpað þeim að búa til pening og svo hefði ég nú séð fyrir mér að bændur í framtíðinni gæti líka verið að rækta CBD á veturnar það verið að fara eitthvað annað að vinna og rækta þá hamp innandyr á veturnar? Já, hamp innandyr á veturnar til þess að flytja erlendis af því að þörfin erlendis til þess að ná þessari olíu og þessu efni sem er alveg heilan okkar og við getum þess að vera bara með hráefnið og bara raw material sem við flytjum út í framleiðslu En hampurinn sem þú ræktar úti, hann býr ekki til þessa olíu. Hann býr hana til. Þú getur ekki reykt hann hamp. Þú gætir það, en hann er mjög stressaður af því íslenskar aðstæður eru frekar stressandi svona veður, þannig að plantan er svona ekki alveg upp á besta fyrir það, en við getum nota blómin og stönglana í alls konar framleiðslu, þú bæði búið til fæðu fyrir dýrinin, þú getur búið til orku fyrir sveitabæin og svo getur þú búið til byggingarefni eða hvað segir maður, svona underbed eða svona undirbyrð fyrir dýr. Til dæmis er undirbyrðin fyrir dýr 5 sinnum er meira rakadrægari, rétt á mér og svo er hann bakteríudrepandi og lyktardrapandi og þú getur svo bara tekið þennan undirbyrð og hendur hann á næsta blessi næringu. Hvað gerður við uppskýruna þín af þessum 10 hekturum? Herði, því sem ég náði inn, sem þetta var mjög erfitt, þar sem ég átti ekki tæki og tól í það gaf ég til Háskólan á Íslandi, Háskóla Íslands og svo til Wolfsborgskólans til þess að kynna yngri kynslóðinni fyrir möguleikunum hvað ég geta verið að búa til úr þessu. Og hvað gerðu þau við þetta? Þau bara gerðu nýsköpun, alls konar nýsköpun. Þau eru búin að búa til reykelsið, byggu til plast og þau eru búin að búa til listaverk og þannig að við erum svolítið bara að reyna líka að taka þessa hræðslu sem er inn í kerfinu á fólki með gagnvart þessa plöntu og ef fólk kynnir sér söguna þá myndi alveg átta sig akkur hún var bönnuð og það er bara ekkert annað en nýsköpun og græðki sem tók yfir eins og bara nælonið, cotton og allt þetta sem var bara tekið, komið inn og hitt tekið út og þetta var bara því þarna kannski grætt meira og þetta er það sem er vandamálið er það að við erum alltaf einblín á einn hlut og þetta á bara rafmagn og bara bjarga allir á rafmagn, allir þangar, allir bara í þetta kort. Þetta er það sem er að drepa okkur, við þurfum að vera með fjölbreytna möguleika hér gangi. Það sem að gerir hampinn spennandi er náttúrulega það er hægt að reykja hann eða taka hann inn og hann hefur áhrif á heilan okkur. Annars... Ég skal koma með ennþá betra út af því, ég skal bara útskýra það mjög einfallega. Við erum með endocannabinoid system sem heitir ECS sem uppgöðast 1980 eitthvað sem þýðir það að þú ert með cannabis reaktora út allan líkamann.
Það er ekkert fíknefni. Meinar að við verðum sköpuð þannig að við funkurum vel ef við fáum kannabis, annars funkurum við ekki. Já, við funkurum alveg. Þetta er vekkjóttur skapari. Já, sko við erum bara með þetta kerfi og það er bara til dæmis að þeir eru með til dæmis eins og hérna dóttirinnar Brynhildar og aðra krakkar sem eru með flóaveikin svo fá þau CBD í lífið sitt og CBD og flóaveikin hætti. Það þýðir bara að þú ert með vannært ECS-kerfi og við erum að fá doktor Lumière Háns til landsins sem er búin að rannsaka kannabis í 40 ár og hann fann upp okkar eigin við framleiðum sjálf CBD og það er kallað blissfulness svo framleiðsla eða amaneidia sem þýðir blissfulness og herbersku og þetta er bara búið að sanna að við erum bara með kerfi sem að þarf á þess að halda og er að reguleita líkamann á okkur og í sumir tilfengur erum við með það vannært og ef við erum með það vannært þá getur það gert alveg gríðarlega mikla hluti fyrir okkur. Við getum ekki búið það til, líkaminn getur ekki búið það til. Jú, við búum það til þegar við dönsum og hreyfum okkur. Við búum víst til CBD. Þegar við dönsum og hreyfum okkur, þannig að við erum með framleiðslu sem heitir endokannabis framleiðsla og það er blissfulness sem hann gefur okkur, þessi kannabíóði. Þeir sem nenni ekki að dansa og svona geta bara tekið inn í töfluformi. Já, eða þá líka áður fyrir 1930, þá var bara dýrin okkar borðuð, hampur var allstar í kringum okkur og inn í öllum okkar lífsringi og þannig við vorum alltaf að neyta kannabíóða eða einhver úr þessari plönta því dýrin voru að borða þetta kom í fæðun okkar, þetta var í lífsreglunum okkar og 50% af öllum lyfjum í Bandaríkjunum voru cannabis-based fyrir 1910. 50% af öllum lyfjum. Líkaminn á þér drekkur eitthvað inn að þessum ból, að þessum efnum? Nei, þetta er bara þessi bólur, hann er þetta, þar hann þurfti ekki neina pestasett, hvað segir maður, skordýreitur til þess að framlega því að cannabis er með innbyggt skordýreitur í sér þannig að það þarf ekki að nota sem er þetta nummer 1. Hann þolir mjög vel allar pöddur, hann verðist bara vera sjálfsfælandi. Skordýrin þól ekki hampir, hann er með það sterkar lykt og hann spýtur á sér til þess að verja sig. Það er þetta rosa sterk lykt að þessu, það kom einn inn í strætó í gær þar sem ég var að fara í Hafnarfjörð og það var bara, ég held að það svifið á alla í strætó. Allir orðið stónd bara. Það er víða hampur í samfélaginu okkar. Ég held að hampurinn væri ekki ólöglegur ef hann hefði ekki þessa lykt. Þá væri þetta ekki svona mikið vandamál fyrir fólk. Já, bara mörgum finnist lyktin mjög vond. Ekkert vond, hún bara stuðar því að það er búið að segja þér og hún sé slæm. Já, einmitt. En lyktin er mjög áríðandi að því þetta er bara sama og við erum með ef þú kaupir essential-oil, tea tree oil, orange, allt þetta eru bara törpinar hannaðar til þess að opna vitunum okkar, til þess að koma hlutum inn í kerfið okkar, alveg svo þú borðar appelsínu og þú ættir að nutta hana fyrst og anda að þér, þá ertu að opna vitanið þínar til þess að taka C-vitaminið inn. En Þórunn, þú talar svolítið eins og manneskja sem geti sagt, það er sama hvað vandamálið er, lausnin er kannabis. Nei, eins og ég sagði í byrjun, það er bara einn af lausnunum, af því að það er ekki til ein lausn. Já, þetta er ekki lausn á öllu. Nei. Herðu, en þú hefur notað CBS-olju. CBD fyrir ekki. CBD-olju, hvað Já, ég notaði hana, ég kynntist hana í gegnum Sigurð sem er hjá Hemp Living og hann kynnti mér þessar oljur og ég var nefnilega alltaf, ég hef með svo mikla túrverki alltaf og ég byrjaði að taka þetta inn og þetta er bara gjörbreytti, það er bara ég fann bara strax að ég svaf betur og mér bara leið miklu betur af þessu og þetta er bara, það gerði eitthvað fyrir mig sem að ég veit ekki, ég get ekki skilið en allavega ég var allavega ekki oft en það kom fyrir að ég gat verið bara alveg óvinnufær og ég meir segja að tvisvarsinnum á ævinni hef ég bara staðið og ég missi sjónina af því að ég er með opin augun en ég sé ekki neitt og þá er þetta bara af verkjum og en þetta bara var til þess að þetta gjörsamlega farf alveg. Þú strókaði út. Það er bara... Þannig að þú geta hægt að nota önnur verkjalyf. Já, ég var ekki að nota neinu verkjalyf Svo núna er ég bara komin En hafðu reykt gras eða hass? Nei, ég hef aldrei prófað. Þannig þú veist ekki hvort það sé munur á því að taka olíuna svona inn eða... Nei, ég veit ekki. En svo var gert bara í úlíkaherbygginu þegar ég var ungur. Það er rosa munurinn bara það einfallega að ef þú reykir, þá virkar það hraðast og styst. Olían, hún virkar, tekur lengri tíma að virka og virkar lengur. Svo er bara til alls konar svona tegundar oljum og það fer eftir hvernig þær eru unnar,
hversu lengi líkaminn, þannig að við mælum þetta helst með óljum fyrir fólk því það virkar lengur sem lyf, en sumir þurfa að reykja til þess að grípa inn í köst og verkja. En það svona fæstir sem gera það. En þú tekið olíu? Já, ég tók olíu. En vímuefni og fíkniefni geta verið ágætis lyf. Ópíum það til dæmis og ég meina amfetamín hefur verið notað til þess að ressa fólk aðeins við. Gallinn við þessi lyf að þau svíkja á endanum, að maður alltaf stærri skammt og til þess að ná sama ástandi og svo endanum sittum maður uppi með eiginlega uppalega vandan pluss annað vanda. Já. Þú ert ekki þetta langan tíma? Ég hef ekkert, nei, þetta er ekki með þessu virkaefni í þessi drópar sem ég taka. Hún með full spektrum olíu sem bara með þá snefilmagna THC sem bara eins og allar olíu sem seldar á Íslandi. Þannig að það alveg bara kallast fæðubótarefni. En málið það til 40 tegundir af kannabisi og ef þú færð þól á CBD-olíunni þá færðu þau bara nýja tegund og þá ertu komið nýtt þól. Getur byrjað á 0 punkti aftur. Þú ferð ekkert í neina vímu af þessum olíum, sko. Þú finnur engan mun, sko. Nei, við erum að tala frá lyfjunum, sko. Og þú færð þól fyrir lyfjunum þínum að þú þarft alltaf að taka meira, en hérna getur þú bara verið, kannski fundið 2 góðar oljur og skipst á að nota þær í ákveðin tíma og þá ert alltaf með fulla virkni og það er það sem við hefum séð hjá fólki. En Bryndur, dóttir þín með flógaveiki? Já, hún er 33 ára í dag og búin að vera með flógaveiki frá 2 ára. Og hún á bara langa og stranga sögu flókna flógaveiki og aldrei náðust að halda flógum niðri. Hvernig flóg fær hún? Já, hún fær grandmalflóg og hún bara á sögum það að fá mörg á sólarhring. Þannig að hún var bara sem barn og ung stúlka á miklum lyfjum, sterkum. Til að forðast flógin? Já, það var lagt af stað með það að fækka þeim og helst að stoppa flógin. Það var lögð rík áhersla á það að stoppa flóg. En öll þessi lyf, þau gerðu það ekki. Það hefur aldrei stoppað flógin hennar. Og búin að prófa marga tegundir, stóra skammta, mörg saman eins og oft með svona flókna flógaveiki og það hefur bara aldrei virkað neitt. Og en svo núna þegar hún orðin eftir hún var fullorðin og svona, þá fór svona viðhorf mitt að breytast og þessi reynsla með þessi miklu lyf sem að gerðu lítið gagn og hún gat verið að fá kannski 7-14 grandmalflóg og sólarhring og þannig að ég fór svona að vera opnari fyrir einhverju, ég fór að horfa miklu meira í lífsgæði hennar heldur en það að væri svona lífsnauðsynlegt að stoppa flógin af því að það er bara búið að sýna sig að þó hún fóði stór grandmalflóg að það hún hefur aldrei verið eins hress eins og í dag. Þannig að það er náttúrulega oft talað það að flóg hafi áhrif á heilsuna og þroska og eitthvað svona en í okkar tilfelli það ekki ég sé það ekki þannig, sko. En nema það að við fórum þá leið að fara að minnka lyfin og sem að verður náttúrulega til þess þegar þú ert búin að vera á sterkum lyfjum eins og hún sérstaklega einn tegund sem var mjög sterk og slæfir hana mikið og mikil áhrif á lífsgæði að þú ert búin að vera á þessu í 28 ár að þá, ég vil svolítið meina að þá líkaminn, þetta spila svo stórt hlutverk í líkamsstarfseminni bara að það er erfitt þegar á að fara að trappa niður. Og hefur bara áhrif á heilan og persónuleikinn þroskast inn í það að vera með lyfin. Já. Og mörg þessi lyf svona sömu fyrst að við flytja mann út og svona draga úr svona lífskraftinum í manni. Já, við höfum þá reynslu og alveg rétt hjá þér maður ég sé orðið svo mikið með þetta hvaða áhrif þessi mikla lyfja inntaka hefur og einmitt eins og þú ert að segja að þetta þú veist, þegar maður er orðin svolítið lyfin, skilur og umhverfið og svona þetta kannski að horfa ekki eins mikið á bara kraft
líkamskraftin, skilur við. Þetta mikilvægt vegna þess að ég margt fólk held ég að ruglist til þeim saman geðsjúkdómum eða geðrænum vanda við lyfin Fólk heldur að þekki svona mismunandi geðsjúkdóma, en þetta er umverulega áhrifin af lyfjum, eða þannig var það allavega þegar ég var ungur þá tóku lyfin eiginlega yfir Er ekki geðlyf hönnuð til svakalega sterk lyf sem að fólk ofta á Ég held að geðlyf sé líka hönnuð til þess að gera þetta þægilegt fyrir okkur en kannski ekki endilega sjúklingin En hvað, en akkur þannig að þú ákvaðst fyrir að auka lífsgæðinar? Já, við sem sagt byrjum að trappa aðeins niður lyfin í bara samráði við hennar lækni og það var ástæðan fyrir því við fórum í það þarna, það hafði semst einu sinni verið gert þegar hún er úlingur, svona fermingu þá var svolítið kúvending hennar lyfi, þá voru þau tekin út og byrjað svolítið upp og nýtt og það var það jökust mikið lífsgæði hennar við það, flóðum fækkaði, hún var mikið meira vakandi og þáttakandi en svo fór þetta svona og hún fór aftur að taka lyfin og hún fór að bera meira á þessari syfju og þreytu og vera ekki þáttakandi, vera mikið hálfsofandi bara, hún fekk vinnu og svo heppin að vinna á leikskóla í 4 tíma á dag en það sem að fór að hrjá hana það var þessi svepp, hún var alltaf að sofna og svo förum við í tíma hjá lækninum og hún sofnar í viðtalinu en að tala við hana og svo fyrir við aftur einhverjum mánuðum síðar og hún sofnar aftur og þá sér hann svo augljóslega hvað þetta háir henni mikið svo við förum að stað í það að aðeins að trappa niður og það er svona jökulsflogin og allt þetta en ég hafði einhverja trú þarna og hann líka og þá sérstaklega hún að þetta myndi vekja hana til lífsins að minnka lyfin. Svo var það voru vinkona mín sem var búin að hvetja mig til þess að prófa CBD-olíu og senda mig greinar og eitthvað svona og ég bara eitthvað svolítið þessir fordómar og allt þetta ég lét þetta hafa svolítið áhrif á mig og nei þetta er örugglega ekki fyrir okkur og gaf þessu ekki séns. Nema svo bara einn daginn þá bara ákveði ég að gefa þessu séns. Og hún byrjar að taka droppana og það er bara ekkert hún er ekkert að hverfa frá því hún leggur bara mjög ríka áherslu á að fá sína droppa fyrst fórum við bara eftir fyrirmælum svona hvernig við ættum að taka þetta eða hún og hún tók þetta samlega 3 á dag og eitthvað svona svo bara sá ég hvað þetta hafði mikil áhrif á hana og hún sagði það sjálf hún svo sem Hvernig áhrif ef þú getur lýst því? Hún fór að tala að þetta minnkaði suðið í höfðinu á sér hún væri alltaf með svona suð og þegar hún tekur það þá slær þetta á hún er svo sem ekki sagt að það hverfi en þetta slær á og þannig að það var bara augljóst að þetta var einhver vellíðan svona, ég tek það fram að þetta er ekki með nema einhver snefil hún er bara á CBD-olíu og búðinni frá okkur fjarri því, hún hefur endur oft verið í mikilli vímu og undir miklum áhrifum svo miklum að oft lá hún gubbandi upp í rúmi af lyfjónum, þannig að hún þekkir þessi áhrif, þessar miklu aukaverkanir og þannig að núna tekur hún þessa olíu bara, hún er bara með þetta í vasanum og tekur þetta eftir þörfum og þegar að það er mikill órói eins og hún segir í höfðinu á henni, þá tekur hún og hvort þetta verður ekki stoppa flogin en hins vegar langar mig að hafa vekja athygli á því að í þessi 30 ára saga hennar með flog að þá hafa þau alltaf verið einsflogin. Þetta eru grandnalflog, hún missir meðvitund og þau hafa alltaf verið eins. Það sem er að gerast núna og búið að vera að gerast núna í svona það bil hálft ár, hún er sennilega búin að taka þetta í það bil 2 ár. Í hálft ár, fyrsta skipti, þá eru sum flogin hennar, hún missir ekki meðvitund. Þannig að hún er svona með skerta meðvitund og ég get tala við hana. Þetta er eitthvað alveg nýtt. Þannig að þó að það væri það eina sem hún fengi út úr þessu, þá er þetta bara til mikils unnið. En afleiðingarnar af floginu að
maður náttúrulega bara slegin út, þannig maður byrjar eiginlega bara eins og tómur eftir flogið, sko. Þannig sérðu mun á því að þegar þú færði þessi mildari flog að þá svo fljótar að jafna sig á þeim? Já, hún er það. En hún er fljótar að jafna sig og hún dettur ekki í gólfið. Annars leggst hún alltaf, skilur. Þetta eru grandmarflog, þetta eru tekur yfir allan heilan og allan líkamann og það eru hendur og fætur sem að slást til. Þau standa ekki lengi yfir en hún missir algjörlega meðvitund. En þarna þetta, og þetta hefur tvisvar gerst inn í viðtali hjá lækni og hann hefur séð þetta og við erum svolítið sammála það í dag líkist þetta svolítið svona hræðsluflogi. Þetta er svo mikill ótti sem fylgir þessu oft og tíðum. Þau eru hrædd, hvar er ég, hver sér, þetta er skömmin sem fylgir þessu, þetta er bara svo margt. Þannig að en allavega þetta að það er svona, henni líður betur og svo þessi flog sem eru ekki svona kraftmikil, þeim fækkar. Segjum hún fái 4 flog sólarhring, 2 á nótt og 2 á degi, að þá eru 2 þeirra svona vægari. Haldið þið Lára og Brynhildur að séu margir sem hefðu gott að því að taka CBD-olíu sem að gera það ekki af því að það sé áfengi, ávana og vímuefni, dóp. Já, ég held að það sé rosa mikið fordómar gagnvart þessu. En þetta er ekki neitt í þessum drópum sem að við höfum verið að þú getur keypt þá bara út í búð, sko. Þannig að í apóteki. Við tökum alls konar ópíóðalyf sem eru líka ávana og vímuefni og getur verið með þetta eru bara bræður og systur heroíns og já, ég allavega upplifi ekki þessa dropa, ég hef aldrei upplifið það. Ég segi að við eigum auðvelt með að stíga yfir þröskuldina og taka brópíum. Já, sem er miklu meira áhannabindandi og miklu hættulegra. Drepið miklu fleiri heldur en hass og kannabis. Kannabis hefur aldrei drepið neitt, þannig að hafa það á hreinu. Já, nákvæmlega. Það er búið að reyna á rannsóknarstofu, það er ekki hægt að drepa manneskja með kannabis. Ég var fyrir tilviljun, eða var gestur ásamt föðurbróður mínum, Pétur Þorsteinsinni í Washington á stóri skaðaminkunarráðstöfnu, ég held að það hafi verið 2016 og þar einmitt hitti ég eða varð vitni að fyrirlestur vegna þess að það er komið mjög langt rannsóknir einmitt á því hvað kannabis hjálpar flogveiki sjúklingum og þar var einmitt komið saman mikið foreldrafélag foreldrar sem að var hérðan og þaðan og Bandaríkjunum og bjó nú ekki við það allstaðar að væri komin lögleiðing á þeim tíma en voru sem sagt að stelast til þess að gefa börnunum sínum kannabisolju vegna þess að þetta hefur sýnt sig að hefur bara mjög góð áhrif á flogveikt fólk og þarna voru foreldrar að gefa börnum kannabis alveg niður í 1-2 ára gömlum börnum bara til þess að börnin gætu átt svona betri daga og einhvers konar byrjaði að mynda einhvers konar eðlilegt líf og mér fannst þetta mjög áhugavert og reyndar á þessari ráðstefnu líka þá satt ég mjög merkilegan fyrirlestur hjá amerískum lækni sem heitir Julie Holland og hefur skrifað bók sem heitir Crazy Bitches og hún er svona stjörnulæknir í Bandaríkjunum og raunverulega öll þessi bók það hvernig lyfjaiðnaðurinn hefur haft afskaplega lítinn áhuga á verkjum kvenna. Það hefur verið lítið lagt peningar í það að skoða okkar líkamsstarfsemi og náttúrulega tíðaverkir og endometriósa einhvern veginn svona mæta afgangi eins og þið allar vitið og sérstaklega svona kannski þú veist þessi langi tími sem breytingarskeiðið að því þetta eru faktist 20 ár 10 ár áður við hættum á blæðingum og 10 ár eftir við hættum á blæðingum þar sem er svona mikið ójafnvægi á hormónakerfi okkar og við vitum allar hvernig okkar hormónakerfi við erum nokkra dagi mánuði þú veist þá getum við bara hellulagt og málað þakið og gert allt og svo koma 3 dagar þar sem við erum kannski svolítið ómögulegar og 4 dagar þar sem við viljum kyrkja köttin og drepa manninn
og lyfjaiðnaðurinn og kannski svona þessi karllægi lyfjaiðnaður hefur lítið komið til móts við þennan breytileika í okkar hormónakerfi og hefur frekar tekið upp úr því að gefa okkur lyf til þess að fletja þetta út, gera okkur líkari karlmönnum af því með meira jafnaðargeð og þar koma inn þunglyndislyf, kvíðalyf og svo framvegis sem að náttúrulega við vitum að konur á miðjum aldri þessu alveg ítt að þeim alveg miskunnarlaust eða að finna til einhvers tilfinningalegs ójafnvægis og þetta náttúrulega mjög mismunandi hvernig konur finna fyrir hormónasveiflum í líkamannum og því miður okkur einhvern veginn ekki uppálagt að læra svolítið inn á okkar kerfi og þessi læknir Julie Holland, þarna var ég í fyrsta skipti sem ég heyrði þetta að sko í svona frumbyggjakúltúr til dæmis víða í Suður-Ameríku og Mið-Ameríku þá hefur kannabisplantan sem hefur alltaf verið bara hluti af hún hefur bara verið eins og hvað ég að segja lækningarplöntur sem við höfum notað í okkar umhverfi, bara hluti af heimilishaldinu og þar gengur plantan undir nafninu Santa Maria, Heilög María og er kvennaplanta og þá notuð til að regulera verki kvennan, notuð til að hjálpa til við fæðingar og svo framvegis og til að hjálpa konum til að vinna með þetta óreglulega og bara algjörlega sem lyf fyrir konur og þetta var alveg sko, mér varst þetta svo sturlað vegna þess að ég sjálf þjáðist af alveg sko brjálaðislegum blæðingaverkjum alla tíð og ég átt svo mikið af verkjalyfjum og kóteinlyfjum þegar ég var yngri sko að ég fekk nú endanum ofnæmi fyrir kóteini sko, ég var búin að hakka það svo mikið í mig og það að þetta lyf geti komið í staðin fyrir það að konur sé að hakki sig íbúfen og paracetamol eða kóteinlyf sem er bara hræðileg bara fyrir meltinguna, magan og allt þetta er náttúrulega bara magnað og þetta þurfum við að ræða og það er náttúrulega í Bandaríkjunum eru náttúrulega komin sko fjöldi fyrirtækja í eigu kvenna sem að einbeita sér að þessum rannsóknum hvernig þessi lyf geta virkað vel fyrir okkur og svo náttúrulega fekk ég reynsla þessu þegar Stefán veiktist sko, þá náttúrulega sá ég hvaða áhrif kannabis hafði á í hans veikindum. Og hvaða áhrif höfðu á hann í hans veikindum? Var með... Sko það var, hann var náttúrulega settur á mikil verkjalyf og fór í gegnum erfiðar aðgerðir og náttúrulega sko þessi, hvað ég var að segja, þessi ópíóðalyf eru mjög slævandi og hafa miklar svona persónuleika breytingar í för með sér þegar það eru notaðar í miklu magni og valda líka ógleði og morfín er ógleði valdandi og veldur kláða og ýmsum erfiðum aukaverkunum og það var nú eiginlega þannig að það voru grasræktendur á Íslandi og fólk sem hafði verið að búa til lyfjaoljur sem bara færið okkur þetta og það var reyndar svo mikið af því að það væri verið að færa okkur þetta ég hugst að sagt ég hefði getað svæft bara Reykjavík, ég bara geta ekki áttu mikið til en hann fór að prófa þetta og þá fyrst þessa hreinu olju sem kölluð, hún er svona sérstaklega kölluð Rick Simpson olja, þú getur kannski útskýrt beint hvað það er svona... Er það svo olja, Rick Simpson er sá sem að gerði svona fyrstu ekstrakt oljuna af cannabis og er hún er eins concentrated eða hvað maður að segja, búið að reynsa hana og þannig að hún sé eins sterk og hún getur verið og hún hefur reynst fólki rosalega vel með krabbamenn með alls konar hluti. Já og þarna erum við náttúrulega með mann sem er dauðvona og þá náttúrulega bara skiptir máli að búa til sem að skapa aðstæður sem eru bara þannig að hann geti átt sem besta daga og við byrjuðum að prófa þessu olju og sko fyrst þá tók hann sko það var bara svona eins og hálft hrísgrjón að þessari olju og strax í fyrsta skipti sem hann tók þetta þá bara datt niður ógleðin bara alveg og hann gat tekið inn minna af verkjalyfjónum og það sem var kannski merkilegast í þessu af því að hann var náttúrulega búin að fara í meltingaraðgerðir og þá var meltingin erfið og náttúrulega með ógleð þá hefur litla matarlyst var það að hann fekk aukna matarlyst sem fylgir kannabisi
og Rick Simpson olían náttúrulega með THC í, þannig að hún veldur líka svona slæfingu en hann bara fengið matarlyst, hélt holdum, þetta líka veitt honum ákveðna gleði og svona fór í svolítið svona fliss ástand og létt honum lundina í miklu mæli og þetta varð til þess að hann gat sennilega haldið holdum miklu lengur en ella, þannig að þetta var eiginlega kom alveg eins og töfralækning fyrir hann og það náttúrulega alveg fáránlegt að drepa fólk frekar á morfínlyfjum sem eru anstíkileg þegar að ég allavega sá það með mínum augum að kannabisið bjóð til svona smá svigrúm til þess að hann yrði ekki alveg bara út úr heiminum. Nú var hann í miklu meðferðum hjá læknum, lyfjameðferðum. Hvernig féll þetta inn í það? Tóku þeir bara... Já, við náttúrulega sögðum þeim frá þessu, gerðu engar athugasemdir við það. Engar athugasemdir við það. Ég held að flestir læknar á Íslandi þegar þeir eru með dauðvona sjúklinga séu nú ekkert að banna fólki að láta sér líða betur. En þú veist, og þess vegna segi ég auðvitað á þetta þá vera aðgengilegt fyrir fólki í slíkri stöðu. Já, ekki svona undir heima. Já, líka bara undir heimann orðið mjög hættulegir og það eru orðið gríðarlega magn af fólki að nota medical cannabis eða lyfjahamp á Íslandi, rosalega mikið magn og þetta fólk á svartu markaði að leita sér lausna sem eru rosalega alls ekki gott fyrir sjúkdóm eða fyrir andlega hliðina og svo veistu heldur ekkert hvað þú fá ef þú hittir ekki rétta fólkið. Ég hef verið með gesti sem hefur verið að lýsa þessu. Herðu, en hérna, þú varst að lýsa að þetta verið svo gott fyrir konur á breytingaskeiði. Ég man ekki hvort ég hafi spurt konu að þessu áður, en Steinunn, ert þú á breytingaskeiðinu? Ég á breytingaskeiðinu, já. Ég svona... Tekurðu þess að... Nei, ég geri það ekki, en ég hef hins vegar, ég náði því að prófa að, vegna þess að ég fekk nefnilega ágætt samtal þarna á þessari ráðstefnu og við erum nú saman í ónefndu félagi og ég hætti að neyta áfengis þarna fyrir einhverjum 12-13 árum síðan og ég var mjög hrædd við að prófa að reykja gras til þess að verkjastilla og þessi aðili sagði við mig, prófaði bara að taka einn pínlítinn smók. Þú þarft ekki meira vegna þess að... Það segja nú allir ég held að sé meira sér á sumum börum að sé fyrsti drykkurinn ókeypis fyrir A-félaga. Já, nákvæmlega. Þeir vita þá kemur heldur góðu kunjútur í. Nákvæmlega, en ég náði því að prófa að gera tilraunir á mér, nú er ég náttúrulega löngu hætt á blæðingum og þarf ekki á því að halda og þannig að ég gerði þessa tilraunir á sjálfur mér í leyni, og það var bara eins og við mannin mælt og ég átti enga olíu þá og var búin að gefa öðru krabbameinsveiku fólki olíuna sem ég átti í löngum stæðum heima hjá mér og það var bara eins og við mannin mælt við einn pínulítinn smók, það bara datt niður þessi spenna og þessi þrýstingur í leginu og þessi þungi verkur aftan í bakið og ég bara trúði eiginlega ekki og þetta var svo lítið að ég fann ekki til nokkurrar vímu vegna þess að ég tók bara þennan einan spók en það var líka það sem ég sagt það þarf svo svakalega lítið til þess að slaka á þessu hvað ef að kalla þetta reproductive kerfi okkar kvenna En kannabis hefur verið notað sem vímuefni og maður hefur kynnst fólki sem hefur ofnotað og það er koma oft svona strákar út rúlingaherbyggjum algjörlega steiktir af grasreykingum og maður heyri það næstu því hvernig þeir tala, það er bara farin allur svona taktur út úr röddinni hjá þeim og þeir eru bara steiktir. Já, það er bara mjög einfalt, ef þú ert úlingur þá átti ekki verið að neyta neina vímefna, við skulum hafa á hreinu, ég held að vera steikt okkur hvaða vímefna svo notar. Fyrsta lagi þetta krakkar sem að enda inni eða úlingar sem enda inni í herbyggi að neyta kannabis alla dag og gera ekkert annað. Það er eitthvað annað fyrirbyggjandi, fyrir staðana fyrir. Það er enginn að segja mér að þeir að gera það þeim leið vel fyrir. Þeir eru að taka lyf út af ykkur í vanlíðan sem eru með. Já, ég er að segja það er eitthvað grunnur þarna, þannig að það er verið að deyfa sig fyrir ástandi, skiluru. Það er búið að sýna það með rannsóknum að 5% af kannabisneytendum verða háði kannabis og það séu eitthvað 5% og það eru aðalega ungi drengir og fólk sem byrjar neyslu mjög ung og við erum þetta algjörlega á móti því að fólk sé bara nota nokkuð skapaðan hlut fyrir helst 25 ára þegar heilin er orðinn algjörlega þróar og þá hefur líka meiri svona
ef þú prófar eitthvað þú ert án fullorðin þá hefur meiri svona ákvörðun að vilja segja sjálfur þér hvort þetta sé rétt eða ekki. Ef þú ert yngri held ég maður oft gerir þetta út af því allir hinir að gera þetta og svoleiðis. Gallinn við sko fíkniefni er það að þegar maður byrjar að pröfa þá virkar það mjög vel og virkar mjög vel við hvað getur verið ykkur kvíði og getur verið bara feimni og getur verið allar anskotinn. En gallinn er svo bara held ég áfram að nota það svo allt í einu bara er ég komin inn á eitthvað annað svæði sko þannig að maður getur ekkert vara sig á þessu. Ef maður ætlar að hlusta og sjálfa sig hvernig hún nota vímuefni þá endar þau bara sem fíkil. Já, er það ekki bara alveg svo með alkohól og lífið sem farið í lækninum og þeim? En málið það sko það sem ég hef nú 20 ára reynslu í kringu kannabis og sjúklinga og það sem ég hef ekki séð einn sjúkling að verða háðan kannabisi. Þetta hefur verið bara integrata inn í lífið þannig að þú ert að reyna að nota eins lítið, þú ert ekki að reyna að fara í vímu. Ef fólk þarf að nota THC, þá yfirleitt að nota á nóttinu þannig að sé undir áhrifum með að sefur, ekki á daginn og við erum alveg að vanda okkur rosalega vel þegar við erum að hjálpa, þegar ég er að leipa fólki að við erum ekki að reyna að vera í vímu, við erum að reyna að vera fengsunar sjúklingur, við erum að reyna að virkur sjúklingur fyrir ekki og við erum að reyna kannski að minnka lyfjanótkun hjá fólki þannig að það geti verið meiri partur af því sem það er. Ég hef tekið eftir bara það sem að gerast oft með kannabis líka er það að þú ert ekki eins upptekin að vera veikur og það er rosalega vont að vera alltaf að hugsa sjúkdóminn sinn og vera mikill partur af sjúkdómnum þínum, heldur að sjúkdóminn fylgifiskur sem kemur með þér, hann er ekki þú. Við skulum alveg hafa á hreinu að ég held að sé mjög áreiðandi að við erum ekki krabbamenn, við erum með krabbamenn og við ætlum að losa okkur við krabbamenn. Og þetta er líka svolítið svona þegar að auðvitað hægt að misnota kannabis og þú getur farið en ég hef ekki kynnst því ennþá sem sjúklingur sem hefur komið og integrata það inn í lífið sitt til þess að hjálpa sér kannski að komast í gegnum hlutina fyrr eða þá nota það til þess að geta verið kannski á 3 liðum í stað fyrir 10 eða hvað sem er, þá hefur enginn af þeim verið að nota kannabis eftir ef þau þurfa þess ekki eða verið að misnota þess og ég veit til, ég hef ekki séð það sjálf mistósti. En það er líka með náttúrulega alla vímugjafa og við vitum það sem höfum farið í meðferð við ofnotkun áfengis að ég segi fyrir mína parta að sko óhófleg áfengisneysla eða við skulum segja fíkni hegðun, það er alltaf leið þess sem á í hlut til þess að reyna að lækna sjálfa sig. Þú ert að nota alveg hræðileg lyf til þess að reyna að lækna eigin vanlíðan eða hvað það nú er og abstinens, svo stefna sem hefur verið til dæmis á Íslandi, bara taka lyfið frá fólki, það læknar ekki eitt og sért. Þú þarft að fara í einhverja vinnu til þess að finna undirót vandans svo að þú búir ekki lengur við það að þurfa að deyfa þinn sársauka. Það verður líka sko félagsverur, þannig að það verður líka áhrif á neyslu hversu mikill aðgengir er í samfélaginu, hversu mikill svona viðurkenning er þannig að sífellt verið að auka aðgengi að áfengi til dæmis í samfélaginu. Ef ég er ungur rússneskur maður að þá er líklega að ég drekki í mig alkohólisma af því það er bara til bara kúltúr ungra rússa. Eins og var hér mjög mikill kúltúr af að drekka sem úlingur og allt þetta sem betur fyrir var orðið mjög lítið en er að aukast aftur að því við vorum með mjög góða forvarnir og sonur minn þegar hann útskrifaðist fyrir hvað ætlaði sér ekki að verða 7 ár sem frá grunnskóla þá voru bara engin krakkar að drekka og það var frábær forvarnast. Nei, þeir voru ekki að reykja heldur. Nei, það var vímuleysa tímabil. En fyrir ekki eiga stjórnvöld að stjórna því hvaða vímuefni fólk má hafa aðgengi að? Er ekki bara mannréttindi að fólk fá... Það er bara þannig. Nei, ég er að segja þetta, þessi hugmyndafræði að fullorðið fólk hafi ekki aðgang á þeim lyfjum sem gagnast þeim best er náttúrulega alveg fáránleg. Og það er náttúrulega svo sturluð meðvirkni til dæmis með áfengisneyslu í okkar samfélagi. Það er alltaf verið að gera áfengi meira og meira aðgengilegt meðan við vitum að það er sko líffræðilega alveg svakalega skaðlegt fyrir okkur, sérstaklega fyrir konur og ég skrifaði nöngtíðan pistil það og þá fikk ég skammir fyrir það að konur mætti alveg drekka eins og kallar. Það er bara líffræðilega þannig að áfengi er miklu verra fyrir konur eftir fertugt heldur en kallmenn og fyrir bara mjög illa með okkar taugakerfi og líka með okkar hormónakerfi og svo framvegis. Og ef að konur geta notað einhver önnur lyf til þess að hjálpa þeim yfir til dæmis erfiða hluti í breytingaskeiðunni, ég tala nú ekki verkjastillingu við blæðingum og það sé bara tekið inn í okkar kerfi, af hverju ósköpunum ætti ekki að leyfa það, frekar en að konur séu settar á þunglyndislyf sem gera það verkum að það fletur þar út, þær missa áhugan á lífinu og tilverunni, fitna, missa niður kynhvöt
náttfötuna, það eykur kvíða, þá kom inn kvíðalyfin, eins og sóbrillið sem virðist vera bara í tösku hjá annarri hverri konu á mínum aldri núna og það er náttúrulega bara dísipannlyf, sko. Þetta er náttúrulega, þessi lyf eru miklu verri fyrir heilan á okkur heldur en nokkuð tíman Þú myndir vilja kona væri með eina Jónu í töskunni. Já, það mætti vera val. Hún á að eiga valið að sjálfsögðu, sko. Það á að vera jafn auðvelt fyrir hann að velja það að taka inn náttúrulyf eins og að drekka brennivín. Þú fjast nú Steinar sjálfur í viðtalum daginn sem held ég einn af fáum Íslandingarum sem með uppáskrifa bréf frá taugalækni á Íslandi sem segir að ekkert annað heldur en cannabis geti hjálpað hann út af þennast greiningu. Hann getur ekki fengið lyfi sem hann á að fá uppáskrifa. Það er til eitt lyf, cannabis-based, sem er CBD og THC á lyfjaskrá á Íslandi og það er undanþágulyf og það er aðeins MS-sjúklingar sem fá aðgang á því lyfi og hefur margir MS-sjúklingar verið að nota það og það hefur reynst þeim mjög vel. Að binda eitt lyf við eitt sjúkdóm finnst mér þetta bara ekki lagi þar sem að sérstaklega þetta er lyf sem getur hjálpað fólki með marga sjúkdóma og það er rosalega dýrt að fá það og í öðru lagi hefur við bara rannsóknir sýnt að náttúrulegar oljur hafa virkað betur heldur en gerfilyf eða synthetic eða hvað sem ekki einangruð lyf þar sem er búið að taka eitt hluta af plöntinu og setja í lyf hafa ekki reynst eins vel til lengdar. Svo er annað að þetta er líka bara þarna til dæmis veit hann að hann er að fara að verða mjög veikur þessi maður. Hann langar ekki að verða háður ópíóðum og vera slæfandi og þetta snýst oft geti fengið að vera functional sjúklingur eða ekki og við hefum hitt fólk, ég átti bara vinudaginn ávin sem fekk heilablóðfall fyrir mörgum ára síðan og allir held hann hafði aldrei náð sér því að hann var alltaf svolítið slæfandi í tali og dröðlega, svo kom bara með ljósum dag hann er bara búin að vera svo skrifa á hann lyfjum að hann var bara í lyfjamóki og fór bara að þetta hætta og hann er 100% í lagi en það var búið ákvað, hann var það ekki. Fólk stígur margt bara út úr þokunni þegar það hættir á þessum lyfjum og mér langar líka að segja vegna þess að ég veit bara fjölmörg dæmi bara eldra fólk sem er oft ávísað svefnlyfjum að borða við svona stillnótt og ímóvan sem að hafa eftir svolítinn tíma þau áhrif að þau vekja fólk og hætta að virka og fólk fyrir að auka skammtana að mikið af harðfullorðnu fólki hefur verið að nota kannabisolíu sem svefnlyf með miklu betri árangri heldur en þau svefnlyf sem er verið að gefa út. Ég er nú bara að bera svona sjónarmið í samfélaginu upp hérna. Já. Ég ætla ekki að taka þessi lyf af ykkur, ég hef nú skrifað lögleyfingu kannabis, meira þess að þegar ég var formaður SA á þessum tíma, það skrifaði það. Já. En samt varðandi að því það, ég fór til New York daginn, eða fyrir, ég man ekki það, einhvern tíma fyrir árinu. Og það kom mér óvart að því þar hefur verið svona barátta meðan annars af þeim rökum sem að hinga komið fram að við verðum að lögleyfa kannabis af því að það er mörgu fólki gott. Og það kom mér óvart að sjá, það var eiginlega, það er kannski ígjur að segja á hverju horni. Ég myndi segja svona 3. hverju horni. Var kannabisbúð. Og það var bara, ég var hann niður í East Village og það var bara ský yfir bænum. Og þannig að maður veldi fyrir sér að þó svo að ykkar rök hérna séu að þá er líka að selja vímuefni hérna, það er bara hörku business Þetta er ekki skráð, þetta er ekki vímefni þar lengur þannig að þú voru ekki að greið fyrir því að búið löglega þetta í þessu fylki. Það er búið löglega en áfengið samt vímefni. Já, það er 3. flokks vímefni en það er selt út allt og auglýst. En þeir sem eru að nota þetta í lækningaskyni eða til þess að þeir fara inn í medical kerfi sem er annað. Já, en meðal annars með ykkar rökum að þá hefur komið þessi svona lögleiðingabilgja í Bandaríkjunum sem hefur gert þetta að svona bara business sem er bara brennivínsbusinessin Þetta er risa innaður, það er ekki spurning og sérstaklega eini innaður samt er medical innaður ef þú ætlar að fara í alþjóðlega innaður þegar það er eina sem þú getur rækta fyrir og selt milli landa en svo er hvert ríki eins og í Bandaríkjunum með sína lögleiðingar og flesti fara fyrst í að lögla medical og svo kemur einslan að því. Þannig þið eru ekki að fara fram með að þetta veri lögleyft þannig að ég geti keypt þetta hérna. Við erum að berjast númer 1, 2 og 3 fyrir medical og fyrir nýjum innaði
og vonandi bara í framtíðinu, jú myndi ég freka vilja það heldur en að fólk sé á svarta markaðnum, það hefur sýnt þessar rannsóknir að Kannabis í búðir? Í sérstaka búðir, þar sem það hefur sýnt í Kanada og í Colorado til dæmis að 20% minni drykkja, 20% minna heimilisofbeldi og mjög mikið af peningum sem að koma í kassan fyrir ríkissjóðin til þess að nýta í til dæmis í Colorado borgaðir alla skóla. Allt skólakerfi borga með kannabis sköttum. Þannig að ég held að fólk þurfi bara að kynna sér staðreyndir og aðeins að sjá hlutin í réttu ljósi. Mér er svo spennandi það sem varst að segja að því að nú gerðu þú tilraunir með að rækta þennan iðnaðarhamp hérna og vegna sem maður alltaf að hugsa hvers konar græna framleiðslu væri hægt að fara í á Íslandi í staðan fyrir að, þú veist, rækta hér upp þrautpínda fiska. Væri framtíð í því að íslenskir bændur færa að rækta hamp? Ég meina, sýndi þessi tilraun fram á það að það gæti orðið? Eins og ég segi, við getum farið í stönglaræktun úti og stönglar er hægt að nýta í ýmislegt, byggingar og fleira. Við getum selt trefjarnar sem eru utan á stönglarna erlendis í bara reipagerða, fatagerða og svoleiðis og það er yfirleitt eitt fyrirtæki sem kaupir það. Og svo þetta gæti þeir nýtt að það sem fellur af í fæðu fyrir dýri sín og orku og annað, bara svona vera aðeins meira sjálfbærnari. Ég meina þetta náttúrulega væri miklu krútlegri iðnaður heldur en til dæmis vindmyllur og sjókvíaldi. Já, og svo fyrir utan bara rosa mikið fólki að horfa hinga fyrir ræktun á medical lyfjahampinum. Af hverju hinga? Af hverju? Af því að við erum ekki meira að hita, við erum ekki meira að raka. Evrópa er að farast úr hita og raka, mikið af flóðum ástandi, rafmagnið þetta orðið gríðarlega dýrt í Evrópu út af stríðinu og bara ástandið í hita og umhverfi er bara orðið það slæmt að ræktun hefur orðið mjög dýr. Það er medical held ég löglegt í 20 okkar löndum í Evrópu. Þýskaland var að afglapa væna kannabis og þar eru komnir núna svona sósjálklúpar þar sem þú getur bara skráðið og keyptir kannabis, þú mátt eiga plöntur heima hjá þér. Þetta er bara skref sem er að gerast alls þar í heiminum. Marokkó, Afganistan, ég geti Tæland, ég get talið áfram, það eru ótrúlustu lönd, Kína er með þess að koma með CBD á marka hjá sér, þannig ég held að við ætlum bara að fara að vakna, þetta er risa innar. Það mun að gera þér? Hafa ekki komið fram einhvern svona þingsályktannatillögur eða eitthvað? Jú, það er búið að skrifa tvær þingsályktanir fyrir framan Alþingi. Önnur er fyrir CBD og hin er fyrir medical-iðnaðinn eða lyfjahampinn og aðgangur sjúklinga og útflutningur. Það þarf að skrifa, það er miklu betur til þess að þær verða raunhæfar og verða hægt að samþykkja. Það er sem að kunnátta alþingismanna er ekki nógu mikil í kringum þetta og við erum... Hvaða svona þingmenn hafa? Það skrifið þið ekki bara í handfélaginu? Viðskiptaráð og SA skrifa bara frumvarpin sjálf? Það sem ég bara persónulega er ekki með kunnáttu sjálf fyrir að skrifa svona, en þá er ég að fá erlenda aðila sem hafa ekki farið í gegnum þetta ferli í mörgum löndum til að hjálpa okkur að skrifa raunsæl þingsályktanir sem að hugsanlega gæti þá farið í gegn. Það er náttúrulega meðal annars líka fyrirlesarar á þessari ráðstefnu sem er svona fólk sem hefur verið, hvað ég var að segja, veitt brautargengi lögleiðingu annar staðar. En það hafa nú alveg íslenskir þingmenn verið hlindir lögleiðingu, ekki satt? Þeir eru mistast ekki, ég meina sumir eru, það hefur alveg verið, við hefum alveg fengið einhverju í hverjum flokki fyrir utan VFG og ég tek að fram VFG hefur verið mjög mikið að standa við fyrir okkur held ég og sem að ég held að vera grænn flokkur sem að mér finnst svolítið spes. Framsóknu þetta og miðflokkun ætti að vera að horfa til okkur. Ég meina bændur þetta sjá bara alveg gríðalegt Já, og bændur, ég gerði heimildamynd sem heitir Græna byltingin og þá fórum við og keyrum hringinn kringum landi og heitum bændur sem voru að rækta hamp og því ég get lofaði því að hver einasti, hann var svo hamingjusamur að fá loksins að setja hampfræ í jörðu og fá að rækta þessa plöntu að það var mikil spenna á landinu en til þess að við getum gert inn á þessu þá þurfum við að fá ríki við þurfum að fá vinnsluvélar, við þurfum að fá þurrkara, við þurfum að geta tekið uppskrifuna inn og nýttar. Við erum búin að sjá það að við getum rækta þetta, nú þurfum við næsta stig. Hver á að koma með næsta stig? Það er ríkisstjórnin þetta þarf að hjálpa okkur að búa til nýjan iðnað. Það þarf að græna hvata í kerfið okkar. Það þarf eitthvað til að hjálpa bændum að komast áfram. Þið verðið hluti af styrkjakerfi bændana? Ekki hamfélagið, hvernig ættum við að vera við erum góðgerðarfélag og vinnum þetta allt frítt fyrir ykkur öll. En Lára Brynhildur, því ég var svona að tala sem er náttúrulega hitamál í kringum kannabis að þetta er margflókið saga og myrk og svona en þið hafið notað olíuna og haft gott að henni. Hvernig virkar þetta á ykkur svona þessi
Ég vissum að við færum bara í eitthvað kvöldurabóð eða morgunabóð og þá var ekki vant að kveiki í borðinu með umræðum þetta og þetta svona að ég bara velta fyrir mér eitthvað sem að gera manni gott en það í samfélaginu talað þetta sem eitthvað svona háskalegt ókveikjandi. Já, ég held að það sé nú undanhaldið. Ég held það líka. Ég upplifi það ekki, nei. Við erum búin að vera að þessu. Líka bara, ég upplifi það var einn í fjölskyldinni hjá mér sem að hann greindist með krabbamein og hann tók svona olíu með lyfjameðferðinni og hann þurfti bara þessa lyfjameðferð, hann þurfti ekki að fara í geisla og ekki neitt og einmitt eins og Ólína sagði að hún sagði að Stefán hefði, þetta hefði hjálpað hann svo með ógleðina, þetta hjálpaði bara, og þá einhvern veginn líka minn, hann bara vann miklu betur úr því sem var verið að gera við hann, ég upplifði að það hefði hjálpað rosalega mikið. Þannig að ég kynntist þessu í gegnum þennan einstakling, þannig að þess vegna var ég einhvern veginn ekkert eitthvað smeyk og enda þetta, ég hef ekki trúað og getur misnotað þessar olíur, Það er ekki, það er ekki til að komast í vímu af þeim, Mér finnst bara orðið svo algengt að fólk sé að nota þetta líka. Já, þannig að ég bara, og það er nú svona, já, frekar, já, ég sjálf ekki drukki áfengi í bara 18 ári eða eitthvað og ég er mjög svona skeptísk á allt svona vímu eitthvað, þannig að og líf og annað, þannig að ég bara stökk á hana vagn og mér finnst þetta bara frábært að þetta sé til lausn við sem er á náttúrulega, á svona náttúrulegri hátt heldur en öll þessi lyf sem er verið að dæla í mann. Hef ég nú kynnst þunglindis og kvíðalyfjum og öllu þessu og ég fann alveg bara og að þetta hjálpaði mig líka við að sofa betur og þetta er bara, mér finnst þetta bara ekki spurning fyrir þá allan að prófa það, fyrir þá sem eru eitthvað svona að hugsa. Ég bara má ég segja bara við hjá Hamfélaginu, við erum bara núna, við stofnum Hamfélag 2019 og heldum að fyrstur ástæðunum þá og það mætti 350 manns, það var fullt út á dyrum og það kom okkur mjög óvart, við byggumst enga veginn við því og þetta var bara alls konar fólk, allt frá bændum, jógafólki, stjórnmálamenn, þetta var bara alls konar fólk og við vorum algjörlega surprise. Í öllu okkar ferli sem við erum búin að vera standi í, þá erum við alltaf búin að vera að bíða eftir einmitt þessu fólki sem er á móti og er svona svakalega ekki sammála, við hefum ekki ennþá hittu, bara svo við vitum það. Kanski ringlaði henni út á sögu, ég veit ekki. Brynhildur, hvað, þú með dóttir þína og já, varðandi sem átt að vernda og verja. Já, svo Hvernig virkaði svona, þessi svona umræðum þetta sé háskalegt og... Já, hún er ekki upptekin af því hvað fólk er að segja þetta. Því miklu meira ég. Og kannski gerir hún sér ekki alveg grein fyrir því, nema ef við erum einhver staðar og hún tekur bara glasi hvar sem hún er og ég bara nei, við skulum ekki vera að taka það upp af því að það er við finnum það alveg og það er svona fáfræði sem að byggist á því að þetta sé bara bull og vitleysa og hvað er þetta að gera vegna þess að menn hafa svo ofboðslega væntingar þetta á bara, það hlustar ekki kannski á mann þetta hvað hefur lagast af því að Flóavíkin er ekki farin og af því að þetta hefur ekki svo stórkostleg áhrif. Mér finnst fólk svolítið vera þarna að þetta þarf að gera svo mikið að það hlustar ekki á það að þetta hafi ég hef ekki orðið bara við neinar aukaverkanir á meðan að öll þessi líf sem hún hefur verið á og hefur hún prófað Rítalín og þráhyggju og ofvirkni og öll þessi líf, septubur og allt þetta og þetta hefur allt talsvert miklar aukaverkanir en ég sé enga aukaverkun þarna nema hugsanlega svona eitthvað jákvætt eins og hún er með mér finnst húðin hennar hafa lagast hárvöxtur eitthvað svona þannig að en umhverfið er svona já, það er Herru, það ekki verið að koma hingað og vekja athygli á ráðstöfum sem verður í Salnum í Kópavogi á föstudag og laugardag. Ég ætla nú að tala við íslenskan mann sem er prófessor í háskóla í Bandaríkjunum og hefur byggt þar upp deild cannabis science, Magnús Þórisson. Ég ger það á miðvikudaginn en ég þakka ekki hérlega fyrir komuna, Lára, Brynhildur, Steinun og Þórun. Kærar þakkir. Takk sömuleiðis. Takk fyrir. En ég sitt hérna áfram og
held áfram að fjalla þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Komið í sæl og verið velkomin Radio Gas. Með mér hér við rauðaborðið eru aktivistar, mótmælendur, skríll eða eins og þau vilja oft vera kölluð. Það eru Magga Stína, Kjartan, Silja, Daniel, Árni Viljar og Pétur Eggerts. Verið þið velkomin. Takk fyrir. Við kannski byrjum bara á byrjuninni. Nú heilt ár liðið frá innrás Hamas á Ísrael eða upphafið þessara átaka. Þessara síðustu hrinu átaka á Gaza. Og að því tilefni þá efndu háskólanemar til mótmæla í dag í háskólanum og þið kannski getið þið sagt mér aðeins hvernig fór þetta fram hjá ykkur í dag? Já, við gáfum létum vita af þessum mótmælum fyrir 2 vikum, cirka, já. Og við náttúrulega bara lögðum fram skýra kröfur til rektors með þeim. Þær voru ímannandi rauðina en við fyrst og fremst vorum með það að fordæma, munið þið rauðina betur en ég? Já, það var sagt, fyrsta var að fordæmi þjóðarmorð, bara officialt yfirlýsingu að fordæmi þjóðarmorðið á Gaza gegn sem Ísrael og númer 2 var slít á akademísku samstarfi við alla ísraelska háskóla og stofnanir og 3. var ekki boykott? Jú, það var að slíta öllum tengslum samskiptum við ísraelskar viðskiptastofnanir. Og 4 var sem sagt að hjálpa til endurbyggingu skóla og akademísks náms í Gaza eftir að þessi vondi lýkur. Já. Og fenguð þið eitthvað svörun svona við þessum kröfum ykkar? Hvernig brugðu samnemendur við og rektor og kennarar, finnst ykkur vera meðbyr innan háskólans? Rektor sagði 0 sko, það bara fengum ekki neitt svar frá honum. Nei, bara ekki neitt, fengum bara ekkert svar. Við þetta sendum, Já, hann hefur einmitt haft 1,5 viku. 1,5 viku, já, til að svara okkur. Já, og heilt ár. Já, ég meina þú veist, einmitt það. Já, hann náttúrulega hefur... Við gáum skýra kröfur fyrir næstu því 2 viku síðan, ég held að séu 11 dagar. Já. Og það hefur ekkert heist frá honum. Við fengum með þessa staðfestingu mjög seint, við þurftum að biðja staðfestingu á því að þetta hafi borist til rektors. Þurftu að biðja staðfestingu? Já. Er hann í fríi eða? Hann getur oft, hann svona, ég held að hann sé með þannig embætt, hann getur orðið mjög upptekinn mjög hratt. Ef hann svo kýs. Já. Bara svona eftir hendur sem ég bara. Kannski, ég held að þetta sé þannig embætti en maður veit auðvitað ekkert hvort hann sé að nýta sér. Það virðist vera þannig með ráðafólk. Já, en okkar kröfur ná alveg lengra frá því að við vorum fyrst með þessar tjaldbúðir, sumardaginn fyrsta, síðasta og okkar kröfur hafa verið í raun óbreyttar frá því nema eftir því sem að eyðilegging á Gaza hefur aukist þá hafa eins og nýjasta krafan okkar að þarf aðstoða við enduruppbygging á skólakerfi. Það var ekki krafa til að byrja með þannig að þetta hefur orðið að vissu leyti eftir því sem eyðileggingin þá bætast þau kröfur aðgerðir frá háskóla sem held ég alveg eðlileg. Það sem búið að jafna hvern einasta skóla við jörðina. En við það náttúrulega ansi margt búið að gerast sko, ekki bara á Gaza þó að þar fari mestir hryllingurinn fram. Það auðvitað löndin í kring, Vesturbakkin líka þarna, en svo það önnur lönd í heiminum sem að hafa staðið í mótmælum bara eiginlega allt frá fyrsta degi. Og sko, Árni Viljar, þú varst svolítið svona involved, svo ég sleppti nú aðeins í tjaldbúðunum á Austurvelli. Já, ég kom svolítið seint inn þar í rauninni og það var ekki fyrr en í rauninni þegar að sko
tjaldið er tekið niður að þá færum við okkur þarna undir steinin undir einhverju plasti og hungum bara svolítið þar 24/7. Þegar Bjarni Ben fyrirskipaði að færa burtu skrílin. Já, algjörlega. Þannig að það er ekki rauninni fyrir þá sem ég kem inn í það, sko. Þú veist, ég var búin að heimsækja og eitthvað svona annað slíkt, en þegar að því kemur að Bjarni vill tjaldið af Austurvelli, okkar, ég veit ekki eins og hvernig ég á orðið þetta. Já. Þú veist, þetta er svo fordæmalausi lágkúrulegi forsætisráðherra kannski. Já, bara þetta takk fyrir. Eitthvað svona. Nei, ég segi bara svona. Nei, bara, en þú veist, það var þá sem að ég einhvern veginn fann fyrir bara svona, ok, núna er tími til þess að stíga inn í og vera bara eitthvað herði, ok, hér þurfum við að vera og þú veist, að sýna bara þessu fólki stuðning. Það er náttúrulega bara ekki lægi að það megi ekki sýna fram á sko þennan stuðning og þann vilja til þess að vera til staðar fyrir palestínska samfélagi hér á Íslandi með þessum hætti án þess að það veri fordæmt af, þú veist, núverandi forsætisráðherra. Já, einmitt. Finnst ykkur svona eins og hlutverk fjölmiðla, nú er það oft til umræðu og það er mér mjög hugleikið sem fjölmiðla konu, hvernig fjölmiðlar einhvern veginn hafa kosið og fjölmiðlar fólk hefur kosið að fjalla ástandið á Gaza. Kristína, ég veit að þú ert mér sammála ansi margt hvað betur mætti fara í fjölmiðlum. Já, náttúrulega þú veist, það er náttúrulega bara, ég veit ekki hvort það klukkutími eða 2 nægir í þetta sérstaklega. Svona bara svo maður impressjón á því helst að þá í raun og veru tók svona þessi, hvað heitir það, mainströms fjölmiðlalína, bara hún tók algjörlega skýra afstöðu með hinnu svokallaða Ísraelsríki strax í upphafi og þú veist, og maður já, þetta var svona kom manni svona, þú veist, maður svona misti hökuna mjög lengi framan af, sko. Þannig að þetta svona, hefur verið svona líka eins og er ofta á Íslandi, það verið svona random, þú veist, það er svona random, það er eitthvað pólicy í reikin, en svo samt eitthvað svona random, sumur eitthvað skrifa, einhverju samúð og svo aðrir, þú veist, þannig að þetta verið svona, en svona, ef maður lítur á dæmið svona í þessu, eins á samhengi, þá náttúrulega eiginlega segir bara þá segir, skal ég segja, er bara fyrirsögn RÚV dagsins í dag. Já, segir í raun og veru á alla söguna, sko. En hér stendur fordæmalaus árás Hamas gat af sér styrjaldarátök sem ekki sér fyrir endan á. Þetta segir eiginlega bara allt sem segja þarf, sko. Og ég meina til að byrja með það, þetta var svo margt gert, það hefur verið hvað var það RÚV til dæmis, sko, og ég meina sem hefur fullkomlega, sko, mist marks sem fréttastofa, sko, ég meina það er bara, og ég meira þess að bara mínum svona, ég var að byrja að vinna á nýjum vinnustað og meira þess að, sko, þú veist, á kaffistofunni þar, þú veist, það sem ég er ekkert einu sem að kynnast fólki neitt almennilega, eða, þú veist, þar, þú veist, tala fólk bara svona, það er bara allt rugl sem kemur úr RÚV, skilur, ég meina og þannig að þú veist, þetta er bara búið, sko, spil. Já, að trúveruleiki RÚV sé svona svolítið flóið út úr gluggan og það hafi ekki hjálpað til þetta síðast liðna ár. Nei, ég meina þeir bara, þeir tóku náttúrulega bara af skarið og bara hendu sínu trúverðuleika út um gluggan og sem er kannski, þú veist, sorglætt að því leiti að þú veist að það eru almenningur í þessu landi sem borgar skatta til þessa ríkisútvarps og og viðbröðin hafa verið náttúrulega, því svo hefur verið þetta svona mikil gagnrýni og þú veist, og ég veit að fólk hefur verið að gagnrýna og ég man allavega, ég var svona yfir með kólan í nokkra mánuði svona við að senda, þú veist, tölvupósta og svona til fréttastjórans Heiða Sörn Sigurfinnssonar sem að aldrei utan eitt skipti svaraði tölvupóstum. Það er fréttastjórinn, sko, sem ber ábyrgð á öllum þeim fréttum sem fara út af fréttastofunni. Hann sér ekki ástæðu til þess að, sko, svara gagnrýni fyrir hönd sinna starfsmanna
Þannig að sagt, yfirmanni erlendu fréttadeildarinnar fannst alveg gríðarlega mikið álag á fréttafólki hann erlendu fréttadeildinni sko frá öllu þessu fólki sem var alltaf gagnrýna fréttastofuna, kallaði mig nú hérna á einhvern kaffifund þar sem hún ætlaði nú að sko bara spjalla við mig sko, en það var sagt, eftir mótmæli sem voru haldin fyrir framan RÚV, þar sem átti að höfða til fjölmiðlafólks inn á RÚV sko með það markmið sagt, að höfða til samkenndir þeirra með sagt, kollegum sínum sem hafa verið, sko, sem hefur verið slátrað á Gaza hvergi fleiri og ekki, þú veist, það hefur ekki sko, þú veist, það alveg sama hvar borið niður hvað þessar fréttastofu varðar og aðra sko, ég bara tek hana svona sem kannski svona symbolist dæmi sko. Nei, þegar maður ánur svolítið í RÚV. Já, og svona, þú veist, og maður einhvern veginn, þú veist, ég veit ekki, já, maður auðvitað bara alveg upp í einhverju sko, þú veist, eitthvað svona yfir náttúrulega blekkingum og þar síðstundum sagði sannleikurinn, sko. Já. En hérna, já, sem svona alltaf þetta bara. Nú man ég sko eftir því sem fjölmiðla kona, það var þegar hérna, árásin á Charlie Hebdo var, eftir að þeir byrtu hérna teikningar af Múhameð spámanni og það er framið þarna hryðjuverk í París og það deyja þarna, hvað voru þau, 4 eða 6 fjölmiðla menn og þá fór svona mikill hrollur alla fjölmiðlastéttina og ég man eftir því að það voru haldnar sko kertagöngur og það voru svona 5 mínúna, 10 mínúna, hálftíma þögn, þú veist, hinga og þangað bæinn, ekkert af þessu, ég hef reyndar hérna, verið áberandi núna, þetta síðastliðna ár. En svo eru náttúrulega, þetta og hvað eru margir sem hafa verið drepnir bara á Gaza? Einmitt, og fjölmiðlamenn einmitt, það eru 79 eða 80, sko samkvæmt opinberum tölum. En það eru líka, það eru ekki bara fjölmiðlarnir, það eru fleiri ríkisstofnanir sem að hafa kannski komið okkur öllum svona sem að hafa verið að standa í þessum mótmælum og aktivisma svolítið mikið kannski á óvart. Pétur, getur þú aðeins sagt mig frá því, nú hefur þú verið mjög gagnrýnin á störf lögreglu undanfarið og hérna sýnt svona frá því á þínu samskiptamiðlum að lögreglan fari oft fram með miklu offorsi. Já, ég meina að þetta er vandamál sem á rætur í flest allar stofnanir, bæði einkareknar og hérna ríkisreknar eins og RÚV og það sem hefur farið mest svona fyrir brjóstið á mér og hefur kannski gert meira vart við sig en ég hef nokkru sinni séð áður er bara samband ríkislögreglustjóra og hennar embætti við fjölmiðla eins og Vísi, sérstaklega, RÚV ekkert alveg undanskilið hér en sambandið á milli lögreglunar og Vísis þetta er gjörsamlega óásættanlegt. Þú veist, ég hef margsinnis reynt að hafa samband við siðanefnd blaðamannafélagsins og það eru... Þegar þú segir samband, hvað áttu þá við? Já, sem sagt, við getum farið í nokkur mál en svona það sem stendur upp úr eftir seinustu 3 mánuði er að í kjölfar mótmælana í Skuggasundi sem áttur sér stað þar sem að lögregla veitist eða ræðist bara mjög harkalega á mótmælendur að þá fer ég og ég nafngreini þá lögreglumenn sem að gengu hvað harðast fram í mótmælunum og ég geri þetta sko í samráði við lögfræðinga og ég passa mig mjög að stíga varlega til jarðar með það sem ég geri. Þannig ég sem sagt nafngreini og birti andlitsmyndir af lögregluþjónum. Það sem að Vísir gerir og Stöð 2 í kvöldfréttum er að þau byrja, alveg dedicated stórt piece í kvöldfréttunum sem byrjar að því að segja það að doxa er athöfn sem að felur í sér að nafngreina sem ég gerði, myndbirta sem ég gerði, greina símanúmer sem ég gerði ekki, fjölskyldu upplýsingar sem ég gerði ekki og síðan þetta, og þetta er náttúrulega bara, það er glæpsamlegt, fattaru, nafnbirtingar eru það ekki og hvað þá á opinberum starfsmönnum. Allavega, svona leiða þau inn í fréttina, síðan fer fréttin yfir í viðtal við, ég veit ekki alveg hver þetta var innan lögreglunar, einhver embættið þarna, sköllótti kallinn. Já, bara einhver aðal yfir undir lögreglu varstjóra þjónn. Já, akkurat. En þú veist að þetta er allt bara klift saman sko og í hérna inn á milli eru sko myndbönd af mótmælunum sett inn og þá er lögreglumaðurinn spurður bara já, hvernig skaða eru þið að verða fyrir, lögreglan? Hvernig árásir eru það sem þið verði fyrir? Og hann segir, já, heyrðu, það er meðal annars búið að kveikja í bíl lögregluþjóns og þarna er klippt yfir í myndefni af mótmælendum í samhengi við þetta er svona áróðurskennt. Þetta heitir falsfrétt. Donald Trump þetta sér þetta. En til viðmiðunar þá, sko, núna í dag
þá ég með senustu 30 daga 570.000 áhorf á Instagram-akkauntinu mínum. Þarna var ég að fá svipaðan hita á Instagram-akkauntinu minn. Þetta bara augljóst PR mótsvar, nema þetta er bara ólöglegt. Fattar, þarna raunverulega, þú veist, þetta er árás að mannorði mínu, þó að þú nafngreinir mig ekki persónulega, þá þetta það sem samræðin í samfélaginu. Og það eru fleiri í gegnum ábyrgan fjölmiðil, sko, sem að fjalla yfirvald sem að hefur tögl og haldir yfir almenningi í samfélaginu. Þannig að þú veist, þetta svona valdbeiting á svona lægsta plani. Akkurat. Já, og líka bara það ekkert eins og það einbeittur brotavilji í að mála upp mynd af mótmælendum þar sem að þeir eru alltaf bara til ófriðs sem að mótmæli eru þau eru það, en mótmælendur hafa í alla staði haldið sig innan marka borgaralegra borgaralegra óhlýðni og þetta bara allt mjög vel dokumenterað, framferði mótmælenda mjög vel skrásett, en samt þá fær lögreglan, ef við tökum núna bara mótmæli sem áttu sér stað í tilefni ársins sem liðið, að þá hún Margrét sem að sletti málingu á ameríska sendiráðið, vissulega þarf hver að axla ábyrgð á því sem að hver gerir, en þetta ekki árás á manneskju, þetta máling á steipuvegg og ég held að innan 2 tíma var þetta farið, eins og það hafði ekki gerst, þannig við skulum alveg átta okkur á alvarleika brotsins, vissulega bara hún í þeirri stöðu sem hún í eftir að hafa gert þetta, en hún setti engan í hættu, hún ógnaði engum, hvorki starfsmanni sendiráðsins, né lögregluþjónum, engum. Hins vegar þá hann Arnar, varðstjóri, sem að lögreglan hefur sendt okkur einustu mótmæli þrátt fyrir það að það sé opin kæra sem núna búið að bera fyrir Hæstarétt, eða á að fara að taka fyrir Hæstarétt. Já, fyrir ofbeldisbrot þar sem hann að fara gegn mótmælendum. Hann saga vel skráð og hann Arnar verður tekinn fyrir eins og hefur gengið senast ár, þá höldum við því áfram því að hann verulega brotlegur í starfi og hefur reynt að valda usla og að setja mótmælendur bara í óörugga stöðu og síðan benda mótmælendur og kalla þá árásarsekki. En já, sem sagt, í gær þá eru friðsum mótmæli, það friðsum ganga sem á sér stað, hún Margrét fer að hliðinu, reynir eitthvað aðeins að færa það, nær að sletta málingu á vegginn, hann Arnar, yfirnýðingur, nær í hana, grípur í hana og dregur hana að grindverkinu sem búið að setja upp, fellir grindverkið sjálfur, hún síðan, hann sleppir henni, hún fer í burtu, hann hleypur á eftir henni eins og einhver hýjana, og þeir þessir fylgisveinar í kjölfar, síðan eigum við myndefni af lögreglunni með hana í jörðinni að reyna að ná ofan á hana. 5 lögregluþjónar komnir inn í þvöguna fyrir hvað? Að hún hafi sleppt málingu. Það voru allir settir í óörugga stöðu, hvað langt, ég held að séu einhverja 10 mínútur sem líða frá því að þetta gerist og þá getur alveg gangan á að halda áfram. Já, það einmitt það sem að gerist þeirra, það eru rauninni 2 fréttir af mótmælunum. Það annars vegar bara alla tímalínuna og síðan ræða fréttirnar. Það nefnilega, já, endilega. Því að þetta órofin tímalína og þarna eru, þú veist, tugir ef ekki hundruðir vitna sem að sjá þetta í þeirri tímaröðu sem að þetta gerist á samt myndefni að þetta á sér stað. Það þarna, þú veist, myndast náttúrulega smá æsingur í hópnum og á endanum þá handtaka þeir hana ekki, þeir skilja það eftir sig, gangan fer að stað, lögreglan veitir göngunni ekki fylgd, vitandi hvert hún að fara að ganga og lögreglan veitir alltaf tilkynntum mótmælagöngum fylgd til að skapa öryggi því að mótmælendur eru almenni borgarar og lögreglunni bera að passa öryggi almennara borgara og þess vegna tilkynnu við mótmæli til embættisins, en þau kjósa að gera þetta ekki. Hins vegar kemur lögreglubíl með sírenu sem að keyra í áttina frá hlíðunum, þannig að keyra frá hlíðunum, kemur með sírenundar á, tekur samkvæmt vitnum, tekur það 30 sekundur rétt rúmar fyrir lögreglubílinn að komast í gegnum þessa þvögu og síðan það atvik búið. Gangan gengur niður á ekki Arnarhól, heldur Austurvöll. Og þar eru bara friðsum og falleg mótmæli og þetta var gífurlega sterk samstaða. Síðan lítum maður á símann. Fyrsta sem maður sér bara, og ég get svo svarið að þetta gerist bara næstu í samstundis, að lögreglan sendur út fréttatilkynningu eins og hún gerir að vísu daglega og bara, við viljum biðja mótmælendur að vera ekki að tefja lögreglubíla í forgangsakstri. Eins og þetta hefur verið viljandi gert. Þetta meira en lítið vafasamt. Já, og þarna kemur bara þetta flóð af síðan fréttum þar sem þetta fyrirsögnin, bara mótmælendur í stöðva bíl í forgangsakstri og maður bara, ertu að
grínast eða, þú veist, þetta ganga mótmæla þjóðamorði og svona meðferð meðferðin sem að lögreglan gefur og þetta, þú veist, RÚV tekur vissulega þátt í þessu líka og þú veist, að einhverju leiti fór RÚV verr að málunum því að RÚV var með heimildir í höndunum þannig unnuðu fréttir, maður sér heimildirnar í kvöldfréttunum en í kvöldfréttum RÚV, þá tekur RÚV fram að það hefði verið mótmæli yfir sendiráðið það hefði verið slett málingu á sendiráðið og grindverki hrint niður og síðan hefði orðið kýtingur á milli lögreglu og mótmælanda en enginn hafi verið handtekinn. Segir bara eitthvað. Já, þarna bara málið upp mynd þar sem að það var svakalega mikill æsingur í mótmælendum, þeir hrinda niður grindverkinu og skvetta málingu og lögreglan bara slök með þetta allt saman. Það hugulegt að sjá Arnar og þegar hann hleypur á eftir henni Maríu inn í þvöguna, Margréti inn í þvöguna. RÚV hefur aðgang að upplýsingum sem að þau eiga að geta nota til að tryggja þetta og á sama tíma allt þetta í gangi, skulum ekki gleyma því sem hefur verið að gerast á milli fréttamanna Stundarinnar og lögreglunar á Akureyri sem núna í gangi. Það var loksins verið að fella niður kæru gegn blaðamönnum þar sem lögreglan að ljúga, samt ætla RÚV að halda áfram að taka einhverja svona opinberar yfirlýsingar frá lögreglu og bara lúðra þeim áfram algjörlega án þess að kynna sér það hvort að það sé verið að gera það sama og hefur gengið á seinast árið og fara með rangt mál. Hvað, þú veist, núna nú eru sumir sem við myndum segja að þeir sjáu ýmislegt sammerkt með því sem að hefur til dæmis átt sér stað fyrir botni Miðjarðarhafsandi, Miðausturlöndum og að gerast í Bretlandi, Bandaríkjunum og nú og í Evrópuríkjum við séð Þýskalandi og bara allt umkring. Það sé ákveðin uppgangur fasisma og rasisma og bara á eyfi náttúrulega þetta kannski, svo bara ég spurði hvernig horfir, þetta það sama? Erum við að sjá þennan fasiska uppgang eins og í löndunum í kring? Svarið bara já. Það bara já, ég meina mér finnst mjög skýr breyting eins og bara til dæmis bara uppgangur Miðflokksins sem alltaf bara mjög opinberlega hægri popúlistaflokkur og mér finnst alveg ég á fyrsta ári í stjórnmálafræði í HÍ, ég var bara núna í haust og mér finnst strax mikill bara meðal mína jafnaldra, það svakalega mikið þetta hefur áhrif og maður finnir því alveg innan stjórnmálafræðildarinnar, það alveg mikill mikið rís í ekki meint endilega sem myndir rasisma eða svoleiðis en þú veist alveg þetta verður undir áhrifum þessara safna algjörlega og ekki var kannski stjórnmálafræði deildin sérstaklega liberal fyrir Já, það alltaf bara verð staðurinn til að það gerast En svo maður líka bara mjög hræddur við bara almennt afstöðuleysi þú veist hvert leiðir það þegar að við erum komin á eitthvað svona stig þar sem að þú veist þetta bara fyrir allir til að sjá og þetta þetta náttúrulega verið í gangi í 76 ár skilur þessi náttúrulega eins og við gáum út í okkar yfirlýsingu þetta stigmögnun á einhverju sem hefur verið töluvert lengur í gangi og já ef ég segi þú veist fasismin líka sprettur út frá afstöðuleysi út frá því að þú ert hræddur við það er hrætt þig að einhverju leiti að þessir eru að fara að taka þér þessi eitthvað svona bla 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 svona óttastjörnun að skjóta inn í bara því að mér finnst það mjög relevant að félagið Ísland-Palestína í samstarfi Maskínu var núna með könnun þar sem hún að kanna afstöðu Íslandinga og þegar þú skoðar populusinn þá erfitt að segja þessi afstöðuleysi en þegar þú skoðar hins vegar kjörna fulltrúa að það ekki afstöðuleysi, það afstaða með Ísrael og Bandaríkjunum þannig að þarna algjört rof og ef þú veist, ég veit ekki neitt sem hefur talað jafn mikið Skautun og Bjarni Ben en síðan hann raunverulega og utanríkisráðherra fara í pontu á alþjóða vettvangi og tala fyrir hönd Ísraela á sama tíma og þetta staðan og við skulum gleyma, það ekki gleyma að það 67% eða 72% stuðningur með Palestínu Já, þetta 76% Já, síðan 15% eða eitthvað, þið getið kíkt á þess að tölu sjálf en 15% hlutlaust, síðan 7% stuðningur með Ísrael þetta
Þetta er íslensku raunveruleiki. Fylgi ríkisstjórnarinnar, er það ekki? Akkurat. Þú segir nokkuð. En það kom yfirlýsing frá Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð í dag, þar sem að hún harmar ástandið, nú kannski ekki að samaskapi og við sem hér sitjum. Hvers vegna er þetta rof? Ég meina, hvers vegna hlusta þau ekki á okkur? Hagsmunir? Ég menn, er það ekki augljóst, veit ekki allir hvað Rapid er og hvernig viðskiptasamningar við ríkið eru þar og ég menna hverjir að flytja hennar afbyssurnar, bara skoða viðskipti ríkisins við einkaaðila og þá getur við séð að síónistar eru bara mjög djúpt í vestrænu auðvaldi og við erum í kapitalísku ríki þar sem að einkaaðilar eru með tengingar við ríkisstjórnina og einkaaðilar eru í einkarekstri í viðskiptum við amerísk og ísraelsk fyrirtæki og þarna myndast bara hagsmuna, bara það er einmitt nákvæmlega það sem þetta snýst og kannski líka sko er þetta þú veist þessi fasismi sko sem er náttúrulega bara þú veist það sem kannski ég er mest undrandi á er sko hversu svona hratt þetta hefur gengið þetta gengið svo opaslega vel sko þessi þú veist það er þetta rof þú veist sko almenningur og yfirvald sko þú veist það er ekkert sem að skilur tengir eiginlega sko þetta tvennt í raun og veru sko það er þessi endalausa propaganda þessi orðræða sem að hún á sinn heimskulega hátt sko setur fram þú veist hún sko er varla talandi þú veist hún fær orð á heilan eins og gildi þú veist sem að hún fordæmir viðbjóðslega terrorista hryðjuverka árás Hamas í dag og og bara ég menna á ræðan hennar á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna daginn sko hún var þannig skandall sko þú veist að það alveg þannig að maður skamma sín já maður bara var að missa buxurnar sjálfur það var svona mín upplifun ég hugsaði bara guð vonandi heldur ekki einhver að ég sé sama sinnis nei, ég meina hún er óhæf til að vera fulltrúi þessarar þjóðar með öllu þú veist hún talar ekki máli þjóðar sinnar þú veist hún hún svona, ég veit ekki eins og hvað maður á að, við hverjum maður á að líka þetta þegar hún talar afganskar konur og talibanar sem er það viðbjóðslegasta sem maður hefur nokkuð tíman séð og hún sko tilbúin til að ganga, þú veist, hún ganga svo langt, sko, að hún sko minnist ekki á yfir 300.000 manns þannig að ég nota ekki lengur þessa tölu 41.000, ég bara nota hann ekki en það hefur hún svolítið staðið í stað bara síðustu 6 mánuði já og þú veist og það er búið að því hefur verið það er búið að færa sönnur á það að bandaríska leyniþjónustan sko er með tölur sem eru yfir 300.000 þú veist sem hafa verið drepin og og hún er bara tilbúin til þess bara, ég segi bara að strolla yfir barnalík sko með fána kúaðra kvenna í Afganistan til þess að berja sér að brjóst og þetta er svo ógæðslegt þetta er svo siðlaust að það er sko það er bara það er og það er svona eins og stundum þá skipti mannréttindasamningar Sameinuðu þjóðanna máli en stundum gerir þeir það ekki eitt er víst að Þórdísi Kolbrúnu er sko fjandans sama mannréttindi henni er drullu sama þú veist, og við sjáum það alveg og við sjáum líka það að þú veist ástæðan fyrir því af hverju hún og fleiri stjórnmálamenn leyfir sér að tala eins og þau gera og hvað þá á alþjóða þú veist vísu er að því það er búið að dehumanæsa araba og múslima út í eitt og við sjáum það bara mjög skýrt í samfélaginu okkar í dag fólk er bara svona já en þau geta aldrei komist inn í vestrænt samfélag ég er bara eitthvað herði, ég á sko 54 vini sem eru bara arabískir og múslimar og þau eru bara funkar mjög vel sko, þú veist, hefur kynst Svo er það með spurningum sko, hversu opið er samfélagið fyrir og nýju fólki og nýjum siðum sko. Já, frábært pól einmitt og fyrirsögnar sem að lesir á að koma 400 innflytjandi hælisleikandi fyrir. Það er bara eitthvað, ég sá það reyndar, ég sá því, ég svona skautaði yfir það á einhverju samskiptamiðli í dag. Hvað getur ykkur útskýrt fyrir mér, hvað var það? 400 hælisleitendur í OL-húsi?
Það eitthvað svona lygasaga. Ég meina, ég hugsa þetta sé sko ekki það. Nei, lygasagan í þessu var það voru 4.000 tjaldbúar, íslenskir útigangsmenn sem að gætu frekar farið inn í staðinn fyrir. Þið sjáu bara sko hvað greindin er. Það propagandað sko. Það bara sjáu bara hvað skynsemin og greindin er sko á háplani. Maður verður bara orða vann. Maður sér mjög skýrt að það eru ákveðnir einstaklingar sem að beita þessu óttatóli í með pólitíska hagsmuni að stafni og síðan eru aðrir einstaklingar sem að mögulega tengja gífurlega við raunverulega fátækt sem er líka fyrirbæri sem að RÚV og Vísir tala ekkert rosalega raunverulega Þannig að það eru einstaklingar sem eru bara að upplifa raunveruleika sem ekki allir Íslendingar tengja við. Síðan koma aðilar eins og Sigmundur Davíð eða Bjarni Benediktsson og raunverulega kveikja þennan ótta eða Jónknar og þarna sita þessir einstaklingar og þeir hugsa bara það er einhver ástæða fyrir því að lífið mitt er ömurlegt og þarna verið að segja mér að það sé þessi ástæða og þessir einstaklingar skrifa síðan þennan post sem að verður síðan væral þannig að þetta er í rauninni sko svona koma líka stjórnmálamann sér undan því að vera ábyrgi fyrir stærstu leigunum því að þeir planta bara óttanum og leyfa síðan samfélagi annara einstaklinga í neyð því að það er oftast allavega frá minni reynslu það er mikil fylgni þar á milli að þeir sem hafa mesta útlendingaandúð eru oft öryrkjar sjálfir eða fattaru búa við fátækt eða eru lálaunaðir eða í erfiðri stöðu. Mér finnst það mikil fylgni. Það hefur alið á því að þessi verið að ræna þá því litla sem þeir fá. Einmitt. Þú veist. En hvað bara svona, svo við lítum að þessi við farin veg, hvað finnst ykkur hafa svona áunnist hér á árinu? Við kannski fæ að spyrja ykkur. Munið þið eftir einhverju svona sem að, ég get reynda sagt svona fyrir mitt persónlega leiti að þú veist að það sem hefur áunnist nú kannski líka bara svona persónlegt og innra. Þú veist að heimurinn manns hefur kannski breyst örlítið þó að maður hafi alltaf verið kannski vel meðvitaður ástandið og oft verið mjög gagnrýninn á stjórnvöld þá er ýmislegt svona sem að, það má eiginlega segja að veröldin mann sé svolítið hrunin svona. Já, mér finnst mjög áhugavert það að því að sko, þú veist, ég held að mjög margir, þessarlega mínum aldri og í kringum það séu orðið mjög samdöina svona hryllingi að því að við ætla bara ólinslutu upp með allar upplýsingar í heiminum beintur framan okkur í gegnum tækin og í hruninu einmitt og þá með þú veist þannig að við hefum alltaf fengið allt bara strax beint í æð og maður verður svo ótrúlega samtinn þessu og það er alltaf eitthvað stríð og það er alltaf eitthvað að drepa eitthvað og það er alltaf eitthvað gangi en sem leið maður þú veist ég hef verið að vinna eitthvað smá með að ég kenni íslensku sem andtungumál fyrir innflytjendur og þá sem leið að maður kemst í eitthvað svona human touch sem er ekki gegnum síman, sem er ekki að tala manneski sem hefur upplifað þetta, tala manneski sem dekkar sem hefur upplifað þetta verður svo allt öðruvísi, þetta springur alveg upp sko. Þannig að fyrir mig persónulega var það mjög mikið þannig að ég þegar ég byrjaði að vinna þar og kenna íslensku fyrir innflytjendur þá var þetta eitthvað bara 5.000 stærra sko. Heldur en maður hefði séð áður en já, þetta er alveg svona vandamál held ég meðal ungs fólks. Já, þá heldur það sé ekki meðvitaðar þetta síðasta ár svona fyrir, sé kannski farið að líta hlutina aðeins öðruvísi. Jú, algjörlega eitthvað. Orðið samdöina. Já, ég veit, auðvelt. Já, ég held að það sé alveg rétt að ungt fólk er að vissu leyti búið að sætta sig við að sé í hversdagslegum raunveruleika eitthvað lágmark stig hryllings í heiminum. Hvort sem það er þá út af loftslagsbreytingum eða efnahagslegum óstöðuleika eða þjóðamorði eða eitthvað. En sko ef við erum að tala sem er áunnist annað en kvíði þá held ég að umræðan sem að hefur komið út frá Ísrael-Palestínu og umræðan þá umræðu hefur haft rosalega jákvæð áhrif á að fólk sem hefur kannski ekki velt of mikið fyrir sér stjórnmálum ungt fólk eða bara almenningur það hefur orðið held ég ákveðin svolítið stór uppgötvun það að fréttaflutningur og fréttaburður á Íslandi er oft skakkur og það er kannski ekki bara út frá Ísrael Palestínu, svo umræða blandast líka eins og umræðum vaxtahækkanir eða eitthvað svoleiðis og ég held að sé núna komin miklu hollari menning varðandi fréttaneyslu á Íslandi, meiri gagnrýnisaugu
og hérna ég held að sé, þú veist, það er ekki lengur mikið verið að líta á eins og falsfjölmiðla eða eitthvað svolítið, þetta var rosalega hætta. Ég held að fólk hafi bara núna almennt fatta, ok, þetta er ekki einn og einn gaur sem með podcast, þú veist, alvöru hættan er líka bara að þetta fer yfir allar upplýsingaveitur, það hafa allir eitthvað agenda, þú veist, hvort segja sér þá styðja lögregluna eða hérna tala fyrir, þú veist, Ísrael, það eru allir með sína bias og ég held að Íslands samfélag hefur skilið miklu betur hvar þær línur liggja, til dæmis, þú veist, bara á Vísi eða hjá RÚV, hjá Heimildinni, út af sögu og þannig. Ég held að það hafa haft jákvæð áhrif á svona okkar fjölmiðla læsi. Já, kannski líka einmitt, eins og þú segir, það er mest áhugavert að hérna, að þú veist, hvort sem er ungt eða gamalt fólk, sko, þú veist, er bara að fara að leggja saman 2 og 2, sko. Þú veist að þú veist að þetta hérna fjallar ekki bara þú veist að það getur, maður sér það alltaf svo skýrt svona í Bandaríkjunum. Þú veist að hérna, að þeir sem eru sko, þess vegna er sko Palestína kannski svona kjarnin í raun og veru sko þeirri réttindabaráttu sem við þurfum að sko bara vera í gagnvart yfirvaldinu. Þú veist að þetta er bara þetta kapítalíska kerfi er bara komið út á sko fullkomlega út á enda fyrir löngu sko og er komið, það hefur þróast yfir í þennan svona fasíska veruleika sem við upplifum og þú veist, fólk er bara að fara að leggja saman 2 og 2 og þú veist, og ég held að, þú veist, vanmat yfirvaldsins á almenningi sé daldi rest, sko. Mér finnst mér smá að vera svona bara daldi to that point að sko, fólk er að sjá að það sé ákveðið bias og agenda og þú veist, í miður oft á tíðum þá er þetta eitthvað sem kemur frá Associated Press eða frá erlendum fjölmiðlum og við erum oft bara að sjá eitthvað svo ómun frá annars staðar frá, en sko, núna, ég veit ekki hvort þessu góða fréttir eða slæma fréttir því að ef allir vita og ekkert er að breytast, hvað þýðir það? Og ég er smá bara svona, mér finnst bara núna er bara augnablikið, bara ok, mér sýnist það alveg vera að hafast allavega innan svona þeirra bublu sem að Íslandi er, að það er komin ákveðin svona konsensus fyrir því bara ok, síðan hann blaðamannafélagsins er kannski ekki alveg að veita blaðamönnum það aðhald sem að maður hefði vonað. Mögulega ekki. Right, og hérna, þú veist, innri rannsóknarnefnd ríkislögreglu er ekki að veita það aðhald sem maður hefði vonað og þú veist, ok, og við erum að sjá þetta og bara ok, Hagstofa hefur ekki verið að kannski veita það aðhald sem maður hefði vonað, en kemur þá aðhaldi, getum við út af því að ég sé ekki alveg lýðræðislega endurspeglun heldur því ég skoða kjörtölur senastu kosninga og ég skoða síðan aðgerðir Alþingis yfir þetta kjörtímabil að það verðist ekki vera hvað segir maður, sem er samofið hver meðvitund eða vilji okkar alþjóðar er og hverjar aðgerðir ríkisstjórnarinnar séu. Erum við ekki bara, sko, við sem þjóð, núna hef ég kannski verið svona, já, alveg í nokkur ár í þessari baráttu innflytjendan í gegnum No Borders og annað og það sem ég merki á þessu eina ári er náttúrulega gríðarleg aukning í fólki sem sýnir þessu málefnum áhuga og ég held að það megi alls ekkert vanmeta það. Líka það sem við erum að skoða er að við búum bara í þannig kerfi og í þannig landi að við treystum á kerfið og okkur hefur verið innrætt það að kerfið gríp okkur og það sé hægt að treysta því og við verðum bara að treysta því og við verðum að treysta við höfum ekkert annað en við höfum þar að leiðandi gleymdi líka svolítið að treysta okkur sjálfum og það er kannski það sem að því að ég er bara mjög óþolinmóð og ég vil auðvitað bara sjá fólkið sko taka bara völdin í sínar hendur og sína kerfinu hvernig við viljum að það vinni og hversu óþarft það er þetta er að gerast hægt að býta þetta mínum að þið finnst ykkur ekki svona eins og ég held að hann sko, mér finnst þetta svolítið gott dæmi þetta að þú veist, við höfum ekkert annað en kerfi höldum við en sko er það rétt? Mér langar rosalega til að spæta við einmitt þetta, ég held að eitt hefur afhjúpast út í að það er eitt sem að, þú veist, tala um að hafa innrætt og ég held að það sem hefur afhjúpast er allar hugmyndir okkar sjálfstæði og þá tala ég bara í mjög breiðu samhengi, bara þú veist, allt frá sjálfstæði fjölmiðla, menntastofnana
það einhvern veginn, út í að það hefur verið sagt okkur einhvern veginn að við séum svo rosalega sjálfstæð og við getum, gert þetta bara sjálf og hvað þá, og þetta fer út í svona einstaklingshyggju í rauninni, þetta bara svona gegnsýrir okkar hversdagslega líf. En ég held að, já, eins og ég segi, mér finnst þetta svo sjálfstæði fjölmiðla til dæmis, eins og þú ert að tala með tengsl fjölmiðla og lögreglu og allt þetta er ekkert, þetta er allt samofið. Það var eitthvað með að segja þetta orð bara, þú hefur verið að tala um þetta er samofið, þetta er allt, og slógan sem maður hefur séð á samfélagsmiðlum er að allt er pólitískt. Það er svolítið það sem við erum að tala um, að þetta er allt pólitísku vilji í rauninni, og þá kom aftur á afstöðuleysi, náttúrulega afstöðuleysi er í rauninni ekki til í dag, þetta er alltaf afstæðað með það móti. Og ég meina, og þegar, það er svolítið skýrt dæmi, það, að þegar kerfið gerir ekki það sem að, nauðsynlegt er að gera, það birtist svolítið, á skýran hátt í vetur. Þegar að, til dæmis, ríkisstjórnin ætlar að svíkja það að ná í hælisleitendur, sem að eiga, vegna sameiningar, rétt á því að vera hér og þeim ber skylda til þess að fara inn á stríðsjóðsvæði og að láta vita að þetta fólk eigi að koma hingað og það ætlar ekki að gera það, þá bara fara bara íslenska konur, eins og það byggðu bara barnaspítalar hingsins, skilur, bara faraði bara ná í fólkið, og þannig er þetta. Já, það var nú hann Roy Casagranda, held ég hann heiti, þekkið hann. Þetta er prófessor við háskóla í Texas sem hefur sérhæft sig mikið í bara Miðausturlöndum. Að hann hafði orð á því einmitt í einhverju fyrirlestri sem ég hlustaði á fyrir nokkrum mánuðum síðan að Ísland sé mögulega best statt í því að viðhalda raunverulegu lýðræði þar sem að það er mjög stutt síðan að kvennabeltingin átti sér stað sem að það hafði áhrif á stjórnarskrá landsins. Þetta er eini staðurinn í heiminum þar sem að konur hafa náð svona miklum árangri með samstöðu og við höfum verið mjög framalega í, friðaviðræðum og svona á heildina litið höfum við verið svona allavega að virðist mjög lýðræðisleg. Ég held að fólk sé kannski að finna það að það sé að hverfa. Það er á fallandi fæti. Við erum ekki að fá, hvað er langt síðan að það var lýðræðislega kosið nýja stjórnarskrá. Ég menn alveg búið að trampa bara, trampa á svo lýðræði, það er ekkert lýðræði hérna, það er og bara... Við skulum ekki gleyma því að sú kosning fyrir 10 árum síðan nýju stjórnarskrána og innihald hennar kemur í kjölfar annarra byltingar sem er búsáhaldabyltingin og það því miður var greinilega bara þöggun. Ég meina fólk bara svikið það eins og annað. Já, og síðan var það bara látið feita út með gaslýsingum og það er það sem er verið að reyna að gera við gasa líka. Ég veit ekki hvort þið munið eftir hvað hét það var einhver maður á Kenya því ég var í menntaskóla. Var eitthvað svona lítið lokal atriði sem að sprakku upp, allir fenguð á heilan og síðan hvarf það. Og ég veit ekki eins og enn þann dag í dag hvað var alveg að gerast þar, Ég held að stjórnmálamenn séu að vona að þetta viðgangist endalaust. En við erum að sjá að netið er allt samofið. Að stríðið á Gaza er ekki bara út af því að Ísraelar og síónistar eru brjálaðir trúanöttarar. Það er út af því að Bandaríkin eiga í hernaðarlegu samstarfi með Ísrael sem er pólitískt ofið inn í trúarbrögð. Þetta er bara heimsveldastefna Bandaríkjanna. Já, þetta er allt bara í opinberum gögnum frá ameríska hernum og öryggisstefnu ameríska hersins. Þá er Bandaríkin bara outpost, Ísrael er bara outpost fyrir Bandaríkin til að tryggja Bandaríkinum staðsetningu. Yfirhöndina í vopnaburði og í þeirra samningum þá lýsa Bandaríkin því yfir að þau vilja sína hernaðarlegan kraft yfir óvinum sínum, yfir óvinum Bandaríkjana á Miðausturlöndum og þá skoðum við samband Bandaríkjana við umheiminn og það er ómögulegt að draga ekki tengingarnar, bara einhvern veginn þvert yfir plánetuna og þess vegna enda bara á Venezuela eða þetta er bara kýrskýrt, nú er bara Venezuela tekinn. Það er Úkraínu stríðið og allt það er bara, það eru allir hressir í Bandaríkjunum, það er bara þetta heimsveldi alltaf því ég er svo vongóð trúi ég að sé hrynja en sem sagt að það er allt bara á fullu spanni í heimsveldastefnu Bandaríkjanna akkurat núna og þetta er allt fyrirfram ákveðið. En það er það sem er svo óhugulegt að
sko allavega fyrir þá sem eru að fylgjast með alþjóðapólitík og ef við skoðum afstöðu Rússa, ekki það að Rússar eru líka viðbjóður og ekki næs fyrirbæri, skilur ekki það sem ég er að segja, en ef þú skoðar afstöðu Rússa og afstöðu Sádi-Arabíu og afstöðu allra stórvelda nema Bandaríkjanna og Vestur-Evrópu, þá vilja þjóðir sjá multipolarity sem þýðir að við viljum hafa í rauninni mörg lítil heimsveldi sem heldur síðan utan hagsmuni og alþjóðaviðskipti nema núverandi svona heimsríki. Svo við kannski þetta er nefnilega sko líka að því við vorum að tala um Alfredo de Sayers. Já, við myndumst á hann og við vorum að tala um þetta sko, ég held að hann myndist á fundinum, ef ekki þá var það skömmu eftir á. Þetta sko, Bandaríkin í rauninni með einstakt sjónarhorn á Sameinuðu þjóðirnar og alþjóðalög varðandi bara, þú veist, ef að ég held að var einhverja utanríkis starfsmaður hjá þeim, sko, ef þú ert ekki að sitja við kvöldmatarborðið, þá ertu í matinn. Og þá hann að tala þú veist, bara smáþjóðir eða þær sem ekki að beita sér af hörku til að ná sínum vilja fram. Og sem ef við skoðum hin ríkin sem eru, þú veist, að reyna að taka þátt í alþjóðasamfélaginu, Rússar reynda mjög lélegir í því í Sameinuðu þjóðundum, en eins og Kína sem að þú veist, hvernig þeir hafa beitt sér í Afríku á móti, þú veist, Bretlandi, Frakklandi og Bandaríkjunum, þetta hernaðar veldi, þessi sko imperialíska hugsjón hjá Bandaríkjunum, það bara núna alveg skýrt að það ekki hægt að hafa nútíma hugmyndir og nútíma gildi. Hann Alfredo Sayers reynda svo klassískur, sko, hann talaði hugmyndir sem kom í friðarsamkomulagi í Vestfalen árið 1648 en sem var alveg fínt, mjög góða punktur, þar var tekið fram að friður væri hinn besta dyggð, æðsta dyggð. Bandaríkin hugsa ekki svona. Nei. Þau hugsa ekki mannréttindi, þau hugsa ekki réttaríki, hugsa ekki þau taka ekki alþjóða samtökum, stofnunum, álitum, tillögum alvarlega og sko annarkvort munu þau þurfa að rífa sig í gang og bara algjörlega breyta stefnu, eða að, þú veist, ef ég ætla að byrja að tala um þá enda þau bara á kvöldamatarborðinu og í staðinn kemur Kína í staðinn eða eitthvað svoleiðis sem að alvörinni spila eftir leikreglum samfélagsins. Svo kannski bara svona rétt að lokum, ég spyr ykkur ykkur dásalegi skríll, hvað er næst? Hversu lengi mun þessi barátta halda áfram og hvað er svona næst á dagskrá? Hver eru okkar næstu skref? Er ykkur tilbúin að taka þann bolta? Sko, því miður þá eru náttúrulega bara fregnir af innrásum inn í Lebanon og áframhaldandi hernaði og við megum allavega samkvæmt svona helstu analistum megum við búast í því að það verði meira mannfall bara í Libanon heldur en á Gaza og Vesturbakkanum samanlagt. Þannig að þetta lítur ekki vel út. Já, ég held að það bara hefur aldrei verið þarfara að fá fleiri virka raddir á mótmæli og í þáttöku og þeir sem eru nú þegar þar munu bara halda áfram að beita sér að reyna að stækka hópinn, kröfuhópinn sjálfan, en bara Ísland verður að beita viðskiptaþvingunum, Ísland verður að slíta sig frá allri skipulagðri starfsemi sem að snertir á þessu etnóríki sem að Ísrael er. Þannig allavega frá mínum bæjardyrum séð þá halda hörmungarnar áfram og við verðum þá bara að gera meira. Já, ég held bara að mjög góð punktur, en mjög sko sem finnst áhugavert að Ísland, bara sem Íslendingur og alls á Íslandi, við erum máluð, Íslenska ríki notar svo mikið svona jafnréttis status einhvern veginn, sem jafnréttindaparadís sem einhvers konar svona söluvöru í alþjóðamálum og eins og það sé eitthvað svona að við náðum einu prófi að 2009 eða eitthvað, þá erum við allir ánum bara eitthvað fullkomnum staðurinn sem ekkert gerist og það bara allir glæðir hér og við erum allir bara eitthvað okkur ís og sundið, skiljum við, en það eitthvað eins og, þú veist, minnst áhugaður, ég held að sé að sérstaklega, minnst Jasan-máli rosalega mikill punktur að því finnst það svona
mér er bara, ammin sem bara eiginlega rasisti, sko, það kannski við kynna sjálf, en þessum það. Samstöðina? Nei, ég ger alls ekki. Hún kallar eitthvað kommunista, sko, 100%, sko. En hún sagt, hún horfði á, hún var fréttingur í kvöldi, hún bara eitthvað, hann er hjólastólinn 11 ára, hann getur ekki labbað, því bara eitthvað, ég veit amma, þetta er klikkað, þetta er fáránlegt. Og meiri sagði, þetta er ná svo, þetta var ná svo mikið, í samáðbeginni í fólki og við erum það mjög fleiri að fatta og líka bara hringum mig bara eitthvað svona, fólk er að fatta almennilega að það er actually, við erum bara ekki eins pengli jafnréttindapartís og við erum að mála okkur upp sem þóttu sem eitthvað ágætt kynjajafnrétti og hinsegin-jafnréttindi og svona, það gildir bara við X-hóp og mér finnst það mjög áhugavert, ég held að það sé svona aðal sem ég tek eftir í samfélaginu og það með Jason-málið var rosalega mikill punktur þar líka í svona samúð og svona, já, einmitt. Kannski að fólk var að vakna fyrir því að það er hægt að brjóta svona á einu barni á Íslandi, þá er hægt að brjóta svona á öllum börnum á Íslandi. Nákvæmlega. Og það er náttúrulega kannski, það er þetta punkturinn, sko, og ég lít svo á að, sko, almenningur sé eina von heimsins. Eina von heimsins, og þetta er svo yfirgengilega sko brjálæðislegt, þetta er sko ekki einasta að auðvitað jafnréttisparadísin Íslandi er nú eitthvað hlægilegasta fyrirbrigði sem ég veit í annan tíma en allavega, svo tökum það út fyrir svig þá held ég sko að að þetta er svona það sem við horfum upp á og í maglis okkar, skilur, og ég held að hver einasta manneskja sem að bara svona er bara með svona það bil 60 slög á mínútu sko, og mögulega svona sálartetur sem er orðið bara svona frekar illa farið sko eftir þennan vetur ég meina ég veit ekki ég meina viðbjóðurinn, sadismin hugmyndaflug svona sadískara svona kenda erfitt að segja þessara þjóðar eða ég veit bara ekki einu svona hvað maður á að segja sko. Mér finnst þetta reynda svolítið fallegt, mér finnst að almenningur sé eina von. Já, og það í raun og veru er sko mjög fallegt. Já, það er okkar eina von og þess vegna er rosalega mikið lykilatriði því að maður er búin að ganga ekki marga svona hverfilvinda sko, með bara af hverju komið ekki, af hverju komið ekki mótmæli eitthvað, hvað er málið eitthvað, eða fattið mig. Já, við tengjum kannski allir við það. Já, skoðspunar vinastlið og það er bergmála svo ég verð bara, af hverju komið ekki? Það er ekki til einan afsakana lengur, ég er bara eitthvað svona come on, þú þarft ekki að fara í brunns þú þarft ekki að fara í sunnudagsbíltúrin eða til Selfoss í mjólkubúðina eða hvað sem þetta er, ég skil ekki að því að sko það sem að ég held að næstu skrif eru eins og Pétur var að segja áðan, við þurfum bara að halda sér bara eftir áfram og við erum að gera það með brotnum baki sko, þetta er ekki létt, þetta er ekki auðvelt við erum öll ég bara bara búin á því sko, og ef ég gæti, þá myndi ég alveg snúa mér í hináttunum og loka augunum, sko. En ég get það ekki. Þannig að, ég skil ekki hvernig fólk er ekki bara eitthvað svona, koma svo. Því þú kemur inn á það að almenningur er í alvörinu eina lausnin hérna. Við þurfum að halda fórum að virkjunum. Við sjáum það alveg, bara eins og síðast einn laugardag. Það var góð mæting og samstæðan var gríðarlega falleg, sko. Ég grét, bara ég horfði yfir hafið á fólki og ég var bara loksins, það er eitthvað þannig næstu skrif eru náttúrulega líka bara það við þurfum bara að halda áfram í þessari baráttu og að halda áfram að virkja fólkið okkar og bara koma því að ég ekki neita að trúa því að fólk sé bara eitthvað svona snerti mig ekki neitt en það kannski mæti hafa það í huga sá almenningur sem að svona treysti sér ekki inn í þessa stemningu að hann geti sko haft það í huga að nákvæmlega það að ef að þetta þjóðarmorð nær fram að ganga ef að Ísrael nær að eyða palestínsku þjóðinni við erum bara strax farin að sjá skref nummer 2 eða líbönsku þjóðinni og hún er ekki hætt þar þá verður þitt barn næst er það veröldin er þetta veröldin sem við viljum skapa börnunum okkar og barnabörnum
það? Nei, en það er líka bara eitt innskot að ég þekki ekki íslenska heitið þannig ef einhver kann það má hann skjóta því inn en cognitive dissonance er fyrirbæri úr sálfræði sem að lýsa sér í því að þú ert með ákveðnar hugmyndir heiminn, þú ert með ákveðin siðferðislegan ramma og ég held að sé 1% sem er metin siðblindur þannig að 99% af fólki hefur þannan ramma og leið og þú og það sem þú ert að taka inn og það sem þú ert að setja út hættir að ríma við þinn siðferðislega ramma þannig að þú ert farin að gera eitthvað sem að gengur gegn þessu siðferðislega ramma þá byrjar að myndast ákveðið siðrof eða cognitive dissonance og það endar á tvo máta, það er annarkvort að fólk fari raunverulega í geðrofsástand sem að ég vil meina hafandi fylgst með bara umræði í samfélaginu sem byrjað að gerast á skala eða þú brýtur þig út úr norminu og þú hættir að gera það sem er að valda þessu cognitive dissonance og það er það sem við erum að sjá, það eru fleiri og fleiri sem eru annarkvort bara orðnir eins og þeir séu geðklofi í samsæriskenningum fyrir Ísrael eða mættir á mótmæli og þetta eru þessi tvö, þannig ég held að það bara hvet alla til að lesa sér til og við skulum kannski bara láta það vera loka orðin, hér eru góðir gestir þóttu getum talaði allan nótt ég veit að það er alltaf mjög erfitt að setja búndina því að það kemur alltaf nýr og mjög góður. Má ég mæla með bók? Herðu, þú mátt endilega mæla með bók og þegar við vorum að tala almenningin og svolítið jákvæðar nótur ef við getum farið aftur í það út frá þessu siðrofi það er svolítið enda á góðu þá er hérna bók sem heitir ég held að það heitir 12 hollræði gegn fasisma eða er það ekki? Jólagjöfin ár? Já, ég held að sé allavega 20 lessons against authoritarianism eða fascism og þar er bara mjög auðveldur listi yfir nokkra hluti sem það getur gert til þess að koma í veg fyrir að ríki fari í einræði eða verði brota á mannréttindum og hrunlýðræðis þú þarft ekki að mæta mótmæli þú getur líka bara byrjað að styrkja sjálfstæði fjölmiðla þú getur tekið þátt í félagahreyfingum bara vera virkur í samfélaginu og ég myndi ok, ef einhverjum finnst of skeri að mæta mótmæli pikk upp þessa bók ýmislegt annað sem er bara svolítið næs að gera og prófið það og svo er bara mjög auðvelt að prófa hluti næst eftir því þannig að kannski næstu viku getur við mæta mótmæli alveg og kannski eitt að lokum það er búið að shadowbanna okkur á Instagram stúdenta og Facebook líka en sem sagt á Instagram það væri frábært fyrir það sem er að hlusta bara að fylgja stúdentum og bara stúdentar fyrir Palestínu fyrir Palestínu og það kemur ekki upp nefnum að skrifa þetta allt þú verður að skrifa nákvæmlega þetta fyrir Palestínu og enginn sér íslensku stafir þá nei bara mjög stutlega að mér finnst mjög mikilvægt að ég kom inn í þetta ekkert eftir ógeðslega löngu almennilega þannig að mér finnst mjög mikilvægt að ef það eru einhverjir stúdentar mögulega að hlusta eða eitthvað sem tengist háskólalífinu eða eitthvað svona, þetta er bara stofnuninni að það er alltaf lægi að vera ekki alveg með alltaf hreinu það sem við erum, það er svolítið líka margt með okkar er líka bara að vekja athygli innan háskólans og fræða og hafa áhrif þannig að þetta er ekkert það er bara nóg að hafa hjarta á þessum stað já, nákvæmlega skart segja, nóg að hjarta á þessum stað og viltu segja líka kannski látum bara það vera loka orðin og við tókið við því að hér koma þeir Björn og Gunnar Smári með framhaldið Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Herðu, ritið, tímarit Húsastofnunar kom út daginn og nú eru gestaritstjórar þar Anna Björk Einarsdóttir og Benedikt Hjartarson og þau eru að fjalla rauðar heimsbókmyndir og þau eru komin hérna, þau eru í sikkur landinu, þau eru gegnum Zoom og þetta er nú forvitnilegt fyrir okkur hérna á rauðaborðinu að átta okkur á því hvað eru rauðar heimsbókmyndir, hvað þeir eru í dag kannski. Ef ég má byrja á þér, Benedikt, hvað gefur okkur svona aðeins hugmyndum hvað eru rauðar heimsbókmyndir? Hvað þarf bókmyndir að vera til að vera rauðar? Þetta er, hugtakið rauðar heimsbókmyndir. Þetta í rauninni nær til svona þessara bókmynda sem koma út úr róttæku vinstri hreyfingunum
eða róttæku vinstri hreyfingunni á 20. öldinni og inn í samtíman og tegir sig jafnvel aftur á 19. öldina. Í rauninni sem einhvers konar yfirhugtak yfir þessar rauðu bókmenntir, stundum var talað líka í rauninni heimsbókmenntir eða bókmenntir alþjóðasinna eða alþjóðasinnaðar bókmenntir eins og við tölum þessi svona bókmenntaverk, þetta safnbókmenntaverka sem kemur upp úr alþjóðahreyfingu róttækra vinstrimanna á 20. öldinni og svona tímabilið sem liggur undir að nokkru leyti er tímabil Komintern alþjóðasambandsins frá 1919-43 þar sem mikil gróska í bókmenntalífi og bókmenntaútgáfu og það byggt upp mjög mikið bókmenntakerfi í rauninni með eigin dreifingar, leiðum, útgáfufyrirtækjum, tímaritum og svo framvegis og þetta verður að mörgu leyti grunnur að öðru heimsbókmenntakerfi til hliðar við borgarleg heimsbókmenntakerfi. Þetta kerfi þar byggjast upp margvísleg tengslanet og tengsl og innviðir sem auðvitað á sér líka framhaldslíf á eftirstríðs árunum. Þannig svona stuttasvari væri þær bókmenntir sem koma upp úr og eru starraktar á vegum róttækra vinstri hreyfinga í Evrópu og víðar í heiminum á þessu tímabili. Og það eru þetta bókmenntir sem þá hluti af bara pólitískri baráttu sem ætlað að knýja áfram eða vera íta á eftir pólitísku markmiðum, að það sé enginni þessara bóka. Já, maður kannski líka bara bæta við að það kannski svona þessi stóra breyting frá 19. öldinni yfir í 20. öldina svolítið þessi áhersla sem verður á menningu og listir. Að á kannski, tímabili sem Marx og Engels að skrifa og þeir eru meira að hugsa verkalýðsbaráttu, hvernig að skipuleggja verkaliðin, hvernig að koma byltingunni á. En síðan það þarna á 20. öld, í byrjun 20. öldar þar sem að þessi mikla áhersla á bókmenntir og listir á sér stað. Og það alveg sögulegar ástæður fyrir því, það mörguleiti vegna þess að kannski svona þessi eins og baráttan var sett upp á 19. öld, þetta rættist ekki alveg. Verkamennirnir í iðnvæddu borgunum í Evrópu, þeir gerðu ekki byltingar, í raun og veru gerðu þær ekki og byltingarnar voru að eiga sér stað á stöðum sem eru, ekki iðnvæddir, þetta eru oft bændur, í Rússlandi, Mexíkó og svona stöðum sem kannski voru ekki taldir líklegir til að sjá byltinguna eiga sér stað. Og á sama tíma kannski meira í iðnvæddu borgarsamfélaginu þá kannski frekar verður svona risfasisma og náttúrulega sem nær ákveðnum hápunkti þarna á 4. áratugnum. Og það í þessu samhengi sem þessi rosalega áhersla á kúltúr og menningu verður verður rosalega ríkjandi og þannig að það er að tengja þetta projekt sem verður til í Sovétríkjunum eftir byltinguna 1917 við þessar breytingar líka. Þetta mikilvægi að ná yfir menninguna og ná yfir menninguna sem getur búið til hugmyndafræði. Þannig að þetta svona nátengt svolítið stórsögulegum breytingum en líka í verkalýðsbaráttunni en líka auðvitað á menningarsviðinu. En maður gæti ætlað sér svo að bara þær breytingar sem að verða í samfélagunum, jáfnvel bara með almennum atkvæðarétti og öðru slíku, að það væri óhjákvæmilegt að svona fókusin og miðjan í sögum færu til alþýðufólks, að það væri farið að segja sögur alþýðufólks, það sem hafði kannski ekki verið rými fyrir þau annar staðar en að vera kannski aukapersónur eða jáfnvel grínpersónur, að það væri svona óhjákvæmilegt að fókusin færi á venjulegt fólk sem ekki hafði áður tilheyrt sögunni og það veri bara hlutverk menning og lista til dæmis að endurskapa manngildishugmyndir okkar með þeim hætti og það í sjálfum sér ekkert svo róttækt eða sósíalist. Þannig að þetta er eitthvað annað. Já, þetta eitt þráðurinn, algjörlega og það alveg þess vegna til dæmis alveg áhugavert að kannski þeir sem voru leikundur í þessari sögu á sínum tíma, þeir kannski nota ekki endilega hugtök eins og rauðar heimsbókmyndir eða alþjóðasinnaðar bókmyndir. Þeir tala bara heimsbókmyndir og tala í raun og veru kannski bara að þeir séu að taka yfir einhverja aðra hefð. Vísa kannski Ódysseifskviðu og Göte og fleiri svona kanónískar bókmyndir sem að kannski flestir myndu segja tilhörðu kannski einhverjum borgaralegum bókmyndum.
Og þannig að það einn þráðurinn þarna, það verið að svona taka yfir, nú komið á okkur, nú ætlum við að segja okkar sögu og við erum þessi nýja stétt sem ætlar að taka yfir menningarsviðið og segja einmitt sína sögu frá sínu sjónarhorni. Þannig að það alveg hluti af þessu, en svo eru þetta alls konar aðrir angar líka. Já, þá það þannig að við erum í heimi og heimurinn hefur breyst og við erum með bókmenntakanónuna og hún henta bara ekki þessum nýja heimi og við þurfum að búa til bókmenntir sem tilheyra þessum nýja heimi sem að rísa hér upp. Nákvæmlega, og það líka sem snýra því, það ekki bara spurningin öreigalíðin eða verkalíðin sem viðfangsefni eða söguhetjur bókmennta, heldur ekki síður spurningin hvers konar bókmenntir spretti af þessari menningu verkalýðsins og öreigana og hvers konar heimsmenning spretti upp að því líka. Því ég held að það skiptir gríðarlegu máli þarna líka og alþjóðasambandið og Komintern sem bakgrunnur þegar þetta tekur á sig mynd á þriðja og síðan 4. áratugnum í annarri mynd. Það menningin til að brúa bilið á milli og bókmenntirnar í þágu heimsbyltingarinnar, annars vegar í þjóðfrelsis baráttu ólíkra þjóðríkja en hins vegar sem grunnur að heimsmenningunni. En þarna verða líka til að hluta til allt annars konar bókmenntir. Áherslan verður að hluta til á smærri bókmenntaform, á bókmenntaform sem að snúast greiningu á samfélaginu, söfnun, gagna, staðreinda, brotakendar, lýsingar, verk sem að sækja mikið í og nýta jafnvel frásagnir verkamanna og öreiga úr ólíkum heimshlutum, splæsa þeim saman í einhvers konar frásagnarverkum. Þannig það verður sérstaklega á 3. áratugnum og þessi hefði lifir áfram í rauninni allt annars konar bókmenntir og það liggur líka undir þegar við tölum rauðar heimsbókmenntir. Þetta eru heimsbókmenntir sem eru hugsaðar á þann hátt að þær eru með allt öðru sniði heldur en hinar borgaralegu frásagnarhefðir sem við myndum tengja við heimsbókmenntin. Svo verða breytingar á þessu þetta með ákallinu raunsæið sem fer að verða meira áberandi þegar líður undir lok 4. áratugarins og allar þær pólitísku sviptingar sem við erum að tala á 20. öldinni móta það auðvitað gríðarlega mikið hvað við erum að tala þegar við tölum rauðar heimsbókmenntir eða alþjóðasinnar heimsbókmenntir alþjóðasinna á ólíkum tímum. Þetta eru mjög ólíkar hefðir. Þannig að þetta ekki bara sósíalrealismi. Það líka, þetta mér í hug eins og að ég það vantaði ekki að dataistarnir voru róttækir og futúristarnir í Rússlandi voru róttækir og súrrealistarnir í Frakklandi voru meira og minna í kommunistaflokknum. Hvernig rúmast þetta? Þetta getur eiginlega verið hvað sem því að sömuleyti var, róttæka vinstri var eiginlega bara að taka yfir menninguna á þessum árum og fram yfir miðja síðustu öld. Þetta náttúrulega rosalega flókin saga, en þú nefnir sósíalískt raunsæi. Það rosalega mikilvægt og gleymist mjög oft að þetta hugtak verður ekki til fyrir en á 4. áratugnum. Kemur ekki fram fyrir 34 og í raun og veru tengist samfylkingunni sem og þannig að það eru róttækari tímabil sem á undan, þar sem að sósíalískt raunsæi hugtakið ekki eins og til. Það sem í raun og veru miklu meiri samruni á milli framúrstefnuhreyfinganna og öreigavinstrisins og oft alveg mjög róttæk og angar í þessum kreðsum þar sem virkilega verið að tala mjög illa borgaralegar bókmenntir og við erum hér nýja og það alls konar samræmi en svo á öðrum stöðum kannski meiri togstreita á milli þessara hópa. Þannig að þetta einhvern veginn, þú verður að taka hvert samhengi fyrir sig og skoða það með dálítið opnum augum og einmitt að skilja það aðeins frá þessum gömlu kaldastríðs hugmyndum sósíalískt raunsæi og módernisma og þessa bókmyndasögu sem við erum kannski mörg okkar eru svolítið alin upp í. Og svo annað atriði sem gerir þetta ennþá flóknara, þetta tengist náttúrulega líka inn í þjóðernis hreyfingarnar og það er verið að byggja upp svo mörg þjóðríki á þessum tíma. Þannig að við getum bara til dæmis tekið kannski dálítið randomli dæmi af Mexíkó, þar sem það er mexíkanska byltingin og hún er náttúrulega mjög flókin og það eru alls konar tendensjur og það eru alls konar tímabil sem tilheyra henni
En Diego Rivera sem kannski á mörgum talin helsti listamaður 20. aldar í Mexíkó, hann sendur af yfirvöldum í Mexíkó til Ítalíu að læra að gera vegglist, læra þessa freskótækni sem síðan verður að algjör grunnur í mexikonsku múralunum sem eru kannski eitt af merkilegasta sem hefur þróast í Mexíkó á sviði myndlistar á 20. öld. Og þannig það mjög flókið samspil einhvers nýs ríkisvalds sem ætlar að búa til sína nýju þjóðmenningu með tengingu við freskómálverkin á Ítalíu. Þannig að við erum inn í heimi sem alveg virkilega svona áhugaverður, sérstaklega fyrir seinni heimsstyrjöld. Myndlistrísárun alveg óbærslega áhugavert tímabil og það eru allskyns tengingar, fólk að ferðast á milli, það eru höfundar að fara frá Bandaríkjunum til Mexíkó til Sovétríkjana. Þetta einhvern veginn landslag sem að kannski hefur hingað til dálítið verið afskrifað og kannski horft svolítið á út frá sem kaldastríðskategórium, en það sem við erum kannski að reyna að gera þarna í þessu hefti að opna þetta svolítið upp og benda á. Þarna eitthvað efni og það eru einhverjar tengingar sem eru eiga sér stað og alls konar hræringar og hreyfingar sem kannski við höfum ekki verið að veita svo mikla athygli því það passi ekki alveg inn í þessa fyrirframgefnu narratív sem að við höfum haft hingað til einhvern veginn módernisma og realisma og sósíalískt raunsæi og svo framvegis. Ég má kannski aðeins bara bæta við þetta líka með sósíalíska raunsæið sem svolítið við notum þetta sem ramma utan þessa listsköpun á þessum tíma eins og Anna Björg sagði, þetta kemur á 4. áratugnum og það þingið 34 í Moskvu, alþjóðaþing byltingarsinnara rithöfunda, eða sovjískra rithöfundir rauninni með fjölmörgum erlendum gestum líka, þá það gert opinberri stefnu en það komið fram, það nefnt þarna komið inn í umræðinni kringu 32, síðan kemur þingið 34, en það ekki fyrir inn í framhaldi af þinginu, það í rauninni farið að skilgreina hvað á að felast í því. Sósíalískt raunsæi mjög ólíkt fyrirbæri ólíkum tímum. En svo líka tímabilið þarna undan. Því þú nefndi líka Gunnar Smári með eins og framúrstefnu hreyfingarnar og tengingarnar þar. Ef við horfum á hreyfingu eins og til að mynda dadaismann sem kemur fram í Zürich þarna 1916, svo kemur datahreyfingin í Berlín 1918-19 lagður grunnur að henni og það allt annað fyrirbæri því að þar erum við í átökunum eftir heimsstyrjöldina fyrri, við erum í rauninni í aðdragandanum að þessu tímabili Weimar lýðveldisins og dadaismin eins og hann byggist upp þar í mjög sterkum tengslum við kommunistarhreyfinguna og anarkistarhreyfingar í Berlín. Þannig að listamenn og rithöfundar sem kom inn í datahreyfinguna þar eru mjög tengdir inn í spartakistarhreyfingarnar í Berlín og það uppreisnir. Og eitt af því sem við erum með í ritin eru meðal annars þýðingar og textum eftir Franz Jung, þýska höfundinn sem svona einn af lykilmönnunum í að byggja upp datahreyfinguna í Berlín á þeim tíma, skammt þar inni, tekur síðan skrefið í rauninni inn í þessar róttæku vinstri bókmenntir, fer til Sovétríkjanna, tekur þátt í uppbyggingu og fátækrahjálpinni þar, mjög virkur í bókaútgáfu, skrifum þessar nýju heimsbókmenntir á þeim tíma, bara sem eitt dæmið höfund sem fer þessa leið úr rauninni þessum framúrstefnu hreyfingum snemma á eldinni og inn í þetta umhverfi, þessar róttæku frásagnarhefðir oft mjög tilraunakendar innan þessara alþjóðasinnuðu rauðu heimsbókmennta á 4. áratugnum. Fellur síðan á nokkru leyti í gleymsku. Það kannski má jafnvel bæta við þetta líka að taka dæmi úr bandarískri bókmenntasögu og af svörtum radikalisma sem mjög stór hefð sem hefur mikla tengingar inn í kommúnistarhreyfinguna á 20. öld þó að það hafi síðan verið bara niður á eftirstríðsárunum og sé kannski svolítið gleymt. Það sem að fræðimenn hafi verið að benda á síðustu 20 ár að það alveg gríðaleg gróska og mikill samruni í svona svörtum avantgardisma og kommúnisma sem rennur alveg saman þarna á þessum tímabili
og þannig að það sem talaði The New Negro sem svona samheiti sem sett yfir svona svarta framúrstefnu, sérstaklega tengt við Harlem Renaissance og þessar hreyfingar. En síðan, þú veist, eru mjög margar stúdíur sem hafa verið að koma nýlega sem benda á, það var þarna mjög mikilvægt tímabil The New Red Negro, sem svona ákveðin brú á milli svona róttækra framúrstefnu hreyfinga yfir í róttækar framúrstefnu hreyfingar sem eru mjög tengda við kommunista hreyfinguna í Bandaríkjunum sem síðan þróast áfram. Þannig að þetta eru bara svona þar að í raun og hvað flestar þjóðabókmyndir sem maður skoðar, þá eru alltaf þessi kafli, hann hefur svolítið verið gleymdur, en hefur kannski síðustu 10-20 árum verið svona að koma aftur tilbaka. Og það svona verið að draga þessar tengingar fram meðal annars hversu mikilvægt hlutverk kommunistarhreyfingin raun og verið gegndi fyrir svarta róttækni í Bandaríkjunum á millistríðsártímabilinu. Þeir í raun og veru horfðu til Sovétríkjanna og sáu þar samfélag sem að í raun og veru þeir litu á sem að hefði overcome racism, væri komið fram úr rasismannum og þar væri algjört jafnrétti og margir af þessum höfundum náttúrulega fóru þarna, sáu einhverja versjón af því og það eru fullt af interessant sögum eins og Langston Hughes, hann fer í ferðalag og skrifar bókum þetta, hann fer þarna til Kúbu, gegnum Suður-Ameríku, Rómönsku Ameríku og svo endar hann í Sovétríkjunum og hann komin yfir til Asíu, Sovétásía og þar að vinna með hittir þar hóp af svörtum Ameríkunum sem að hjálpa fólkinu þarf að komast á bómullarækt. Þetta svona heimur sem svolítið uppfullar alls konar svona skemmtilegum sögum sem eru stórfurðulegar en á sama tíma make a sense í því samhengi að þarna á þessum árum verið að byggja upp eitthvað framtíðaríki sósíalismans. Það auðvitað voru náttúrulega síðan, þú veist, mörg vandamál þarna og þetta kannski gekk ekki upp og þessi útópía var ekki einhvern veginn raungerð og það náttúrulega auðvitað stalinismin og það sú saga öll og maður þarf ekki að horfa fram hjá því en þarna alveg í upphafi þá þetta í raun og veru landslag sem mjög fjölbreytt, tengir saman framúrstefnuhreyfingarnar og öryggðarhreyfingarnar oft á mjög flókin hátt og svo líka tengja saman réttindabaráttu bara allskyns hópa við uppbygginguna þarna í Sovétríkjunum. Þeir horfa á þetta frá bókmenntunum og eins og þið lýsið þessu núna þá þetta svona tímabil sem að við mættum kannski horfa á og enduruppgötva vegna þess að kalda stríðið hefur gefið okkur kannski full svona þrönga mynd af þessu þar sem átökin voru bara á milli sósíalrealisma og módernismans og allt varð einhvern veginn svart og hvítt. En þarna þetta sé tímabil sem ótrúlega frjótt og áhugavert og út frá bókmenntunum en það getur líka verið mjög áhugavert út frá bara pólitíkinni að þarna einn sósíalska hreyfing opin í leitað einhverjum nýjum manngildishugmyndum og ekki komin í kannski svona kaldastríðshaminn sem að síðar var það sem stilt upp kannski full einföldum hugmyndum hvað drífur mannin áfram og annað slíkt. Gætu við sem erum í baráttunni lært eitthvað af þessu að þarna sé tímabil þar sem að hinn sósíalíska hreyfing hafi verið svona meira kraumandi og opnari og skapandi heldur hún varð seinna og kannski enn. Já, þetta mjög áhugaverð spurning, þannig að fer svolítið eftir hvernig hún nálgast hana. Ég myndi telja að það væri erfitt að fara tilbaka og reyna að endurskapa þetta samfélag sem þarna því að við erum bara á allt öðrum stað í dag. Ég sé ekki alveg hvernig þú gætir farið tilbaka en ég held kannski að það einhver þráður sem að gæti mögulega skipt máli að menningin skiptir máli. Það eiginlega það sem ég að segja að það sem að sósíalistar gætur lært af í dag frá þessum tíma vegna þess að þið sjáu þessa sköpun og þetta kraft og afl sem að var þarna í að ef að þið ætla að endurskapa sósíalisman til gagns í okkar samtíma að þá ætla að taka listina með. Já, ætla ekki og fræðin, jafnvel líka. Ég held að sé líka kannski ef maður horfir á þetta fyrra tímabil sérstaklega þá eru þetta grundvallar breytingar sem verða með ekki bara sósíalíska raunsæinu heldur með stalinismunum, með hreinsununum miklu á síðari hluta 4. áratugarins og það hrikalegu afleiðingar sem það hefur og það grundvallar breytingar sem verða á öllu alþjóða
starfinu með líka kenningin og sósíalismi í einu landi. Það er allar þessar pólitísku sviptingar þarna inni en ég held að það sem kannski skiptir máli með þetta fyrra tímabil og það þessi gróska sem þarna og hversu stór hluti, maður horfir bara yfir bókmenntavettvanginn, hversu stór hluti af bókmenntaútgáfu bara hér heima eða alþjóðlega, hversu stór hluti af bókmenntakerfinu kemur úr þessari átt. Þessi gríðarlega umfangsmikla útgáfa, hvað róttæka vinstri hreyfingin gríðarlega mikilvæg í að breiða út bókmenntir, þýðingastarfsemi, útgáfustarfsemi innan vébanda róttæku vinstri hreyfingarinnar á þessum tíma. Þetta svo miklu umfangsmeira og flóknara umhverfi heldur en okkar sjónarhorn frá kaldastríðs tímabilinu gerir ráð fyrir í sinni sögu. Og módernisma hugtakið þetta síðari tíma hugtak og við megum ekki gleyma því þegar við tölum módernisma og notum módernisma hugtakið að módernismin kaldastríðsára hugtak sem mótast á þeim tíma sem hugtak yfir framsækna, opna listsköpun sem hafi tekið á sig mynd í vestrænum lýðræðissamfélögum í mótstöðu við raunsæiskröfur annarsheimsins. Þannig það hugtak sem hugmyndafræðilega hlaðið frá því það kemur fram. Og náttúrulega líka stutt fjárhagslega af fyrsta heiminum á mörg leyti. Ég meina það alveg einn angi af þessum rauðu heimsbókmennafræðum eins og þau hafa svona kannski orðið til, ef við færum okkur aðeins yfir eftirstríðsára tímabilið virkilega áhugaverðar stúdíur sem að koma út og meðal annars vegna þess að það verið að opna upp, CIA hefur verið að opna upp skjalabunkan sinn og það til dæmis kemur bara í ljós og það hvergi hægt að finna jafn mikinn nákvæmislestur og svörtum bókmenntum en einmitt í gagnagrunni CIA og það var bein lína úr Yale-háskóla yfir í að fara að vinna fyrir CIA þar sem þeir voru að sátu og lásu bara close reading á þessum literatúr af því þeir voru að leita að þessari róttækni og kom í veg fyrir hana og það sýnir náttúrulega bara hvað menningin spilaði stóra rullu, ekki bara náttúrulega millistríðsáratímabilinu heldur líka á eftirstríðsárunum og þetta efni sem að fræðimenn hafa bara fyrst núna verið að fá aðgangað og þarna verið að opna upp bara einhverjum svona sögu sem mjög áhugaverð vegna þess að svona fyrir kannski 30 árum síðan og ef að þú gekkst inn í amerískan háskóla þá mögulega var svona svartir hafa aldrei verið tengdir við kommunisma eða vinstripólitík. En svo þetta í raun og veru bara svona þessi ósagða saga, þetta stóra leyndarmál einhvern veginn í amerískri sögu að það gríðarlega sterkt tengsl alltaf á milli. Að vinstrihreyfingarnar og réttindabaráttu svartra hefur virkilega verið nátengt. En það einhvern veginn búið að endursegja þessa sögu svolítið mikið út frá svona eftirstríðsára, kannski kaldastríðssamhenginu. En mér langar líka bara að bæta einu við að það kannski á eftirstríðsárunum þá náttúrulega líka kannski lifir þessi hefð meira í þriðja heims baráttunni. Afnýlendu hreyfingarnar eru náttúrulega gríðarlega sterkar á þessum tíma og þær eru mjög flóknar því þær eru einhvern veginn hvorki í öðrum heiminum né fyrsta heiminum en þær spila einhvern veginn á milli beggja og sérstaklega á menningarsviðinu þar sem mjög margir af þessum stóru höfundum sem eru að koma frá Afríku, Rómönsku Ameríku og þessum svona löndum sem eru á þeim tíma grúppuð undir þessu hugtaki þriðji heimurinn, þeir eru að vinna innan beggja kerfana. Og það líka margir höfundar sem fengu bæði Stalínverðlaunin og Nóbelsverðlaunin sem sýnir náttúrulega bara svona hvernig þessir höfundar gátu operita inn í báðum kerfunum. Já, þetta eftirstríðsárin og áhugi CIA eða svona greining CIA á því að þeir vera að tapa menningunni kom meðal hans fram í viðtali sem ég átti við hann Hauk Ingvarsson í bókinni hans hvað heitir það, Íslands viðtökur eða Íslands sögu Fólknes, hvernig hann kemur inn í íslenska menningu, þá kemur þetta mjög sterkt fram að það verið að vera skilgreining bara leyniþjónustunnar að Bandaríkin stæðu bara veikt Sovétríkjunum út af áhrifum sósíalista og kommunista á menningu
sérstaklega í Evrópu og langt inn í Bandaríkin kannski líka. Og þess vegna hafi verið rýtt undir módernismann sem svona lýðræðislegra listar sem byggir upp á svona einstaklingshyggju og einstaklingsviðhorfum og öðru slíku sem mótvægi við sósíalrealismann og þá kannski fáum við þetta neikvæða orð á það fyrirbrigði eða svona þetta þrönga sýn á það, að það er stilt upp svona eiginlega sem mótvægi að módernismi sé eiginlega fullkomnari listgrein, svona hærra stíu og öðru slíku. Og maður fær svolítið á tilfinningunni að maður þurfi kannski að endurskoða listasögu eftirstríðsárana með því hugafæri að reyna að átta sig á því hvað var eiginlega plantað í hausinn á manni og hvað var raunverulegur smekkur sem maður kom sér upp, eða hvort það var þröngvað upp á mann einhverju smekk að hafna kannski meðal annars þessu tímabili sem að þið eru að tala um á millistríðsárum. Já, það er ákveðin endurlestur á millistríðsárunum sem tilheyrir þessu. Það er alveg þannig sem ég svolítið kem fyrst að þess að ég er að stúdera öryggabókmyndirnar og meðal annars í Rómönsku Ameríku þar sem þessar bókmyndir hafa fengið rosalega litla athygli. En þetta er alveg gríðalegt magna efni, sérstaklega þú ferð að skoða þetta út fyrir þjóðernisbókmyndirnar og ferð að taka saman bara að búa til lista yfir alla höfundana sem tilheyrðu öryggavinstrinu á millistríðsártímabilinu. Þetta er alveg heill her af höfundum og mjög margir, mjög áhugaverðir. Og töfraraunsæði sem kemur fram á eftirstríðsárunum og er alltaf tengt við búmskáldsöguna, og það er í mjög sterkum tengslum við öryggavinstrið á millistríðsárunum. Þetta eru höfundarnir sem að töfraraunsæðishöfundarnir voru að lesa. Þetta er kynslóð sem kemur undan þeim og þeir staðsetja sér náttúrulega stundum kannski gegn þeim, en mjög oft eru alveg gríðarlega sterk tengsl, en svo þegar að töfraraunsæði er flutt út, þá er Faulkner allt í orðin áhrifavaldurinn, en Faulkner í raun og veru poppar ekkert upp í rómönsk-amerískri bókmyndafræði neitt á sterkan hátt fyrir bara á 7. áratugnum, in the 50s. Þannig að þetta er mjög áhugaverð saga, hún er áhugaverð á Íslandi en hún er líka mjög áhugaverð annars staðar í heiminum. Hvernig þessi módernista fagfræði verður ofan á og sterk og hvernig öllu hinu ítt til hliðar og meðal annars hvernig þriðja heimskáldsagan er staðsett í tengsl við eitthvað eins og Faulkner. Frekar heldur en í raun og veru róttæku vinstrihreyfingarnar frá millistríðsárunum sem í raun og veru er alveg jafn mikilvægt og jafnvel mikilvægari áhrifavaldur. Ég held að sé líka bara skiptir máli að nefna viðtali við Hauk og það er utan hans greining og bara ítökum og umsvifum í rauninni menningar pólitískra starfsemi á vegum Bandaríkjanna hérna heima. Það er einn angin í rauninni af bara menningar pólitíkinni á tímabilinu og það kemur auðvitað bæði frá Bandaríkjunum og síðan Sovjetríkjunum á ákveðnum tímabilum líka. Þessi gríðarlegu hagsmunir sem eru þarna undir og stuðningur við stofnanir og útgáfu fyrirtæki, við horfum á Heimskringlu og mál og menningu og fjárhagsstuðningin þar, þá eru þessi pólitísku öfl þarna á bakvið og gríðarlega átök sem kraum undir. Ég held að sé að opnast með rannsóknum á þessu ákveðin innsýn í bara þetta pólitíska og þjóðfélagslega landslag sem er í bakgrunni á bókmenntaþróuninni sem er farið að beina nánar sjónum að í rauninni í þessum nýrri rannsóknum. Og annað sem maður sér kannski líka, kannski nefni það líka út frá mínu sjónarhorni, það er eitt af því sem kom mér mest á óvart þegar ég fer að vinna í þessu samhengi og skrifa mína grein í heftunum, það var til að mynda hvað þrátt fyrir allt sovjeskar og rússneskar bókmenntir eru fyrirferðarlitlar í þýðingum á róttækum bókmenntum hér heima á þessum tíma. Við hugsum stundum Heimskringlu og mál og menningu, við horfum á byrjunina hjá mál og menningu, þar kemur þýðing á móðurinn eftir Gorki, lykil skáldsaga sósíalíska raunsæisins. Þar sé einhvern veginn tónninn slegin og það er áherslan á í rauninni sovjesku línuna og Moskvu línuna. Það verður ekkert framhald á útgáfu á þýðingum á sósíalískum raunsæisskáldsögum fyrir í rauninni þegar við komum inn á 7.
áratugum. Það kemur eyða þarna á milli, það er annars konar bókmyndir. Þetta eru þetta samfylkingartímabilið, tengingar við borgaralega menningu og annað. En þetta alþjóðlega samhengi, við tölum heimsbókmyndir á þessum tíma, þá sér maður á tímabilinu fram til 43, þá eru ákveðni lykilhöfundar sem talsvert verið að þýða og eru í umræðinni og þeir eru kannski aðalega 3 hér heima sem eru svona lykilhöfundar innan í heimsbókmennta á þessum tíma. Ef maður horfir til umræðunar eða þýðinga á verkum og það eru Gorki og það Nexo og það Upton Sinclair. Þetta eru svona þeir 3 á þessum tíma. Svo fjöldin allur af öðrum höfundum sem talsvert mikið fjallað En tiltölulega fáir þeirra sem koma úr innan rússneska eða sovjeska samhengi. Þetta líka mjög áhugaverður ángi sem tengist inn í mínar rannsóknir einmitt þessi hversu sterk eru tengslinu þegar ég með hana fókus á jaðarsvæðin og hef svona verið að skoða bókmyndir í Rómönsku Ameríku í Bandaríkjunum og Íslandi á þessum tíma sem eru öll svona jaðarsvæði gagnvart kerfinu sem að byggjast upp í Moskvu á þessum tíma og tengslin eru svo misjöfn bandaríski kommunistar eru í ágætis tengslum við Sovjet. Það eru bara mjög fín tengslar á milli og það er að koma efni inn en svo þú kemur til Suður Ameríku mörg að þeim samhengjum það bara mjög lítið efni sem kemur inn og þeir vita samt af þessu og alltaf að tala þarna eitthvað. En þú veist, þeir kannski ekki í beinum tengslum og vita ekki nákvæmlega hvernig umræðunar eru. Þannig að þú veist, þegar þú byrjar að kortleggja þetta tímabil þá þetta náttúrulega svo óbáslega flókið hvaða höfundar verið að tala Nexu poppar upp allstaðar sem næstu eins og einhver svona afi þessara hreyfingar en þú veist hversu lásuðrar þú veist það rosalega erfitt að finna út úr því þú veist hvort þeir hafa haft aðgang að þessum bókum þú veist þeir eru að tala þú veist það lítið kultúral kommunist tímarit í til dæmis Buenos Aires sem mjög áhugavert þeir lista í hverju einasta issue hjá sér þú veist contributors, regular contributors en svo þegar ég búin að skoða öll endtökin þá kannski ein grein eftir Mike Gold eða einhvern svoleiðis sem stór höfundur frá Bandaríkjunum en þeir minnast á þá þeir eru alltaf að það verið að búa til einhver svona nýja kanónu af höfundum, af nöfnum sem að tengjast þessu og þá eru það búa til líka þetta svona international solidarity svona alþjóðlegt, þú veist, við erum hluti af einhverju sem ekki bara hér í þessu þjóðlandi heldur nær langt út fyrir þú veist, landsteinana og tengist inn í einhvern heim sem alltaf verið að vísi en kannski svolítið svona óskilgreindur svona á gólfinu, þú veist, svona í raun og veru í umræðinni svona svona eins og næst eins einhver eyða og heldur ekki það sem að kannski kalda stríðið reyndi að segja okkur að væri heila stýrt og stjórna frá Moskvu heldur að þetta verið breið hreyfing þessi stýring frá Moskvu ég meina hún auðvitað það það misjafnt hvað þú ef þú kannski meira í Evrópu það kannski miklu sterkari tengsl á milli Þýskalands og Moskvu bara út af landfræðilega en tengslin verða ofboðslega veik þegar þú ert komin alla leið kannski til Perú þú veist, þá verður þetta virkilega, þú veist, þá verður þetta svolítið flókin, auðvitað samt, en það þýðir samt ekki að það hafi ekki verið tengsl. Það eru tengsl. Það eru höfundar sem að fara. Það eru Mariátegui til dæmis, þekktasti marxisti, perúískrar og og rómönsku-amerískrar marxisma og menningar og bókmenntasögu. Hann til dæmis fer í útlegð til Evrópu og á Ítalíu og umgengst þar mikið af þessum fólki sem var tengt inn í svona upphafsár kommunismans þar, hann meðal annars svona mögulega hitti Gramsci og fleiri stóra höfunda á þessum tímabili og hann undir miklum áhrifum frá og hann vill fara til Moskvu. Þangað langar hann að fara og það svona fór hann þangað, fór hann ekki þangað, það ekki alveg víst, þú veist. En hann samt í raun og veru var aldrei þar inn í langan tíma en síðan hefur þetta alveg gríðarlega áhrif á síðan hann með sínar kenningar þar sem hann að takast á við ýmsar kenningar sem að koma frá Evrópu og hann ekkert endilega sammála þeim en hann hluti af þessu umræðu landslægi því að hann að staðsetja sig í tengslum við og hann að segja meðal annars að aðstaða frumbyggja í Perú og Ekvador og Bólívíu og þessum löndum sé allt öðruvísi en aðstæður svartra í Bandaríkjunum. Hann að bera þetta saman og að tala þetta skilur og tala hvernig kenningarna kannski passi ekki við
í Perú, en síðan seinni tíma svona fræði nálgast þetta þá að segja, já, hann var ekkert fylgjandi þessu. En þegar þú lest skrifin hans, þá var hann algjörlega hluti af þessu samhengi, hann var að takast á við megin argumentin, staðsetja sig í tengslum við þau, þannig að þetta er einhvern veginn svolítið svona sama sagan aftur og það er einhvern veginn svolítið verið svolítið mikið svona þessi tendensi að reyna að bjarga höfundunum frá þessu. Og líka við þekkjum kannski alveg svolítið á Íslandi, þú veist, að bjarga einhvern veginn, þú veist, Halldór Laxness frá þessu, staðsetja einhvern veginn öðru, og höfundandi tóku líka ofta sjálfur mjög virkan þátt í svo eftirstríðsárunum og alveg af góðum ástæðum. Það var oft bara lykillinn á því að geta átt bara sæmilegt höfundalíf á eftirstríðsárunum að afneita Sovjetinu og Stalin, og það var líka hluti af eftirstríðsárunum að þá gagnrýnin á kerfið mátti ekki koma innan úr hreyfingunni, sósíalískri hreyfingu eða kommunískri hreyfingu, heldur var það eina gagnrýnin að vera, eini valkosturinn á móti var það að vera bara línan frá leyniþjónustu Bandaríkjanna. Já, og skiptir auðvitað líka máli í hvaða samhengi þetta gerist. Við erum auðvitað líka að tala þetta tímabil á eftirstríðsárunum í kringum 56 með leyniræðu Krúsjós, þar sem flett ofan af öllu því sem gerðist undir ógnarstjórn Stalins og svo framvegis, atburðirnir í Ungverjalandi og svo framvegis. Það er að segja þetta gerist ekki í sögulegu tómarúmi og í þeirri hrikalegu sögun. Ég held líka ef við horfum aðeins á þetta samhengi með stýringuna frá Moskvu, þá líka ef við horfum til að mynda á fyrra tímabilið, þá ef við horfum á þriðja áratuginn og rauninni fram til 1933, þá sjáum við líka til að mynda þýska samhengið, og ef við horfum á til að mynda áhrifin sem berast hingað heim, að þá hreyfingin eða angar innar alþjóðlega kommunista hreyfingar í Þýskalandi gríðarlega mikilvægir, og þýska samhengi gegnir allri lykilhlutverki í allri útgáfu á bókmenntum, á fræðiefni. Þýskan á mörgu leyti einhvers konar staðgengill alþjóðlegs samskiptamáls á því tímabili. Þýskan notuð sem annað opinbert tungumál Komintern á fyrstu þingunum, það er rússneska og það er þýska sem notuð. Þannig að atburðirnir í Þýskalandi þegar að nasistar komast til valda, og við höfum Þriðja ríkið upp að þess 33, það er algjör grundvallar breyting á þessu alþjóðlegu umhverfi. Og ef við horfum bara hér heima, þá eitt af því sem vakti athygli mína var til að mynda umfangið af róttæku bókmenntaefni sem var í umferð hér heima á þýsku. Það er að segja útgáfan á þýsku sem gefin út þar, sem að teygir sig hingað heim. Það er verið að auglýsa eftir íslenskum áskrifendum hér að stórum ritröðum rauðræð og róttækra heimsbókmennta á þýsku og svo framvegis, og þýskan svo mikið lykil tungumál hér heima, þannig að þriðji áratugurinn og framundi meðan fjórða áratuginn landslagi líka mörguleiti ólíkt. Það er líka tímabil þar sem ef við horfum á Komintern og alþjóða hreyfinguna, miklu misleitari hópur, ólíkir hópar róttæklinga sem að þar koma saman, tengingar við til að mynda anarkískar hreyfingar eru með allt öðru sniði heldur en verður á fjórða áratugnum. Já, ég minn í mörgum samhengin þá ekkert endilega mikil munur á anarkistum og kommunistum á 1920. Nei, og alveg fram með 30 og lengur. Og lengur, þú veist, þetta rennur saman og þetta eru oft mjög litlir hópar. Þannig að það er ekki hægt að vera með einhverja mjög mikla róttæka skilgreiningarmynd, svo kemur það svolítið seinna kannski. Já, 28 svona hingið, kannski skiptir líka máli þar, bara þessi pólitíska saga. Við getum farið með þessa sögu hingað heim sem að þeir eru í heftinu svolítið að horfa bara út allan heim, en hérna heim að þá þekkjum við vel þessa sögu. Við getum farið með þessa sögu bara í gegnum Halldór Laxness sem við nefndur hérna áðan, sem að var með svona tilraunastarfsemi í upphafi síns rithöfundaferils og tók síðan upp svona raunsægisbókina, þessa söguna til þess að ég veit ekki, ná meiri árangri eða fyrir hreyfinguna eða að falla betur að svona
stemmingunni sem að var í hreyfingunni og svo yfirgefur hann þá leið og fer aftur yfir í svona eftirstríðsára mótorisma, reynir að finna sig þar að einhver leiti. Við getum gert það. En við getum líka tekið bara að horta á að það fólk sem að steig fram og var að reyna að búa til svona nýja menningu, nýja bókmenntur í Íslandi náði náttúrulega stórkostlegum árangri. Það var listalífið var meira og minna vinstramegin alla síðustu öld og til dæmis eftirstríðsárin, það sem við höfum verið að tala um eftirstríðsárin, ég held að við Íslendingar eigum alveg ágætlega auðvelt með að skilja þessi átök sem að voru þar, því þau voru miklu leyti hér, það var litið á það frá hægrinu væri eiginlega ein af aðferðunum sem var notuð til þess að brjóta niður sósíalíska hreyfingu fyrir utan að splundra verkalýðshreyfinguna og annað slíkt, var ofta á svona menningarsviðinu. Og það sem kannski merkilegt núna, ég held að sé erfitt að skilja þau átök sem eru skólakerfið í dag án þess að hafa svona kaldastríðshugsun með að þessi ákafi Morgunblaðsins og Viðskiptaráðsins að breiða það út að skólakerfið sé einhvern veginn í höndum á vitlausu fólki og verum að ná tökum á því öðru slíku. Þetta hljómar allt sem svona eftirstríðsára átök menninguna. Er það ekki svo að þessi hreyfing náði raunverulega mörguleyti stórkostlegum árangur á Íslandi og náði svona undir tökunum í menningarumræðuna sem að kannski að þessi hreyfing hefur síðan tapað, að menningin náttúrulega meira og minna kommersial í dag og ég held að listamenn sjáu bara fyrir sér að ná einhverjum svona árangri inn í því svona menningarumhverfi sem hefur verið byggt til sem alls ekki þessar hreyfingu og kannski eru loka átöki núna skólakerfi, ég veit ekki. Má fá svona og henda ykkur svona opinni spurning í lokin eða fara ykkur svona nær nútímanum. En það kannski svona sagan sem við segjum í heftinu okkar og svona kannski ingangnum svolítið í gegnum heimsbókmennta hugtaki sjálft. Því heimsbókmennta hugtaki náttúrulega á sér langa og flókna sögu. Og svo svona það dettur náttúrulega mjög mikið úr tísku á 20. öld, sérstaklega í tengslum við nýja vinstrið og gagnrýnin á kanónur og þetta séu náttúrulega bara einhverja bókmenntir hvítra kalla og það þurfa að grafa upp alls konar konur og alls konar áhugaverða höfunda og það er bara mjög merkilegt projekt að mörgu leyti. En svo poppar heimsbókmennta aldrei upp í bókmyndafræði, sérstaklega kannski í svona enskumælandi fræðum, en ég myndi samt alveg tegja það víðar út. Það poppar upp svona akkurat svona rétt eftir fall Sovétríkjanna. Og það er svolítið áhugavert akkurat þá þegar að þriggja heima módelið í raun og veru bara fellur. Það við erum ekki lengur í heimi sem að það sem er fyrsti, annar og þriðji heimurinn. Það er bara einn heimur, það er bara kapitalismi, sagan hefur endað, etc. Þá allt í einu kemur heimsbókmennta hugtaki aftur með miklum krafti og oft á tíðum á dálítið svona borgaralegum forsendum þar sem svolítið verið kannski að segja höfuðborgarskerfi sem París, allir höfundar þurfa einhvern veginn að vinna sig í gegnum það kerfi og það er mjög vestræn slagsíða á þeirri umræðu mörgu leyti. Og það er kannski inn í þetta samhengi sem að svona rauðu heimsbókmyndirnar eða sósíalíska heimsbókmyndakerfið eða það sem að Rosen Jakalov sem var einmitt á ráðstefnun okkar sem við héldum í aðdraðandanum að því að hefti kom út. Hann til dæmis talar The People's Republic of Letters sem er svona stefnir svolítið gegn svona öðru mjög ríkjandi hugtaki frá franskri fræðikonu sem er The World Republic of Letters og hann að benda þar með á að það var þarna eitthvað annað kerfi sem tengdist öðrum heiminum og það var til og það var raunverulegt en það einhvern veginn horft algjörlega framhjá því í þessari endurkomu heimsbókmennta hugtaksins þarna á 10. áratugnum og við upp af 21. aldar. Þannig að það að mörguleiti hægt kannski að segja þess að sögu svolítið í gegnum það hugtak einhverju leiti að það kemur svona einhver svona moment þar sem að það önnur hliðin tapaði og nú komin bara ein menning og nú getum við aftur farið að reisa upp einhverja heimsmenningu af því að við erum ekki lengur inni í svo kaldastríðsumhverfi þar sem við erum að keppa á milli tveggja módela. Opnun á nýju mörkuðum og farið að sækja inn á ný markaðsvæði og heimsbókmennta hugtaki verður hluti af þessu nýjum í rauninni bara hnattrænum viðskiptaháttum og markaðsuppbyggingu þarna upp úr 1990. Þá sér maður að hugtaki kemur inn af miklum þunga. En þetta spennandi hugtaki út frá bókmenntum, þetta líka spennandi hugtaki út frá bara pólitík og þetta
þetta eru gríðarlega átök sem að... Þú getur alveg tengt það við skólakerfið. Það er náttúrulega gríðarlega breytingar búin að eiga sér stað á skólakerfinu síðustu 20-30 ár. Men í háskólaumhverfinu þá svona kannski meiri svona nemendur eru orðnir meira af svona viðskiptavinum og þeir hafa ákveðin rétt. Það er búið að líka, markaðsvæða all innri kerfin, nemendur eru með eitthvað svona verðmið á hausnum á sig og það er þeir tákna peninga fyrir deildir og það verður svona erfiðara kannski að vera með einhvern stífan akademískan aga inn í þessi kerfi, þannig að þetta tengist allt inn í pólitíkina og hvernig hún svona hefur þróast á þessum á þessu nýfrjálsíki tímabili svo það er oft kallað. Já, og kannski við horfum líka bara á heimsbókmennta hugtakið ef við má bæta eins við það, við horfum á bara sögu þessu uppruna og rætur þá heimsbókmennta hugtakið einn angi í rauninni af nýlendu stefnunni, sprettur upp á þeim tíma og saga í rauninni heimsbókmennta hugtaksins þegar það fer að taka á sig mynd á 19. öldinni. Þá það í tengslum við nýlendustefnuna og orientalisman á þeim tíma. Það verður til á þeim tíma sem menn að uppgötva austrænar bókmenntahefðir, indverskar og svo framvegis. Það farið að ráðast í textafræðilegar útgáfur á þessu bókmentum, hugmyndin indverskar bókmentir með einhvers konar hefðarveldi sem að hvílir á sanskrítiritunum út frá tengingum við indóevrópsku málin og svo framvegis. Það að segja, þarna það sem að vestrænir fræðumenn fara að koma inn, sækja í þessar hefðir, kortleggja þær, gefa þeim nafn, búa þær til útgáfu, þýða og svo framvegis. Þetta hluti af nýlendustefnunni og rányrkju á auðlindum í fyrirverandi nýlendunum sem eiga sér stað á menningu og bókmenntasköpun þessara þjóða á þessum tíma. Þetta grunnurinn að heimsbókmenntahugtakinu. Þarna tekur það á sig mynd, þannig að heimsbókmenntahugtakið á sér að mörgu leyti grimma og blóðuga sögu. En ef ég fer aftur í pólitíkina, að því að þeir eru að lýsa tímabilið sem að var svona fjölbreytileg hreyfing að reyna að móta og finna nýjar bókmenntir sem hentuðu betur okkar tíma eða þeim tíma sem við ætluðum til. En þá það þarna á fyrri hluta 20. aldar og sömuleyti getum við séð að í kringum 68 þá svona counterculture möguleiki, það búin til menning til hliðar við hinna kommersiál menningu, en núna lifum við líklega tíma þar sem bara öll menningin kommersiál. Ég held að það sé voða lítið af svona sjálfstætt reknum galleríum, það eiginlega erfitt að finna svona hvar það eitthvað svona afl í einhverju svona menningu sem að stilli sér upp sem valkosti við hliðin á þeirri sem verið að halda að okkur alla daga. Og ég velti fyrir mig hvort að það sé kannski hluti af því sem að gerir þetta tímabil sem þeirra fjalla svona áhugavert. Já, alveg klárlega, en ég myndi að halda að það aldrei alveg hægt að markaðsvæða list. Það alltaf eitthvað í henni sem að þú verður aldrei alveg hægt að taka yfir. Þú nærða aldrei að fully subsume einhvern veginn listaverkið undir markaðslógíkina. En tengingin sem þú ert að draga þarna milli 68 og þessari hreyfingu sem við vorum að tala mjög sterk. Og náttúrulega auðvitað gamla vinstrið, svokallaða, skilgreindi sig ekki sem gamla vinstrið. Það var nýja vinstrið sem að skilgreindi gamla vinstrið sem gamalt. Og það eru gríðarlega sterkt tengsl á milli nýja vinstrisins og gamla vinstrisins og margir af þeim sem leikur lykil hlutverk í hreyfingu nýja vinstrisins og voru mjög sterkar tengingar inn í gamla vinstrið og höfðu jafnvel verið hluti af því. Þannig að það svolítið svona áhugavert líka þarna líka mjög áhugaverð þráður sem tengist efni við heftisins okkar að mjög stóru leyti, einmitt eins og þú ert að segja, það er verið að segja söguna from the ground up, það er verið að segja söguna frá nýju sjónarhorni, það er verið að eins og í þessum kanónustríðum draga fram alls konar hópa og hreyfingar sem að kannski voru ekki hluti af þessari heimsbókmenntakanónu og það er verið að segja þau eiga heima þarna og jafnvel það bara að afnema þetta hugtak. Og það kannski í því samhengi sem áhugavert að hugtaki kemur síðan aftur af með þessum mikla krafti þarna á 10. áratugnum. En að einhver leyti kannski svona rannsóknarsviði sem við erum að kynna til leiks, það notfærir sér það náttúrulega svolítið og segir hér annar heimur sem var til og hann þarf að skoða og í raun og veru að við sleppum
þú veist, þessum bókmenntakerfum sem tengdust inn í allar svo mjög mikilvægt að tala vinstri hreyfingar í flertölu, þetta engin ein hreyfing, þetta margar hreyfingar, að tengdist inn í þar og í raun og veru að þú sleppir þessari sögu, þá ertu náttúrulega ekki með, þú veist, þá ertu með svo rosalega stóran blind spot eða svona blindu í greiningunni, að því vantar bara svo stóran hluta kerfin og líka bara virkni kerfisins, að eins og við erum að tala hvernig þessi útgáfan, þú veist, þýðingarnar, networkin, dreifingakerfin tengjast svo sterkum böndum inn í þessa pólitísku baráttu. Þannig að þú veist, já. Herðu, ef að þið eru með blindan blett í bókmenntasögunni þá getið þið fengið ykkur ritið sem að Anna Björk Einarsdóttir og Benedikt Hjartarson eru gestar í stjórnarráð, fjallar rauðar heimsbókmenntir og ég þakka þeim kærlega fyrir að koma hingað í gegnum Zoom. Já, þetta eru lokin á rauðaborðinu í kvöld, ekki meira dagskrá í kvöld en á morgun höldum við áfram hérna við rauðaborðið, þá byrjum við klukkan 8 kvöldið. Ég þakka öllum gestunum sem hingað komu og þeir sem hafa komið að upptöku og útsettingu, ykkur þakka ég mest sem hafi hlustað og hort því að þið breytið þessu samtali okkar í fjölmiðlun. Þið getið hjálpað okkur við að byggja upp samstöðuna með því að benda vinum og vandamönnum efni sem að ykkur líkar hér. Ég ekki að byrja ykkur að benda á eitthvað sem ykkur leiðist, þetta bara þeir sko vist gott. Og þá kannski kíkir fólk á þetta og þannig stækkar dreifisvæði okkar. Það getur sagt að við séum á Facebook, á YouTube, á öllum hlaðvarpsveitum, við erum í útvarpinu 89,1 á FM og við erum, það má líka sækja þær sendingar á spilarinn.is á netinu og spilarinn líka app sem mann hlaða niður í síman og hlusta á samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið númer 5 á fjarstýringunni á þeim sem er svo heppinn að skipta við síman, kannski ef þetta vill, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhring 7 daga í vikunnar allan ársins hring. Samfélagsumræði við þetta rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunar. Samstöðin hefur verið byggð upp af þeim hluta áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Það eru þau sem gefa okkur aflið til þess að byggja upp samstöðina. Ef þú vilt slást í þann hóp, þá getur þú farið inn á samstöðin.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur þú skráðið fyrir 2.500 krónur sem er grunnáskriftin, þú mátt borga meira þú vilt og því sem er kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Þetta er tilraunaverkefni, hvort okkur takist að búa til almannaútvarp í eigu áhorfenda og áheyrenda, öflugan umræðuvettvang og vaxandi fjölmiðil. Ef þú vilt taka þátt í þessu tilraunaverkefni, endilega láttu verða af því að skráði sem áskrifanda á samstöðun.is. Ef þetta er búið í bili, góða nótt, sjáumst á morgun. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.